Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Borist hefur bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 111 viðveru herliðs á Keflavíkurflugvelli frá Andrési Inga Jónssyni. Einnig hefur borist bréf frá félags- og jafnréttismálaráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 142 fæðingarorlof og heimabyggð fjarri fæðingarþjónustu frá Silju Dögg Gunnarsdóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 252 jafnréttismat fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 254 íslenskir ríkisborgarar á Bretlandi og útganga Bretlands úr Evrópusambandinu fyrirspurn flutningsmaður Jón Steindór Valdimarsson. Og þingskjali 255 eða þingskjölum 255 til og með 263 þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum fyrirspurnir flutningsmaður Jón Steindór Valdimarsson. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármáli störf þingsins. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Þórðardóttir. Herra forseti, mig langar að ræða samgönguáætlun. Í henni er margt gott og þar eru fjölmörg brýn verkefni sett á dagskrá. Öllum samgöngubótum ber að fagna hvar sem er á landinu. Þegar gerður er samanburður á milli svæða, nú eða kjördæma, þá er misræmið hins vegar hrópandi. Austfirðingar eru sannarlega ekki kátir. Framlag til Austurlands bæði á fyrsta og öðru tímabili er áberandi lítið. Austfirðingum finnst þeir skildir eftir og brýn verkefni eru sett aftarlega í forgangsröðinni. Ef við berum áætluð útgjöld til Austurlands saman við Suðurland eru tölurnar sláandi. Á fyrsta tímabili fær Suðursvæði 1 rúma 8 milljarða króna og Suðursvæði 2 11,5 milljarð. Þetta gera tæpa 20 milljarða. Á sama tímabili fær Austursvæðið innan við 4,4 milljarða. En ef við tökum Hornafjarðarsvæðið út fyrir sviga, enda tilheyrir það svæði Suðurkjördæmis, þá fær Austurland 1,36 milljarð. Ef rýnt er í þær framkvæmdir á Austurlandi sem ráðherra setur í forgang, þá kemur það verulega á óvart að ekkert virðist vera hlustað á vilja Austfirðinga sjálfra. Á síðasta aðalfundi Samtaka sveitarfélaga á Austurlandi voru öll sveitarfélög á Austurlandi sammála þau verkefni sem ætti að setja í forgang og að það væru göng til Seyðisfjarðar og vegurinn yfir Öxi. Ég reikna með því að þingmenn þekki hve einangraðir Seyðfirðingar eru oft á vetrum og að þeir þekki þá miklu umferð sem fer nú erfiðan veg yfir Öxi. Hvorugt þessara verkefna sjást á 5 ára áætlun hæstvirts samgönguráðherra. Við Austfirðingar höfum stundum fengið að heyra að við séum ósamstíga og að við getum ekki komið okkur saman hvaða verkefni í fjórðungnum eigi að vera í forgangi. Nú hefur sveitarstjórnarfólk lagt vinnu í það að forgangsraða verkefnum. Það er mikilvægt að það sé hlustað á það fólk. Ég skora á hæstvirtan ráðherra og þingheim allan að gera breytingar á samgönguáætlun svo hægt verði að sjá bæði veg yfir Öxi og göng til Seyðisfjarðar á 5 ára áætlun. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, þessar mundir eru verkalýðsfélögin að leggja fram kröfugerð sína vegna kjarasamninga sem eru lausir í lok þessa árs eða upphafi þess næsta. Krafan styttri vinnuviku hefur verið þar áberandi, bæði sem beint kjaramál, en einnig vegna áhrifanna á hamingju og velferð fjölskyldna almennt. Flokksráð VG samþykkti síðastliðna helgi ályktun styttingu vinnuvikunar. Ásamt fleiri ályktunum sem snúa að launa- og kjaramálum. En skoðum aðeins betur styttingu vinnuvikunar. Undirritaður hefur í mörg ár talað fyrir þessari leið sem mikilvægri samfélagslegri breytingu, auk þess ávinnings sem er augljós fyrir almenning. Sú áhersla sem að undanförnu hefur aukist á umhverfisvænni lífshætti, minna vistspor og neysluhætti sem hvetja til nýtingar frekar en sóunar er einnig áberandi í þessum hugmyndum. Veltum fyrir okkur hvort einstaklingur sem hefur minni vinnuskyldu er ekki líklegri til að nota umhverfisvænni aðferðir við að koma sér til og frá vinnu. Skoðum hvort fjölskylda sem hefur meiri tíma saman er ekki líklegri til að hreyfa sig meira, ganga á milli staða, ganga út í búð frekar en keyra, elda frá grunni heldur en að kaupa unnar matvörur vegna tímaskorts.
Myndum við gefa okkur tíma til að endurvinna í meira mæli, gera við hluti sjálf og jafnvel að læra það? Myndum við gefa okkur tíma til að rækta okkar eigin grænmeti eða gera okkur ferð gangandi eða hjólandi til að kaupa umhverfisvænni vörur? Stytting vinnuvikuna gæti þannig orðið hvati fyrir grænan hagvöxt. Myndum við gefa okkur tíma til að njóta náttúrunnar í meira mæli og öðlast þannig dýpri skilning á gildi hennar og mikilvægi? Ef við svörum þessum spurningum játandi, þá ætti það að hvetja okkur til að berjast af krafti fyrir styttri vinnuviku og taka þannig undir þessa sjálfsögðu kröfu verkalýðshreyfingarinnar. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Herra forseti, staða launþegahreyfinga í landinu á sér djúpar og sterkar rætur. ASÍ yfir 100 ára og sagan lýsir ótrúlegum framförum í réttindum og fólks og aðbúnaði öllum. Verkalýðshreyfingin hefur lagt grunninn á okkar velferðarsamfélagi í dag og tekist hefur í samvinnu við ríki, sveitarfélög og atvinnurekendur í kjarasamningum að koma okkur í fremstu röð velferðarsamfélaga. Það sem okkur þykir sjálfsögð réttindi í dag á vinnumarkaði hefur náðst með baráttu og samstöðu þessa fólks sem ruddi brautina í réttinda- og kjarabaráttu liðinna ára. Við getum nefnt hluti eins og veikindarétt, orlofsrétt, atvinnuleysisbætur, lífeyris- og sjúkrasjóði, félagslegt húsnæði, fæðingarorlof, símenntunarstöðvar, orlofshús og áfram mætti telja. Allt þetta eigum við óeigingerðri baráttu forfeðra og formæðra okkar að þakka sem ruddu brautina til þeirra sem standa nú í stafni fyrir launþegasamtökin í landinu. Nú stendur verkalýðshreyfingin frammi fyrir mörgum erfiðum áskorunum í nútímasamfélagi eins og til dæmis félagslegum undirboðum, hagnýtingu í mansali, vondum aðbúnaði erlends verkafólks, glímu við starfsmannaleigur og kennitöluflakk. Við skulum standa með verkalýðshreyfingunni í komandi kjarasamningum og horfa til þeirra lægst launuðu á vinnumarkaði og horfa til þeirra og vinna sameiginlega að því að koma húsnæðismálum í lag og byggja áfram undir velferðarkerfið okkar og laga það sem úrskeiðis hefur farið. Þeir sem staðið hafa í fremstu röð í kjarabaráttu síðustu hálfa öld eru einn af öðrum að hverfa yfir móðuna miklu. Nú genginn á vit feðra sinna öflugur málsvari verkafólks, verkalýðskempan Pétur Sigurðsson frá Vestfjörðum, fyrrum forseti Alþýðusambands Vestfjarða og formaður fyrrum verkalýðsfélags Vestfirðinga. Hann sat einnig á Alþingi sem varaþingmaður Alþýðuflokksins og blessuð sé minning hans. Megi ný verkalýðsforysta taka sér menn eins og hann sér til fyrirmyndar í komandi kjarabaráttu. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Jóhanna Vigdís Guðmundsdóttir. Virðulegi forseti. Mannauðsvísitala Alþjóðabankans sett saman til að hvetja þjóðir heims til að fjárfesta meira í því sem skilar raunverulegum hagvexti í framtíðinni, menntun og heilsu einstaklingana svo þeir geti sinnt störfum framtíðarinnar. Samkvæmt mannauðsvísitölunni Ísland í neðsta sæti á Norðurlöndunum og það menntunin sem dregur okkur þangað. Ísland líka í neðsta sæti meðal Norðurlandana þegar kemur að fjárframlögum til háskólastigsins. Mannauður Íslands mun því fara á mis við rúmlega fjórðung af mögulegum ævitekjum sínum. Hagvöxtur Íslands framtíðarinnar verður töluvert minni en hann gæti orðið og lífsgæði Íslendinga verða minni. Í stjórnarsáttmála hæstvirtrar ríkisstjórnar segir að fjárframlög til háskólana eigi að ná meðaltali OECD-ríkjanna árið 2020 og Norðurlandana árið 2025. Fjármálaáætlun þessara sömu hæstvirtrar ríkisstjórnar endurspeglar hins vegar ekki þessi orð. Til þess að ná meðaltali OECD-ríkjanna fyrir árið 2020 þyrfti að auka útgjöld 3 milljarða til háskólastigsins á næstu 2 árum. Það sama hvaða reikningstrix og PR-brellur eru dregnar upp úr hatti hæstvirtrar ríkisstjórnarinnar. Það bara ekki verið að gera þetta. Það blasir nefnilega við í frumvarpi til fjárlaga ársins 2019 að ríkisstjórnin hyggst ekki einu sinni ná sínum eigin markmiðum sem sett eru fram í fjármálaáætlun þessara sömu ríkisstjórnar, hæstvirtrar, sem þó voru ekkert sérstaklega háleit. Í frumvarpi til fjárlaga ársins 2019 raunhækkun á rekstrarframlögum háskólanna 152,6 milljónir króna. Það 0,5%.
Þetta er hin raunverulega upphæð að frátöldum almennum launa- og verðlagsbreytingum. Fjármagn á hvern nemanda mun ekki aukast samkvæmt þessu fjárlagafrumvarpi, ekki nema með fækkun nemenda á háskólastigi. Er það virkilega markmið hæstvirtrar ríkisstjórnar að fækka nemendum á háskólastigi á Íslandi? Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, ég kem hér upp í ræðustól Alþingis til þess að vekja athygli á grafalvarlegri stöðu Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Íbúar hafa búið við falskt öryggi langt skeið og nú er mál að linni. Heimilislæknakerfið á Suðurnesjum er einfaldlega ekki til og sérfræðiþjónusta takmörkuð. Í mati embættis landlæknis á gæðum og öryggi þjónustu HSS sem kom út 2017 er dregin upp dökk mynd af starfseminni. En í henni segir með leyfi forseta: mönnun lækna og hjúkrunarfræðinga er ónóg og má lítið út að bera til að öryggi sé hugsanlega ógnað vegna ófullnægjandi mönnunar. Heilsugæslan er augljóslega undirmönnuð af fagfólki. Sérstaklega er ástandið slæmt í geðteymi og meðferðarteymi barna. Tilvitnun lýkur. Herra forseti, þetta var staðan 2017. Nú er ég hræddur að hún sé enn verri. Starfsfólk er örþreytt og af sér gengið og verulegur kostnaður fellur til vegna veikinda. Reyndir hjúkrunarfræðingar segja upp störfum enda vinnuumhverfið álagið þeim ofviða. Samkvæmt upplýsingum frá stofnuninni hefur íbúum á starfssvæði hennar fjölgað 60% frá 2005 og 18% bara á síðustu 2 árum. Þess má geta að hér er ótalin gríðarleg fjölgun ferðamanna en HSS þjónustar einnig alþjóðaflugvöllinn. Maður skyldi ætla að óhjákvæmilega væri verið að auka í þegar kemur að fjárveitingum til HSS, en svo er ekki. Samkvæmt því fjárlagafrumvarpi sem Alþingi hefur nú til meðferðar er raunaukning fjárveitinga til HSS minnst og heildarfjárveiting per íbúa einnig lægst. Ég er furðu lostinn yfir þessari staðreynd. Ég hvet nú heilbrigðisráðherra og þingheim allan til þess að girða sig í brók og tryggja viðunandi heilbrigðisþjónustu á Suðurnesjum í eitt skipti fyrir öll. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, í dag verða lagðar fram á Alþingi breytingar á lögum vísindarannsóknir á heilbrigðissviði og flutningsmenn frumvarpsins eru 8 konur úr öllum flokkum sem sitja á þingi. Frumvarpið fjallar hvort og hvenær sjúklingar eiga að fá upplýsingar sem kunna að koma fram í erfðarannsóknum sem gerðar eru í vísindaskyni og varða geta heilsu þeirra, læknisfræðimeðferð eða lífslíkur. Þar getur verið að ræða lífshættulegt ástand eða mikla sjúkdómsáhættu sem hægt er að bregðast við. Í lögum vísindarannsóknir á heilbrigðissviði er ekki tekið á því hvernig meðhöndla skulu slíkar upplýsingar. Brýnt er að bæta úr þessu og þess vegna erum við að leggja fram þetta frumvarp. Lagabreytingin felur í sér að ábyrgðarmaður rannsóknar eigi þegar í stað að tilkynna það til embættis landlæknis ef greining finnst á alvarlegum sjúkdómi eða niðurstöður fást sem sýna yfirgnæfandi líkur á að alvarlegan sjúkdóm sé að ræða sem hægt er að bregðast við. Embætti landlæknis skal þá upplýsa viðkomandi einstakling og veita honum ráðgjöf möguleg meðferðarúrræði. Einstaklingur getur svo hvenær sem ákveðið að hann vilji ekki fá slíkar upplýsingar og tilkynna þá ósk sína til embættis landlæknis. Með þessu frumvarpi er sem sagt leitast við að tryggja rétt þeirra sem vilja fá að vita og einnig þeirra sem ekki vilja vita. Nefna má sem dæmi nauðsyn frumvarpsins að íslensk erfðagreining á dulkóðuð gögn ríflega 1000 Íslendinga sem hafa sjúkdómsvaldandi stökkbreytingu BRCA2 erfðavísi. Stökkbreytingin hefur í för með sér mikla áhættu á arfgengu brjóstakrabbameini og krabbameini í eggjastokkum en 86% líkur eru á að konur sem greinast með hana fái illvígt krabbamein en hlutfallið er ívillægra hjá körlum. Ýmsar ráðstafanir má gera til að minnka líkur á að þau fái krabbamein ef þeim er gert viðvart í tæka tíð. Reynsla af vefgáttinni arfgerð.is hefur sýnt að sú aðferð dugar ekki til að ná til allra
sem þarf að gera viðvart og þess vegna er lagabreytingin nauðsynleg. Þá tekur til máls 87. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, það var algjörlega sláandi að fylgjast með þeim Sigurbjörg og Þóru Björg í þættinum Lof mér að lifa á Ríkisútvarpinu. Það var kafað ofan í sögurnar og atburðina á bak við myndina Lof mér að falla og þar blasir við vandi fíkilsins svart á hvítu. Allt frá því að kvikmyndin Lof mér að falla var frumsýnd fyrir ekki 3 vikum síðan, fram á við sáum heimildarmyndina Lof mér að lifa, það hafa 54 útköll verið vegna ofneyslu. Við erum hér svo sem með ágætt kerfi sem hefur byggst á því að við höfum treyst stofnunum á borð við Vog fyrir að sinna þeim sem þurfa að komast í meðferð við fíknivanda. Gott og vel, en það er ekki nóg. Og af hverju er ekki verið að gera betur og ráðast á þessa biðlista sem að beinlínis blöstu við okkur í beinni útsendingu og allt að því. Það er þyngra en tárum tekur að fylgjast þarna með manneskjum sem vilja fá hjálp og vilja hætta að neyta eiturlyfja, en það rekast á veggi í kerfinu aftur og aftur og aftur. Þeim er vísað fram og tilbaka á nýja staði. Það vantar alla eftirfylgni. Afvötnun er eitt skref, það að lifa lífinu eftir afvötnuna er allt annað. Þegar manneskjur eru langt leiddir í sjúkdómum, þá eru flestar þeirra peningalausar. Heimilislausar, vinir þínir eru einmitt í þessu nákvæmlega sama heimi, baklandið brotið og fjölskyldan er búin að gefast upp á þér áður en þær ná bata. Það vantar því mikið upp á stoðir sem að taka við þessum einstaklingum sem eru brotnir og þurfa hjálp við að lifa lífinu eftir þessa rússíbanareið sem fíknin getur verið. Kerfið þarf því að fara að viðurkenna að þessa fíkn sem skelfilegan sjúkdóm, grafalvarlegan sjúkdóm og koma fram við hann sem slíkan. Og þess vegna segi ég að við verðum að gera betur. Þetta er ekki stjórn eða stjórnarandstöðumál, þetta er samfélagsmál. Við eigum að styðja við stjórnvöld hverju sinni til þess að gera betur því við þurfum að taka utan um vandanum, við þurfum að ráðast að rótum hans og hætta að plástra kerfi sem augljóslega er ekki að valda verkefninu. Þá tekur til máls 85. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Herra forseti, í gær las ég frétt að 3 fræðimenn hafi fengið ritrýndar og birtar fræðigreinar sem voru frá upphafi og enda algjör þvæla. Ein þeirra fékk meira að segja verðlaun. Þrátt fyrir að mér finnist þetta mjög fyndið, þá er þetta grafalvarlegt. Þetta er alvarlegt vegna þess að þetta er svo lýsandi fyrir stöðuna sem við búum við. Magnið af misgóðum upplýsingum er nánast óþrjótandi og allt of lítið að þessu sannreyndar. Traustið fer enda þverrandi. Falsfréttir eru staðreynd. Vantraust gagnvart upplýsingum er mikið, algóriþmar búa til bergmálshella, hlustun á milli hópa minnkar. Við í þessum sal getum gert okkar til að spyrna þessari þróun. Með því að fara sjálf vel með staðreyndir. Héðan af þinginu er haldið á lofti mikið af staðhæfingum sem rata í fjölmiðla og gárast þaðan út í samfélagið sem staðreyndir. Fólk á að geta treyst þeim. Fólk á að geta treyst þeim þó að auðvitað hafi það á þeim mismunandi skoðun. Forseti, tilgangurinn hér og nú er ekki að nefna einhver dæmi eða benda á einhverja sérstaklega. Enda kemur okkur eflaust seint saman hvað væri hvað í því. Tilgangurinn er einfaldlega að fá að nefna að við erum yfirleitt almennt nógu ósammála til að rökræða mjög mikið og mjög hátt. Við getum alveg unnið vinnuna okkar og skipst á skoðunum án þess að þurfa að bjaga staðreyndir. Hversu mikið sem það kann að helga meðalið, hversu mikið sem við trúum á málstæðin, þá mun það bara smátt og smátt sverfa enn frekar að trúverðugleika nauðsynlegs samtals í samfélaginu. Næst tekur til máls 88. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, hvað ætla ég að tala hér í dag? Af hverju ekki að tala þá sem senda okkur þingmönnum bréf, skeyti, tölvupósta, SMS og þeirra áhyggjur?
Þannig að sem þingmaður fær maður orðsendingar frá fólki út í samfélaginu og við erum svo heppin að það talsvert að fólk að benda á ýmislegt sem betur má fara. Það má greina á þessum póstum að það er enn afskaplega mikil reiði í samfélaginu eftir bankahrunið og aðstæður fjölda fólks eru enn afar bágbornar, bæði þess vegna og einnig almennt. Við megum ekki gleyma því að nær 10.000 heimili fóru gegnum nauðungarsöluferli á árunum eftir hrun, fyrir utan þá fjölmörgu sem þurftu að yfirgefa heimili sitt eftir samninga við lánastofnanir. Þau sár eru mörg hver ógróin. Herra forseti, þessar orðsendingar bera það með sér margar hverjar að fólk upplifir sig í reiðileysi í kerfinu, fær hvergi svör, úrlausnir eða hjálp. Einn sendandi hefur í næstum 6 ár sendt okkur öllum þingmönnum, starfsmönnum í stjórnsýslunni og dómstólunum pósta vikulega í hverri viku neyðarkall hjálp. Það er mikilvægt að hlusta á fólk og ef unnt að hitta þessa aðila og heyra millilega lausn þeirra áhyggjur, vandamál og baráttu. Herra forseti, það er eins augljóst og ég stend hér að þá eftir að gera upp afleiðingar bankarhrunsins á þann hátt að fórnarlömbum þess verði gerð fullkomin skil á aðgerðaleysi stjórnvalda í garð þeirra sem gleymdust þegar verið var að endurreisa fjármálakerfið. Því fjármálakerfið var endurreist, en ekki þau fjölmörgu heimili og fjölskyldur sem urðu undir þunga vinnuvélum lánastofnana á þessum tíma. Herra forseti, það er ekki boði að stinga hausnum í sandinn. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, fyrir viku síðan þá veitti Alþingi sjávarútvegsráðherra bráðabirgðaleyfi til þess að veita starfsleyfi til fiskeldis framhjá í rauninni öllum svona venjulegum ferlum. Í þeirri umræðu þá kom fram að það væri í rauninni verið að veita sjávarútvegsráðherra sambærilega heimild og umhverfisráðherra hefði. Og þá fer ég að klóra mér aðeins í hausnum og fer að skoða þessa heimild umhverfisráðherra, hvaðan hún kemur. Og ég sé ekki betur en að þessi heimild komi inn í breytingartillögu frá umhverfis- og samgöngunefnd í maí síðastliðið ár, án þess að það sé nokkur útskýring á þeirri breytingartillögu, á heimildarákvæði. Það er ekkert fjallað um það í nefndarálitinu, það er ekkert fjallað um það í framsöguræðunni. Það er engin rammi utan þessa heimild ráðherra, þetta vald ráðherra í rauninni, til þess að fara með þessa undanþágu heimild frá til dæmis Árósasamningnum. Takmörkun á valdi ráðherra er í rauninni dálítið á okkar borði í lagasetningum. Við erum að setja framkvæmdarvaldinu lög, ákveðnar skýrar reglur það hvar þeirra mörk liggja, hvar þeirra valdheimildir liggja. Þegar að svona tillögur koma frá Alþingi en ekki frá frumvarpinu breytingar á lögum mengunarvarnir, hollustuhætti og mengunarvarnir, þá verður maður að spyrja af hverju svona breytingartillaga getur komið fram án útskýringa þegar við erum bara persónulega hérna ábyrg gagnvart framkvæmdarvaldinu, eftirliti með því. Þau starfa í okkar umboði og undir okkar eftirliti og þegar við setjum þeim framkvæmdarvaldinu engan ramma þessar bara mjög opnu heimildir, þá verðum við að spyrja okkur mjög stóra spurninga. Við verðum að kalla eftir umfjöllun sérfróðra aðila þetta mál. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, María Hjálmarsdóttir. Herra forseti, nu langar mig altså at vitne Kim Larsen med leyfi forseta. Jeg kan ikke forstå, hvad en regering er for, hvis ikke det er for at hjælpe de svage. De stærke, de skal nok klare sig. Eða svo ég þýði þetta yfir á íslensku. Ég skil ekki til hvers ríkisstjórn ef hún ekki til að hjálpa þeim sem minna mega sín. Þau sterku munu bjarga sér. Foreldrar eru framkvæmdastjórar barna sinna. Þeir eiga að passa upp á þeim vegni vel, að þau fái þá aðstoð sem þau þurfa. En hvað ef örðugleikar koma upp? Við sem foreldrar eigum að vernda börnin okkar og gera allt sem við getum til að þeim vegni vel. En hvað ef foreldrarnir hafa ekki kost á að tryggja velferð barna sinna? Hvert er þá öryggisnetið? Ég vil ekki búa í samfélagi þar sem einungis börn þeirra vel lesnu og ákveðnu
fái þessa nauðsynlegu þjónustu. Það á ekki að bitna á börnum ef foreldrarnir eru ekki í stakk búnir að berjast fyrir réttindi þeirra. Það á ekki að vera falið hver réttindi okkar eru og það á ekki að vera þannig að við þurfum að lesa í gegnum lagabálka til að berjast yfir kerfið. Kerfið á að þjónusta börn, upplýsa vellíðan þeirra og það þarf að tryggja jafnan rétt og aðgengi að lífsgæðum sem í boði eru án tillits til efnahags, fötlunar, móðurmáls, fjölskyldugerðar eða félagslegrar stöðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Þann 10. október síðastliðinn ályktaði stjórn Öryrkjabandalagsins starfsgetumat. Það verður gaman að vita hversu mörg okkar í þessum sal hafa kynnt sér þá ályktun. Það í stuttu máli þetta sem hún felur í sér. Öryrkjabandalag Íslands alfarið á móti þessu starfsgetumati í því formi sem það í dag. Hvers vegna? Vegna þess að það byggir í rauninni ekki á neinu öðru heldur en að skapa óöryggi og ótta og vanlíðan hjá öryrkjum almennt. Hvað til dæmis á það að þýða að bjóða þér upp á það að fara í starfsgetumat? Hver segir 25% starfsgeta, 50% starfsgeta? Farðu út að vinna, þú ferð á hálfa bætur, við ætlum að reyna að koma því þannig fyrir og fá hálfa bætur því eins og staðan í dag, þá það bara styrkur upp á 30-40 krónur ef þú skildi verða metin til 50% starfsgetu. En hvar fær maður þá vinnu, háttvirtur forseti? Hvar skildi nú vinnuna vera að hafa? Það nú bara eiginlega hvergi. Núna inni hjá Vinnumálastofnun eru yfir 400 umsóknir öryrkja sem að óska eftir því að geta komist út á starfsvettvanginn í hlutastarf. En það bara ekki í boði. Þannig að það ekki nóg að vera að búa til kerfi og ýta til hliðar kerfi sem að í rauninni Öryrkjabandalagið segir að það sé mun sáttara við og það sé öruggara og það sé betra og tryggara, sérstaklega þegar tekið utan það kerfi sem við búum við í dag og það yrði tryggt betur. Það yrði í rauninni fært betur að þörfum öryrkja og gert skilvirkara og án allra þessara skerðinga. Það sem við höfum haft á borði hjá okkur núna, það til dæmis þessi króna og krónumóti skerðinga, afnema hana, það virðist vera þverpólitísk samstaða það, auðvitað bíðum maður spenntur eftir að sjá hvað úr því verður þegar upp staðið. Ég segi náttúrulega alltaf að bjartsýni og bros bjarga deginum og það þess vegna sem ég stend hér. Ég hef trú á því að í þessum sal sé samansafna góðu fólki sem vill sannarlega taka saman höndum og rétta okkar minnstu bræðrum og systrum hjálparhönd til þess að gera þeim lífið bærilegra í okkar fallega landi. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti. Helgina var tekin fyrsta skóflustunga, það reyndar voru þær nokkrar, að nýju meðferðarkjarna Landspítalans. Þetta eru mikilvæg tímamót og fagnaðarefni að þessum áfanga hafi verið náð. En það leið auðvitað áminning fyrir okkur að við erum að fara hér af stað í eina stærstu opinberu framkvæmd seinni tíma með kostnaðaráætlun upp á 55 til 60 milljarða króna. Og vert að hafa í huga að meðaltali fara opinberar framkvæmdir 70% fram úr kostnaðaráætlun. Verði það raunin í þessu mikilvæga verkefni, mun meðferðarkjarninn ekki kosta 60 milljarða heldur 100 milljarða eða 40 milljarða meira heldur en við gerum ráð fyrir hér í dag. Ég ætla að vona að eftirlit með þeirri framkvæmd verði betra heldur en raunin hefur verið í opinberum framkvæmdum til þess og ég vona að framkvæmdin verði betri okkur öllum til heilla. Þannig að við þurfum einmitt ekki að standa í þeim sporum að verklokum hér eftir 6 ár að þetta hafi orðið raunin enn eina ferðina. Og það vert að hafa þetta í huga í þeirri umræðu sem einmitt þessa dagana, mikilvægri umræðu kostnaðaraðhald í opinberum framkvæmdum. Og dæmin eru endalaus. En sporin hræða í þessum efnum því að við erum þessa dagana að ljúka við byggingu nýs sjúkrahótels á þessum sama reit með kostnaðaráætlun upp á einhverja 2 milljarða. Verkið þegar komið 18 mánuði fram yfir áætluð verklok og það fást engar upplýsingar hvaða kostnaðarauka þetta hefur haft í för með sér. Þetta ekki trúverðugt þegar við leggjum af stað í margfalt dýrari framkvæmd við sjúkrahúskjarnann sjálfan. Það mikilvægt að fá þetta við því fullnægjandi svör, hver endanlegur kostnaður sjúkrahótelsins, en ég vona það svo sannarlega að framkvæmdin við
meðferðarkjarnann sjálfan gangi betur bæði tímalega séð en ekki síður hvað kostnaðinn varðar. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Þorgrímur Sigmundsson. Herra forseti, ég kem hér upp í fyrsta skipti og það eru sannarlega mörg mál sem brenna á. Mál sem skipta miklu. Ég geri mig grein fyrir því samt að á þessum stutta tíma kemst ég þó ekki í vinum að fá einara. Ég verð þó að nefna dæmi. Þessa dagana er verið að halda áfram með uppbyggingu á Landspítala við Hringbraut sem ég hygg að séu einhver þau alvarlegustu mistök sem gerð hafa verið langa hríð. Og ég tel að við sem þjóð séum ekki búin að bíta á nálinni með það klúður enn. Það er með ólíkindum að hægt sé að nefna hér flokka sem seldu þetta fyrir ráðherrastofuna. Ég verð að nefna nýlega framkomna samgönguáætlun en í henni er fyrirbærið borgarlína tekið fram yfir nauðsynlegar vegabætur út á landi. Það er nefnilega svo, herra forseti, að víða út á landi þarf fólk að sætta sig við að keyra ónýta vegi. Ég nefni Brekknaheiði í því sambandi, brúna yfir Skjálfandafljót, Suðurfjarðaveg og það er að sjálfsögðu hægt að nefna ótal fleiri. Það sem er gremst og mest er pólitísk kjarkleysi kjörinna fulltrúa kemur á landsbyggðinni. Það er endalaus bútasaumur sem ýmist er kallaður brothættar byggðir, efnahagslega köld svæði eða fleira þess háttar. Þetta er vissulega viðleitni til að hjálpa þessum svæðum, það breytir ekki því að nálgunin er að mínum að til röng. Við höfum að gera þeim fyrirtækjum og því fólki sem kýs að búa á landsbyggðinni kleift að vera þar. Við þurfum ekki einu sinni að finna upp hjólið. Ég nefni sérstaklega Nordic Powerhouse-verkefni í Bretlandi. Við þurfum að beita sérstökum skattaívilnunum við nýframkvæmdir á landsbyggðinni. Ég nefni þá leiðir sem Norðmenn fara með mismunandi sköttum eftir búsetu. Ég kalla eftir pólitískum kjarki að fara leiðir til að koma til móts við landsbyggðina. Væri það ekki sjálfsagt mál að lækka skatta þeirra sem búa út á landi? Eru þeir að fá það sama í þjónustu? Og aðrir þrátt fyrir að í mörgum tilfellum leggi þeir að minnsta kosti jafn mikið til þess. Það er nefnilega svo í mörgum tilfellum kostar það fólk á landsbyggðinni gríðarlegt fé að nýta sér þá þjónustu sem allir eiga að hafa jafnan aðgang að. Hvað er til dæmis að því að hafa lægri skatta á nýframkvæmdum á efnahagslega köldum svæðum og hvetja þannig til uppbyggingar? Að síðustu tekur til máls og ræðistöður þingsins hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, tjáningarfrelsið er undirstaða lýðræðisins. Mig langar til þess að fagna því að á samráðsgátt Stjórnarráðsins séu fram komin svokölluð IMMI-frumvörp sem síðar verða lögð fram á Alþingi. Við tilefni vil ég minnast þess að frumvörpin eru afsprengi vinnu sem fór af stað við ályktun Alþingis árið 2010 en fyrsti flutningsmaður tillögunnar var þáverandi hv. þingmaður Birgitta Jónsdóttir. Ég mun fjalla frumvörpin efnislega þegar þau koma hingað inn en ég vil reyna að endurvekja neista sem vaknaði eftir efnahagshrunið 2008. Þótt hrunið hafi falið í sér gríðarlegt tjón fyrir samfélagið allt, það bjó það samt til ákveðinn drifkraft. Fyrir hrun var ríkjandi sú hugmynd að allt væri svo fínt að við þyrftum ekkert að leggja á okkur til að vera best í einhverju, en eftir hrun snerist þetta við og samfélagið áttaði sig á því að til þess að standa undir orðstýr þarf að eiga hann skilið. Þrátt fyrir myrkrið urðu nokkrir draumar til úr öskunum og úr varð meðal annars metnaður til að við yrðum fremst í tjáningar- og upplýsingafrelsi. Til fyrirmyndar. Best. Heimurinn var full fljótur að fagna og hefur Ísland síðan þá notið þess orðstýrs að vera fremst í vernd uppljóstrara og tjáningar- og upplýsingafrelsis. Því miður hefur þessi orðstýr verið fullkomlega óverðskuldaður og staðan í dag er reyndar frekar pínleg þegar við sem hugsum mikið málaflokkinn höfum heyrt lofræðurnar frá útlendingum sem ekki vita betur. Við höfum í rauninni fengið að njóta ágóðans af þessum orðstýr án þess að lyfta litla fingri til að verðskulda hann. Smátt og smátt er fólk erlendis að átta sig á þessu. Þess vegna er gríðarlegt fagnaðarefni að þessi frumvörp séu nú á leiðinni inn í þingið. Við getum ennþá raungert drauminn að Ísland verði ekki bara nógu gott, heldur best í málefnum tjáningar- og upplýsingafrelsis og ekki bara notið þess orðstýrs sem við höfum notið síðan 2010, heldur verðskuldað hann einnig. Því þakka ég hæstv. Forsætisráðherra fyrir sýndan metnað. Umræðum fyrsta dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir annað dagskrármálið. Kosning eins aðalmanns í stað Oddnýjar G. Harðardóttur og eins varamanns í stað Guðmundar Andra Thorssonar í Þingvallanefnd, samanber 2. málsgrein 2. greinar laga nr. 47/2004 þjóðgarðinn á Þingvöllum.
Borist hafa tilnefningar Guðmund Andra Thorsson sem aðalmann og Albertínu Freyðbjörgu Elíasdóttur sem varamann. Þar sem ekki eru fleiri tilnefndir en kjósa skal, lýsi ég Guðmund Andra Thorsson rétt kjörinn sem aðalmann og Albertínu Freyðbjörgu Elíasdóttur sem varamann í Þingvallanefnd. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið sérstök umræða, forvarnir, málshefjandi er hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan, til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir það tækifæri að fá að koma þessari umræðu á dagskrá og þakka hæstv. ráðherra fyrir að vera hér til svara. Ég hef ekki strokað eins mikið út og skrefað eins mikið í nokkri ræðu sem ég sami hérna á Alþingi eins og í kringum þennan málaflokk, því að alltaf virtist vera meira og meira sem að kom upplýsingar og þar sem að þetta orð forvörn felur í sér. En ætla ekki að eyða tímanum í að tala um það. En ég er afar þakklátur fyrir þessa sérstöku umræðu forvarnir, ekki síst vegna þess að með umræðinu eru meiri líkur á að við finnum leið til þess að hamla sérstaklega þeirri þróun að áfengis- og vímuefnaneysla er alltaf að aukast og aldurinn að færast niður. Sprautufíknin er orðin algeng hjá ungu fólki allt niður í 12 ára aldur. Þetta er staðreynd og við sem höfum áhyggjur af þessu erum vanmáttug. Orðið forvörn nær yfir vítt svið sem virðist alltaf að stækka og hef ég því reynt í þessum undirbúningi að einangra mig við nokkur atriði. Og það eru þrenns konar forvarnir sem ég hef í huga hér í dag. Það eru áfengis- og vímuefnaforvarnir, geðheilbrigðismál og það sem kallað er annars stigs forvarnir. Hvað getum við gert til að hamla þeirri þróun sem er í neyslu ungmenna á ávanabindandi efnum og þeirri staðreynd að unglingar eru farnir að sprauta sig í auknum mæli, eins og ég sagði, allt niður í 12 ára aldur. Þegar maður spyr þá sem vinna í meðferðargeiranum er svarið hamla framboðinu og hamla aðgengi að efnum. Sjálfur hef ég ekki endanlegt svar þrátt fyrir þau 25 ár sem ég hef fylgst með þessum málum með opnum augum. Þá hafa mér stundum fundist ég hafa svarið á einhverjum tímum. Þó áfengis- og vímuefnavandamálið hafi verið mikið fyrir 25 árum þá hefur landslagið, ef svo má segja, gjörbreyst því internetið það var ekki þá en í dag fara þar fram gríðarlegu viðskipti á ólöglegum og ávísuðum vímuefnum. Internetið biður alla aldurshópa velkomna til leiks. Eitt er víst að skólarnir hafa mikið að segja þegar kemur að forvörnum. Að sjálfsögðu foreldrar og forráðamenn. En misjafnar heimilisaðstæður barna gerir það að verkum að forvarnafræðsla í skólum ætti að vera með þeim hætti að meiri líkur séu að ungt fólk sé meðvitaðra þá áhættu þess að byrja að fikta við efni, hvaða efni sem þau heita, hvaða nafni sem þau heita. Þeirri vinnu að breyta hugafari barna verða stjórnvöld að viðhalda. Ég hef lengi sagt að þeir sem taka þá ákvörðun að byrja ekki og segja nei takk, eru ekki að missa neinu. Ég tek sjálfur hatt minn ofan fyrir þeim sem taka þá ákvörðun. Þegar talað er annars stigs forvörn til dæmis átt við að sá sem er bakveikur eða með kvilla í liðum fá þjálfun eftir faglegum leiðum og fá hjálp til að hjálpa sér sjálfur og fá meiri hreyfigetu, minni verki og betri heilsu. Eins má segja að áfengis- og vímuefnameðferð sé annars stigs forvörn. Það að taka áfengissjúkling í meðferð og hjálpa honum til bata gerir viðkomandi að betri fyrirmynd en góðar fyrirmyndir eru einna bestu forvarnir sem til eru. Á málstefnu undir yfirskriftinni Forðum ungmennum frá fíkniefnum kom fram mikilvægi þess að foreldrar séu upplýstir og fái þjálfun í uppeldi og komi fram vandamál hjá börnum sé gripið strax inn í
og sem oft kallað snemmtæk íhlutun, enda velferð barna mál samfélagsins alls. Gleymum því ekki að býsna stór hluti þjóðarinnar glímir við áfengis- og vímuefnavanda og sumir halda því fram að hlutfallið sé allt að 20%. Einhver sagði að það væri ekkert grín að vera unglingur eða barn í dag, og það má kannski til samsögu að færa þegar við ræðum þessi mál forvarnir. Og eins og kom fram í ræðu minni internetið orðið stór vettvangur viðskipta í ólöglegum vímuefnum, og það sagt að það sé fljótlegra að panta sér pizzu á netinu. Nei, það sé fljótlegra að panta sér vímuefni heldur en pizzu á netinu. En ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa dagskrá og veit að þetta verður góð umræða þennan málaflokk í dag. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir að hefja máls á þessum mikilvæga þætti heilbrigðisþjónustunnar og heilbrigðiskerfisins okkar sem eru forvarnir, þó að þær auðvitað teygi anga sína inn í samfélagið allt og eigi ekki síður heima á öðrum sviðum samfélagsins en í heilbrigðisþjónustunni. Það í menntakerfinu, félagsþjónustunni og í öllu því sem límir samfélagið saman. Alls staðar erum við að hafa áhrif á það að tryggja og stuðla að sem bestri heilsu. Hér á landi hefur árabil verið unnið öflugt forvarnastarf og sumt þeirrar gerðar að eftir því hefur verið tekið lönd og álfur og þannig að það full ástæða fyrir okkur til þess að vera stolt af því sem vel hefur verið gert hér. Það byggist alltaf á þverfaglegri vinnu, samstarfi og samvinnu í samfélaginu og áhrifaþættir heilbrigðis eru auðvitað mjög margir og lýðheilsa snertir þá auðvitað mjög marga aðra málaflokka eins og ég nefndi hér áðan og til viðbótar við þá sem ég þegar nefnt þá líka umhverfismál og efnahagsmál, því að efnahagsmálin og kjaramálin eru líka lýðheilsumál í vissum skilningi. Það að segja það beinlínis auknar líkur á heilsubresti og heilsufarsvanda ef fólk býr til að mynda við fátækt. Nú í gildi lýðheilsustefna til ársins 2030 en meginmarkmið hennar að stuðla að heilsueflandi samfélagi og bæta lýðheilsu á öllum aldurskeiðum með sérstakri áherslu á börn og ungmenni undir 18 ára aldri. En samkvæmt lögum þá það embætti landlæknis sem ætlað að stuðla að heilbrigði landsmanna, meðal annars með því að efla þetta lýðheilsustarf í landinu og vinnur embættið að mörgum heilsueflandi verkefnum og þar má nefna verkefnum heilsueflandi samfélög í samstarfi við sveitarfélög og opinberar stofnanir og svo framvegis. Embættið hefur líka stýrt verkefninu heilsueflandi skóli frá árinu 1999. Lýðheilsuvísarnir hafa verið gefnir út og komið í þriðja sinn út nú í byrjun sumars og ég vil hvetja þingmenn til að kynna sér lýðheilsuvísana því þeir eru gott verkfæri til þess að skoða þróun mála í lýðheilsumálum í landinu og það því skipt eftir landshlutum. Og þeim ætlað líka til þess að auðvelda bæði sveitarfélögum og heilbrigðisþjónustunni og skólakerfinu til þess að greina stöðuna í sínu umdæmi og bregðast við í samræmi við það. Þá vil ég líka nefna það að það hefur verið úthlutað sérstaklega úr lýðheilsusjóði frá árinu 2012 en lýðheilsusjóður hefur það hlutverk að styrkja lýðheilsustarf í landinu. Þá náttúrulega ótalin almenn og sérhæfð heilbrigðisfræðsla í heilbrigðiskerfinu öllu og í skólum landsins. Hv. þingmaður spyr í öðru lagi með hvaða hætti sú sem hér stendur ætlar að sjá til þess að grasrótarsamtök eins og SÁÁ og viðlíka samtök geti unnið samhliða og með mismunandi stjórnsýslustigum. Ég legg áherslu á mikilvægi slíkra grasrótarsamtaka sem hafa haft mjög mikil áhrif á þróun og uppbyggingu íslensku heilbrigðisþjónustunnar en vil jafnframt nefna það að við þurfum ávallt að gæta að því að þeir hagsmunir sem þar eru í fyrirrúmi eru þeir sem kerfið á að þjóna. En það afar mikilvægt að hlusta á sjónarmið þeirra sem þjónustuna að veita, þessa grasrótarsamtaka. Þeirra rödd mjög mikilsvert innlegg inn í vinnu ráðuneytisins og hefur eftir þeim röddum verið sérstaklega leitað. Samvinna þvert á stofnanir mikilvæg og við sjáum það í mörgum verkefnum. Það
Það eru mikil sóknarfæri í samráðsgáttinni og þar er markmiðið að auka gagnsæi og möguleika almennings í þátttöku í stefnumótun. Við auglýsum á hverju ári eftir umsóknum um styrki frá félagasamtökum vegna sérstakra verkefna og í næsta mánuði þá mun ég efna til heilbrigðisþings sem verður opið öllum og þar á meðal þeim aðilum sem hv. þingmaður nefnir. Þingmaðurinn nefnir í þriðja lagi hvort unnið sé að auknum forvörnum vegna geðheilbrigðisvanda, ekki síst hjá ungu fólki. En geðheilbrigðismál eru mjög víðfeðmur málaflokkur og þar þarf margt að koma til. Við finnum fyrir því í ráðuneytinu og auðvitað finna hv. þingmenn fyrir því líka að það er vitundarvakning í samfélaginu varðandi geðheilbrigðismál sem endurspeglast meðal annars í stjórnarsáttmála þessarar ríkisstjórnar. Ég hef lagt mikla áherslu á eflingu geðheilbrigðismála og styrkingu málaflokksins á öllum stigum heilbrigðisþjónustunnar, bæði í forvörnum en ekki síður bæði í heilsugæslunni, og liður í styrkingu heilsugæslunnar á landsvísu er bætt geðheilbrigðisþjónusta þar sem við erum að fjölga sálfræðingum og stofna geðheilsuteymi. Þar sjáum við á fjárlagatillögum fyrir árið 2019 leggjum við til nýjar 650 milljónir til að styrkja geðheilbrigðisþjónustu innan heilsugæslunnar. Við höfum lagt áherslu líka á aðgerðaáætlun til að fækka sjálfsvígum, auk þess sem að embætti landlæknis hefur nýlega gefið út leiðbeiningar um skaðsemi kannabisefna og fleiri atriði má nefna sem að ég, virðulegur forseti, vonandi fæ ráðrúm til þess að tala um hér í minni seinni ræðu. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, aðkoma stjórnvalda er nauðsynleg til að auka forvarnir með markvissum aðgerðum og til að tryggja fjármagn til að hrinda þeim í framkvæmd. Í þingsályktunartillögu Samfylkingarinnar sem nú er í vinnslu hjá hv. velferðarnefnd um tímasetta og fjármagnaða áætlun til næstu 4 ára til að styrkja stöðu barna er fjallað sérstaklega um forvarnir. Þar leggjum við til að áhersla verði lögð á heilsueflingu barna og ungmenna, meðal annars með því að auka hreyfingu og bæta næringu og fæðuval. Lögð verði áhersla á fræðslu og forvarnir gegn ofþyngd og bætt úrræði til meðferðar og aðgengi að hollum mat í leik og starfi. Við leggjum einnig til að ungmennum verði veitt viðeigandi fræðsla um áhrif og afleiðingar áfengisneyslu, lyfjaneyslu, tóbaksneyslu og notkunar rafretna, ekki síður en ólöglegra vímuefna. Beitt verði forvörnum í vaxandi mæli til þess að bæta heilsu og líðan barna og ungmenna. Sérstök áhersla verður lögð á almennar forvarnir og fræðslu í samfélaginu er varðar andlega og félagslega líðan, ofbeldi gegn börnum og vanrækslu. Þetta verður gert með því að leggja aukna áherslu á geðrækt, hollar tómstundir fyrir öll börn og uppbyggilega nýtingu frítíma og samveru fjölskyldunnar. Í samvinnu við frjáls félagasamtök og sveitarfélög verði aðgengi allra barna og ungmenna bætt að íþróttum og félagsstarfi, ekki síst þeirra sem búa við veikan fjárhag eða tilheyra jaðarhópum í samfélaginu. Samfylkingin leggur jafnframt til að tryggt verði greitt aðgengi allra barna að sálfræðiþjónustu, bæði í skólum og heilsugæslum allt land, ásamt því að börn fái kynningu á þjónustu sem í boði er og á þeim reglum sem gilda svo sem rétt barna til trúnaðarsamskipta. Og að fötluðum börnum verði tryggður allur nauðsynlegur stuðningur og þjónusta og þau efld og styrk til virkni. Og í þessu felst ekki síður forvarnir. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda Sigurði Páli Jónssyni fyrir þessa þörfu umræðu. Ég hef fylgst með verkefni Dr. Jónasar Guðlaugssonar fjölþætt heilsurækt í sveitarfélögunum sem er heilsueflandi forvarnaverkefni fyrir 65 ára eldri. Nú þegar hefur hann 200 þátttakendur í sveitarfélögum Reykjanesbæ og Hafnarfirði sem taka þátt í athyglisverðum árangri og leið og tekin ábyrgð á eigin heilsu. Það hefur komið í ljós eftir 1 ár sem þessir 2 hópar hafa verið undir handleiðslu hans að lyfjanotkun hefur minnkað verulega. Líðan hópanna er mun betri. Blóðþrýstingur hefur til dæmis lækkað 6–10% í þessum hópum sem er betra árangur en bestu lyf að ná. Við hvert ár sem fjölþætt heilsurækt seinkar innlögn hópsins á hjúkrunarheimili sparast 5,2 milljarðar á ári. Rekstur hjúkrunarheimila á Íslandi kostar 50,2 milljarða á ári
næstu 15 árum mun þessum hópi fjölga, það er að segja 65 ára eldri, 61% og kostnaður mun rjúka upp úr öllu valdi, fyrir 80 milljarða ári. Við verðum að huga að öðrum leiðum. Heilsa og heilbrigði og fjölþætt heilsurækt í sveitarfélögum er lykill að betra ævikvöldi fyrir alla. Þetta hafa nágrannar frá Norðurlöndum séð fyrir mörgum árum síðan og við verðum að fylgja í kjölfarið. Þá verður líka að sýna það í verki að við viljum vinna forvörnum, styrkja stofnanir eins og Heilsustofnun í Hveragerði, Sjúkrahúsið Vogur sem rekið er af SÁÁ, Hlaðgerðarkot og Krýsuvíkursamtökin. Þetta minnir okkur á þessar 2 sjónvarpsþætti sem við horft á 2 síðustu kvöld. Það er þyngra en tárum tekur að horfa á þá miklu ógæfu sem eiturlyfin kalla yfir þá sem í þeim lenda, fjölskyldur þeirra og okkur öll, og maður hefur grátið að minna tilefni. Þá tekur næsti máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að mér finnst pínulítið erfitt að ræða forvarnir alveg sérstaklega allavega í vímuefnamálum án þess að ræða í raun og veru vímuefnamál í aðeins stærra samhengi. En ég ætla samt að reyna. Forvarnir eru aðferðafræði sem betur fer samfélagið allt virðist vera til í og Alþingi alveg til í. Það er að segja að það getur fjármagnað þennan málaflokk almennilega, eitthvað sem ég læt bíða annarrar umræðu. En að mínu mati og að mínum dómi hafa þetta fylgst með vímuefnamálum þó nokkuð mikið síðan á táningsaldri, að þá hefur alltaf fundist eins og að samband samfélagsins við vímuefni sé rosalega klikkað. Það er rosalega eitrað og skrítið. Og ég hef upplifað það, bæði sjálfur og fólki sem ég þekki, sem hefur verið í neyslu, að það trúir ekki yfirvöldum vegna þess að yfirvöld sýna ekki trúverðugleika í málaflokknum í heild sinni. Og það er alveg sjálfstætt vandamál. Mér skilst að þetta hafi batnað mjög mikið síðustu ár. Ég man hvernig forvarnir voru þegar ég var táningur. Þær voru ekki góðar að mínu mati. Það voru sumir kölluðu þetta auglýsingar fyrir vímuefni. Þannig að það vantaði trúverðugleika. Það vantaði að krökkum væri sagt satt og rétt frá. Umræðan einkennist af miklum svona geðshræringum og upphrópunum sem eru ekki sannfærandi fyrir fólk á unglingsaldri sem er í miðjum klíðum með það að efast nákvæmlega allt í sínu samfélagi. Það er það sem við gerum fyrst og fremst þegar við erum unglingar. Við erum að efast og við erum að storka ríkjandi hugmyndir. Og þegar slíkt hugarfar blandast við eitthvað sem er ekki trúverðugt eða er misleiðandi, þá getur illa farið. Eins og ég segi, mér skilst þetta hafi batnað mjög mikið síðustu ár vegna þess að fólk hafi farið að taka upp gagnreyndar aðferðir. Það er að segja að athuga hversu vel virkar þessi aðferð og spyrja sig að því loknu hvað sé best til þess að sannfæra krakka að í það minnst að bíða með fiktið og helstu þetta að sleppa því. En það er þá frumskilyrði að við höldum okkur við gagnreyndar aðferðir og látum ekki gjörðir okkar stjórnast út frá tilfinningahitta hverju sinni. Þetta er vísindaleg spurning að miklu leyti og við verðum að koma fram með þeim hætti. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil byrja á að þakka málshefjanda hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir að koma þessu mikilvæga máli hér á dagskrá. Eins og fram hefur komið eru forvarnir lykilatriði bættrar lýðheilsu og líklega besta fjárfesting samfélagsins inn í framtíðina. Í tengslum við þessa umræðu langar mig til að vekja máls á þingmáli sem við Framsóknarmenn og fleiri höfum lagt fram nokkrum sinnum fram undir forystu hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar. Kjarni þess er endurgreiðsla virðisaukaskatts af vinnu manna við nýbyggingu og viðhald íþróttamannvirkis, af þjónustu vegna hönnunar eða eftirlits með nýbyggingu eða endurbyggingu vegna viðhalds þess háttar húsnæðis, sem og af efniskaupum til slíkra framkvæmda. Við þurfum ekki að fjölyrða það að þjóðhagslegt mikilvægi íþróttahreyfingarinnar, því fjölmargar rannsóknir staðfesta forvarnagildi íþrótta og þátttaka barna og unglinga í skipulögðu íþróttastarfi dregur úr líkum á hvers kyns frávikshegðun. Hæstv. forseti, nú er staða nokkurra sveitarfélaga þannig að þau halda sér höndum við framkvæmdir við íþróttamannvirki. Þess vegna vil ég hvetja hæstv. ráðherra og ríkisstjórnina til að kanna hvort hægt er að koma til móts við sveitarfélögin í þessum málum. Þar sem góð íþróttaaðstaða hefur það sýnt sig að fólk á öllum aldri nýti sér aðstöðuna. Eldra fólk fyrri part dags, þeir yngri seinni part dags og svo í bland ef vill.
Bæjarfélög í samstarfi við embætti landlæknis hafa með góðum árangri unnið að verkefnum sem snúa að lýðheilsu og má þar helst nefna heilsueflandi samfélag og til viðbótar hafa Hafnarfjörður og Reykjanesbær gert samning fjölþætta heilsurækt eldra fólks undir stjórn Janusar Gunnlaugssonar. Í ljósi þess að færri komast að en vilja tel ég líklegt að svo yrði allt land og því spyr ég hvort uppi séu áform að festa þessa nálgun í sessi. Hreyfing getur verið þáttur í fjölbreyttum forvörnum og á öllum aldurstigum haldi ungmennum frá neyslu, stuðli að betra geðheilbrigði og komi í veg fyrir ýmis heilbrigðisvandamál fólks á öllum aldri. Auðvitað eru forvarnir flókið og viðamikið verkefni en eins og við segjum í minni sveit, það má ganga margt úr sér á fyrri stigum. Máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég vil þakka málshefjanda fyrir þessa góðu og þörfu umræðu og hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir að vera hérna með okkur í dag. Forvarnir. Hv. málshefjandi er að tala hér þrenns konar forvarnir. Hann talar vímuefnavandann, talar 600, eða hann talar ekki það, ég tala það, það yfir 600 manns á biðlista eftir því að fá aðstoð, fá hreinlega hjálp. Hvers vegna eru þau að óska eftir hjálp? Hvers vegna eru þau svona veik? Hvað getum við, virðulegi forseti, gert til þess að koma í veg fyrir það að þau séu svona mörg og þau séu svona mikið veik? Þar er komið á okkur að byggja upp forvarnir. Geðheilbrigðismálin, geðheilbrigðisvandinn. Hvers vegna er hann svona yfirgripsmikill í dag? Tengist þetta kannski allt saman? Vímuefnavandi, geðvandi, börnin okkar sem fá ekki greiningu strax, bíða eftir því langa lengi, jafnvel 1 til 2 ár eftir að fá greiningu, eftir því að geta virkilega gengið inn í skólann og notið þess að vera til og vera nemandi í skólanum. Þeim líður illa, þau ná ekki athygli, þau geta ekki lesið. Og svo síðast en ekki síst, sem er verið að tala annars stigs forvarnir. Það kemur bara í ljós í þætti sem við sáum hér í gærkvöldi, þar sem var verið að tala öryrkja, er verið að tala hugsa sér. Það er engan veginn öðruvísi brugðist við gagnvart þeim sem eru jafnvel fjölfatlaðir og þeim sem lenda í slysum. Ég held í rauninni, virðulegi forseti, að hér sé töfraorðið snemmtæk íhlutun. Það þarf að grípa, það þarf að vera öryggisnet og við þurfum líka að fylgja eftir. Þannig ég tel það að jú, forvarnir er lykillinn að öllu saman, en við mögum ekki gleyma því að við verðum að horfa á þetta heildstætt, því að það fylgir hvað öðru. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég byrjaði að þakka málshefjanda Sigurði Páli Jónssyni fyrir að setja þetta brýna mál á dagskrá. Það er svo að heilbrigðiskerfi vestrænna ríkja þau hafa gjarnan verið byggð upp til að greina og lækna sjúkdóma. Okkur er tamt að bregðast við því sem orðið er og leggja áherslu á að meðhöndla skaðann eins vel og hægt er. Og þessi nálgun er auðvitað áfram mikilvæg. Hún er nauðsynleg til að heilbrigðisþjónustur okkar standi áfram undir því að vera meðal þeirra bestu í heimi. En við þurfum líka að fjárfesta í heilsueflingu og forvörnum, bæði með fé og með hugarfarsbreytingu. Heilbrigðismál verða einfaldlega líka að snúast fyrirbyggingu sjúkdóma. Við búum við þá staðreynd að lífsstílstengdir sjúkdómar eru orðnir algengasta orsök heilsutaps í okkar heimshluta og því hlýtur heilsuefling og forvarnir, ekki síst í geðverndarmálum, að vera forgangsmál í heilbrigðisþjónustunni. Ekki bara vegna þess að augljósa ávinnings í formi betri lífsgæða, heldur vegna þess að það er hér sem við eigum raunverulega möguleika og ná tökum á þessu mikla kostnaðarauka sem við höfum búið við og sem er áfram í spilunum í heilbrigðiskerfinu. Þannig að ef vel á að vera þá eiga heilsuefling og forvarnir að vera forgangsmál í heilbrigðisþjónustunni sem langtímafjárfesting í heilbrigði og vellíðan þjóðarinnar. Og það þarf að blása til sóknar í þessum málaflokki með samræmdri stefnu. Frekari sóknar, má segja, vegna þess að við höfum alltaf burði til að vera hérna fyrirmyndaríki. Við höfum til dæmis dæmi það, kannanir sem sýna að íslenskir unglingar koma mjög vel, allra þjóða best út í samanburði OECD-landa hvað varðar áfengisdrykkju, reykingar og annað slíkt. Þannig að unglingarnir okkar eru til fyrirmyndar. Það eru kannski við, stjórnmálamenn og
þau sem ráða ferðinni í stefnumótun og framkvæmd og dreifingu fjármuna og dreifingu áhersla og hvernig við tölum hlutina sem ráðum ferðinni svolítið hér. Og mögulega truflar það okkur að þetta ekki átaksverkefni. Það þarf bara hugarfarsbreytingu sem tekur miklu lengri tíma að skila ávinningi en eitt kjörtímabil. Þannig við þurfum, og ég tek undir það sem kemur hérna fram undirliggjandi, þetta er ekki þverpólitískt mál, þetta er bara mál allra sem hafa raunverulega áhuga á því að við náum tökum á þessum málum sem heild og ég verð að koma betur að þessu í næstu umferð. Takk. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka málshefjanda hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni fyrir umræðuna og sömuleiðis hæstv. heilbrigðisráðherra fyrir að vera hér. Ég vil sérstaklega ræða geðheilbrigðismál sem eru þau mál sem mér finnst skipta hvað mest máli í þessari umræðu. Það er erfitt að ákveða og spurning hvort eigi að ákveða yfirleitt það hvað kemur á undan, geðræn veikindi og eða neysla vímuefna. Kannski á bara alls ekkert að hugsa þessi mál í eins konar tvíhyggju. Það sem skiptir hvað mestu máli er að við höldum áfram að huga að forvörnum og öllum sviðum mannlífs. Forvarnir eiga í mínum huga að vera leiðarstef manneskjunnar frá vöggu til grafar. Það eru að verða einhvers konar vitundavakning í samfélaginu. Við finnum það öll og við finnum það sannarlega öll með einhverjum hætti á eigin skinni. Og það er okkar sem fyrr hér í þessum sal að styðja og standa fast að því að forvarnir, eins yfirgripsmikið hugtak og það skipi þann sess sem þær hafa gert í gegnum árin. Við eigum aldrei að hugsa forvarnir sem átaksverkefni, heldur verðum við að sjá til þess að þær séu alltaf virkar. Mig langar því í lokin að benda á að forvarnir kosta lítið í samanburði við þann ávinning sem þær skila og okkur ber því að huga sérstaklega að frjálsum félagasamtökum sem beita sér sérstaklega í þessu málaflokki og ég vil því hvetja heilbrigðisráðherra til þess að hafa það í huga því oft hefur verið þörf en nú nauðsyn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Þórðardóttir. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka málshefjanda Sigurði Páli Jónssyni fyrir þessa mikilvægu umræðu. Forvarnir eru afar mikilvægar á mjög mörgum sviðum, en það unga fólkið sem ég hef mestar áhyggjur af og þá einkum geðrænir erfiðleikar ungs fólks. Í framhaldsskólum landsins glíma nemendur við vandamál eins og kvíða, þunglyndi, fíkn og félagsfælni svo eitthvað sé nefnt. Við sem störfum og kennum í þessum skólum erum oftar en ekki í hlutverki sálfræðinga án þess að hafa til þess menntun. Það er mikil þörf á bættu aðgengi ungmenna að sálfræði og geðheilbrigðisþjónustu, ekki síst út á landi. Vandinn ekki síst mestur hjá ungum karlmönnum. Þeir virðast eiga erfiðara með að finna sér stefnu í lífinu og það reynsla flestra kennara að það oft erfiðara að kveikja áhuga þeirra en ungra kvenna og erfiðara að fá þá til að taka ábyrgð. Þessir erfiðleikar geta haft skelfilegar afleiðingar. Við, starfsfólk og kennarar framhaldsskólanna höfum allt of mikla reynslu af því að takast á við sjálfsvíg og sjálfsvígstilraunir nemenda okkar. Það fyrsta sem okkur dettur í hug að taka á þessum vanda að auka aðgengi að sálfræðingum og geðlæknum. Það mikilvægt, en einnig ættum við að vera að vinna meira í forvörnum. Við eigum að eyða meiri tíma í skólakerfinu í að vinna gegn skaðlegri hegðun. Fræðsla hér lykilorð eins og svo oft áður og þess vegna þarf að vera rými fyrir hana í skólakerfinu. Fræðum ungmennin okkar, til dæmis ábyrga netnotkun, mikilvægi svefns, skaðlega áhættuhegðun, mikilvægi þess að tala tilfinningar, mikilvægi þess að setja sér mörk. Fræðum einnig foreldra sömu hluti. Þessi erfiðu mál eru hvort tveggja menntamál og heilbrigðismál. Hæstvirtir heilbrigðisráðherra og menntamálaráðherra vinna nú í sameiningu að því að efla sálfræðiþjónustu í framhaldsskólum. Meðal þeirra tillagna sem til skoðunar að gefa kost á markvissri gjaldfrjálsri skólaheilsugæslu í framhaldsskólum líkt og gert í grunnskólum og auka aðgengi að sálfræðiþjónustu á netinu. Einnig að efla forvarnir og fræðslu, til dæmis í samvinnu við heilsugæsluna. Ég fagna þeirri vinnu og hvet hæstvirta ráðherra Svandísi Svavarsdóttur og Lilju Alfreðsdóttur til dáða í þeirri vinnu.
Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir þessa mjög svo þörfu umræðu forvarnir sem eru auðvitað margvíslegar. Mig langar að víkja máli mínu að tveimur þáttum varðar forvarnir og vísa þar í afar metnaðarfulla aðgerðaráætlun í málefnum barna og ungmenna sem við í þingflokki Samfylkingarinnar höfum lagt hérna fyrir þingið í formi þingsályktunartillögu til afgreiðslu. Í fyrsta lagi vil ég minnast á samverustundir fjölskylduna sem ég tel fullvíst að eru með betri forvörnum. Samverustundir þar sem börnum og ungmennum fylgt, þau föðmuð og þeim leiðbeint í gegnum lífið, í gegnum súrt og sætt, en kosta í rauninni ríkissjóð sáralítið. Tel ég því einbúið að ríkisstjórnin horfi í komandi kjarasamningsviðræðum af alvöru á þær hugmyndir lúta að styttri vinnutíma sem og að gera vinnutíma sveigjanlegri. En ekki síður hvernig hægt sé að tryggja að foreldrar geti betur sinnt börnum sínum og ungmennum með tilliti til veikinda og eða fötlunar. Hitt atriði sem ég vil benda hæstv. Ráðherra á sem hún getur þá komið inn á borð hæstv. Ríkisstjórnar jafnræði til íþrótta- og tómstundaiðkunar. Í dag standa sveitarfélögin vissulega að nokkru leyti að slíku en frístundastyrkur sveitarfélaga nær eingöngu að styðja að hluta til við þá mikilvægu forvörn sem slík iðkun Vegna þess að þegar þátttökugjaldinu lýkur þarf að standa straum af ýmiss konar kostnaði öðrum. Það gríðarlega mikilvægt að við hlúum að þeim börnum og ungmennum sem koma frá tekjulægri heimilum hvað þetta varðar. Þess vegna vil ég velta upp þeirri hugmynd að hluti ríkisstyrkja sem renna til íþróttasambanda sé sérstaklega ætlað börnum og ungmennum tekjulægri fjölskyldna, svo þau geti einnig sinnt íþróttaiðkun eða öðrum tómstundum sem rannsóknir sýna að gríðarlega öflugt forvarnartæki. Til máls tekur Hildur Sverrisdóttir, hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég þakka fyrir mikilvæga umræðu. Ég var að rifja þau upp meðan ég var að hlusta á ágætar ræðurnar hér að fyrir 2 áratugum síðan þá stýrði ég verkefni sem hét Jafningjafræðslan og heitir ennþá Jafningjafræðslan þó með breyttu sniði sé í dag. Og það sem var svo frábært við verkefni þá að það var svo uppsprottið af mjög svona tærum vilja ungmenna til þess að tala við jafningja sína vondar hliðar fíkniefnaneyslu svo þau hefðu allan þær upplýsingar og gætu samt síðan í kjölfari gert svo sem þau vilja. Ég man hins vegar að við vorum talsvert gagnrýnd af öðrum aðilum, kannski í bransanum, ef svo má segja, oft réttilega. En það sem ég var svona smá hugsi yfir og kannski enn hugsi yfir og langaði kannski að fá nota tækifæri hér til þess að nefna að ég held að það sé mjög mikilvægt að við festumst ekki í einhverri einni aðferð eða einhverri einni leið, að það verði ekki einhvern veginn forvarnaraðferð ríkisins viðhöfð. Því að ungmenni eru mjög misjöfn og það eru mjög mismunandi hlutir sem hafa hvað mest áhrif. Hvort sem það sé fræðsla, það íþróttir, það smá hræðsluáróður. Það misjafnt og ég held að það sé mikið unnið með því að við reynum að nálgast verkefnið þannig því mikilvægt það. Til máls tekur Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegi forseti, ég vil byrja að taka undir með þeim sem bent hér á að þetta sé ekki átaksverkefni. Mig langar að stíga skrefin aðeins lengra og segja að þetta líka verkefni sem þarf að breytast yfir tímans tönn vegna þess að samfélagið okkar breytist. Þess dagana mjög hratt úr síðustu áratugi og allt lítur út fyrir það að það muni breytast ennþá hraðar næstu áratugina. Og ég veit ekki hvort það sé bara ég, en mér hefur sýnst samfélag okkar þróast þannig að það verður sífellt erfiðara og erfiðara að halda sönsum. Þess að heimurinn ekki bara að verða flóknari, hann líka að verða skrýtnari. Og það sést betur hversu stór hluti af okkar samfélagi í raun og veru ekki svo auðveldlega útskýrður með einhverjum yfirveguðum greiningum á því hvað geti talist eðlileg mannleg hegðun. Geðheilbrigði samt ennþá á sama tíma alveg svakalegt tabú og ætti engan undra vegna þess að geðheilsa varðar karaktereinkenni, ristir mjög djúpt í sálinu hjá fólki og ég get ímyndað mér ekkert persónulegra heldur en
hugsanir fólks. En þessa dagana, þegar við ætlum að reyna að opna umræðuna um geðheilbrigði, þá skyndilega þurfum við að fara að tala opinskátt og opið, jafnvel opinberlega og vísindalega málefni sem hingað til hefur verið afar persónulegt og jafnvel byggt fyrst og fremst, ætla ég að leyfa mér að aðeins að fylla í yðurnar hérna, byggt á trúarlegum grunni í gegnum söguna. Það er aðalega það sem fólk hefur verið að finna einhver svör við stóru spurningunum í lífinu og reyna að finna einhvern balans í því hvernig það er að díla við þetta líf. Og núna þegar við búum í þessu miklu flóknari heimi, þá þurfum við auðvitað að víkja af þeirri braut og komin tími til reyndar ef ég er aðspurður, en það þýðir líka að við þurfum að bæta upp það tjón, og það er tjón, með aðstoð í geðheilbrigðismálum, bæði forvörnum og annars staðar. Þannig að þetta mál, það með geðheilbrigði alls og vímuefnum, mér finnst mjög erfitt að tala bara um forvörnir án þess að fara út í allt hitt. Þetta er mjög stórt. Ég langar að ljúka þessu hérna á einni setningu sem er reyndar kannski endilega í öllu samhengi við þetta. Ég finnst það bara svo góð, mér finnst hún þurfa að hafa verið sögð hér. Það er engin mælikvarði á heilbrigði að vera vel aðlagaður helsjúku samfélagi. Máls tekur Jóhann Friðrik Friðriksson, hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Forseti, ég byrja á því að þakka málshefjanda sérstaklega fyrir þessa þörfu umræðu. Hún snertir mig í hjartastað sem lýðheilsufræðing til margra ára hér á Íslandi. Þannig að þessar 2 mínútur, ég verð að reyna að vera mjög hnitmiðaður. Mig langar að byrja á því að benda á þessa stóru mynd sem að fólk hefur verið að tala um hér í dag. Og fyrst má nefna það að ágæt grein eftir Karl Andersen og Vilmund Guðnason, rituð í Læknablaðið 2013, sýndi okkur hvernig svona þessi heildræna nálgun er. Þeir taka góðan punkt og svona sýna okkur samhengið við lýðheilsumál í Evrópu. Þar kemur fram að 70–80% af kostnaði til heilbrigðismála í Evrópu megi rekja til lífsstílstengdra sjúkdóma sem að hægt er að koma í veg fyrir á stórum hluta. Við höfum verið meðvituð um þetta í töluverðan tíma. Framsóknarflokkurinn meðal annars hefur lagt áherslu á lýðheilsumál undanfarin ár og er afrakstur þess lýðheilsustefna sem kom út 2016 af frumkvæði flokksins og þar er hvorki meira né minna en lagt til að Íslendingar verði heilbrigðasta þjóð heims 2030. Þannig að við megum engan tíma missa. Mér langar að benda á það að SÍBS tók saman góðar tölur nýverið heildarútgjöld til heilbrigðismála og þar kemur í ljós að aðeins 2% af heildarútgjöldum til heilbrigðismála fara í forvarnir. Þessu þurfum við að breyta. Rétt til þess að koma inn einni spurningu til hæstv. Heilbrigðisráðherra varðandi heilsueflandi samfélag. Mig langar að spyrja hæstv. Heilbrigðisráðherra vegna þess að verkefnið er þarft og gott og gengur vel, hvort að ráðuneytið hugsi sér að meta þjóðhagslegan ávinning verkefnisins í heild. Til máls tekur Karl Gauti Hjaltason, hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka málshefjanda, hv. þingmanni Sigurði Páli Jónssyni, fyrir að vekja máls á þessu. Við erum komin langt frá þeim tíma þegar spurningin var hvort við fengjum að fylgjast með Marlboro-manninum með sígarettu í munni ríðandi eyðilendur Arizona. Nú er aðgengi að alls kyns fíkniefnum og vímuefnum orðið allt annað en á þeim tíma. Það er orðið mikið og auðvelt með tilkomu netsins og spyr lítið að aldri þeirra sem eftir því leita. Ég ætla að nú tala kannski mest það sem ég þekki best, þar að segja löggæsluna í þessum efnum og segja ykkur frá því hvað er það sem ég er að tala um þegar ég er að tala um sýnilega og almenna löggæslu sífellt, COI. Ég er að tala um það að lögreglan hafi tíma og mannafla til þess til dæmis að heimsækja skóla, sem hún gerði hér áður fyrr. Öll lögreglulið voru með slíkar heimsóknir á sinni könnu, leikskóla og grunnskólana, og tala við börnin
og ræða þær hættur sem fram undan væru. Þetta var á tímabili fastur þáttur í starfsemi lögreglunnar. Annað sem lögreglan getur ekki sinnt ef hún er fjárselt, það er svokölluð frumkvæðisvinna. Og hvað er það? Það er auðvitað það að lögreglumenn geta litið eftir því, litið til dæmis eftir viðskiptum með ólöglegum vímuefni, litið eftir því viðskiptum á netinu, haft tíma til þess en ekki verið bara að sinna útköllum, verið svokölluð útkallslögregla sem kemur bara til þegar eldar sem þegar loga þarf að slökkva. Ég ætlaði líka að benda ykkur á hérna í lokin að ég ætla að óska eftir sérstakri umræðu um vanda ungra drengja og vil þakka hv. þingmanni Ingibjörgu Þórðardóttur sem kom inn á þetta hérna rétt áðan og vonast til að sú umræða verði von bráða hér á þinginu. Til máls tekur Hanna Katrín Friðriksson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti. Já, ég nefndi áðan að Ísland hefði alla burði til að vera fyrirmyndaríki í þessum málum þrátt fyrir allt, en það eru blikur á lofti og þær hafa komið fram hér í máli margra. Og til viðbótar þetta að íslensk þjóð er að fitna hratt. Við erum að fitna hraðar en samanburðarþjóðir með tilheyrandi heilsufarsvandamálum. Og annar þáttur sem við verðum að ná tökum á varðar geðheilsu unglinganna okkar sem sýna vaxandi einkenni kvíða og þunglyndis. Og þar erum við sannarlega ekkert eyland. Því hefur verið spáð að árið 2020 verði þunglyndi önnur stærsta orsök örorku í heiminum eftir hjarta- og æðasjúkdómum. Og nú þegar eru slíkar geðraskanir algengasta orsök örorku hér á landi og til viðbótar sýna rannsóknir að stærstu hluti þeirra geðraskana sem fólk glímir á fullorðinsárum hefur komið fram fyrir 25 ára aldur. Það er einfaldlega nauðsynlegt fyrir okkur sem samfélag að finna leiðir til að efla geðheilsu og velíðan barna og unglinga, efla forvarnir í samvinnu skóla og heilbrigðisyfirvalda og auka aðgengi að geðheilbrigðisþjónustu. Og allt eru þetta verkefni sem eru í farvegi. Og til viðbótar eru góðu fréttirnar þær að við eigum frábært fagfólk sem hefur menntað sig á þessu sviði og hefur helgað starfsferil sinn því að bæta lýðheilsu okkar Íslendinga. Spurningin er bara hvernig nýtum við þessa þekkingu, þessa færni og þennan áhuga sem best. Heilbrigðiskerfi allan heim standa frammi fyrir miklum áskorunum sem er ekki hægt að mæta með skipulagsbreytingum eða niðurskurð á einum stað til að mæta kostnaðaraukningu á öðrum stað. Við þurfum einhverja aðrar lausnir. Þessi nálgun mætir ekki þörfum og ekki væntingum, hvorki sjúklinga né starfsfólks. Nýsköpun þarf að vera hluti af lausninni. Verkefni sem nýta tækni og samfélagsmiðla í ríkum mæli, verkefni sem miða að því að hvetja fólk til hreyfingar, verkefni sem miða að því að vinna gegn staðalímyndum og kynjahyggju í skólum og á vinnustöðum sem er gríðarlega mikilvægt til að uppræta rótgróna fordóma í samfélaginu sem ekki síst beinast gegn fólki með geðræn vandamál. Svona mætti lengi telja. Þó ég myndi sannarlega vilja sjá nýsköpun í ríkari mæli innan ríkisrekna hlutans og treysti því að ég gera það í náinni framtíð vegna þess að þetta er stór hluti af lausninni, þá er það nú samt svo að flest slíkra verkefna spretta upp úr grasrótinni, úr frjálsum félagasamtökum. Og mig langar til að ljúka máli minn hér til að hvetja hæstv. Ráðherra til þess að hlúa að þeim hluta kerfisins. Til máls tekur málshefjandi í síðara sinn, hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa umræðu sem hefur verið hér þennan málaflokk, forvarnir. Og eitt er ég alveg með á hreinu, ég er ekkert hissa á því hvað ég skrifaði ræðuna oft og strokaði hana oft út. Það er eiginlega svona niðurstaðan hjá mér vegna þess að þetta er þvílíkur hafsjór af vandamáli, ef við getum sagt sem svo, sem við glímum við þegar við tölum forvarnir. Kannski ekki rétt að kalla það vandamáli, heldur verkefni, þó að vandamáli sé innan á sama við. Og er það merkilegt og þarft framtak í framtíðinni verkefni sem við þurfum að glíma við. En það er eitt sem hefur svona verið og tvennt jafnvel sem hefur verið svona gegnumsneitt í umræðinu, það er það að þetta er í raun og veru í stóru myndinni ekki átaksverkefni heldur langtímavinna, langtímaverkefni, og það er þá er náttúrulega verið að tala frá vöggu til grafar
og allt það. En auðvitað eru aðsteðjandi brýn verkefni sem ég hef mikið fjallað og rætt við ráðherrann og spurt mikið en það sú staða sem í meðferðargeiranum. Þegar við erum að tala eins og oft hefur komið fram og kom fram í ræðu hérna áðan 600 manns á biðlista inn á Vog og hvað þarf að gera til að bregðast við því með auknu fjármagni. Og eins stendur upp úr það sparar ríkið mikið að standa vel að forvörnum. Það kostar pening að spara pening. Það bara þannig. Það á við þetta eins og annað og því bara brýni ég og hvet ráðherrann til dáða að einhenda sér í að efla forvarnir svo einfalt svo sem það er. Og lokum andsvara í síðara sinn hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ég vil rétt eins og hv. málshefjandi þakka fyrir afar góða umræðu en ég held að við séum öll sem tókum þátt í henni með mjög sterka tilfinningu fyrir því að henni sé engan veginn lokið, heldur höfum við aðeins snert á nokkra þætti. Og ég held að ég megi nú til með hér í lok þessarar umræðu hvetja velferðarnefnd til þess að kalla þá sem best þekkja til í þessum málaflokki á sinn fund og fá dálítið ítarlega umræðu þetta á vettvangi nefndarinnar. Ekki síst vegna þess að þetta sannarlega verður sífellt meiri og sterkari þáttur í íslenskri heilbrigðisþjónustu. Mig langar að nefna hér nokkur atriði, kannski fyrsta lagi það sem hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson nefndi hér, sem afar mikilvægt, það að segja að forvarnir byggi á traustum vísindalegum grunni, að það séu gagnreyndar aðferðir sem þar eru notaðar. Ekki hugdettur eða vangaveltur vegna þess að þær eru oft góðra gjalda verðar, en ef við ætlum að beita forvörnum þá verðum við að gera líka kröfur til þess að þær séu vel undirbyggðar og séu sannarlega þannig að þær nái með þeim megin á árangri. Í öðru lagi vil ég segja það að nú það svo að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hefur dregið það fram að 70% af ótímabærum dauðdaga í heiminum kemur til af þeim sjúkdómum sem kallaðir hafa verið langvinnir og þar með talið geðsjúkdómar. Hjarta- og æðasjúkdómar, öndunarfærasjúkdómar, sykursýki og krabbamein þar að auki. Og bendir á að þetta séu allt saman sjúkdómar sem megi hafa áhrif á með aukinni heilsuvernd, lífsstílstengdum áherslum og svo framvegis. Og það snýst ekki bara eins og hér kom fram, aukin lífsgæði, heldur líka það að draga úr álagi á heilbrigðisþjónustuna þar sem við erum í raun og veru ekki að bregðast við fyrr en á þeim endanum þegar vandinn orðinn til. Í þriðja lagi má ég til með að nefna, því að hér erum við að tala í raun og veru mestu leyti einn anga geðheilbrigðismála, að það mikilvægt fyrir okkur öll að halda því til haga að geðheilbrigði partur af heilbrigði almennt. Og við getum ekki talað geðheilbrigðismál sem einhvern anga eða hliðarverkefni og svo framvegis vegna þess að manneskju sem líður illa andlega líður líka illa líkamlega og öfugt. Þetta hangir allt saman, manneskjan samsett vera og heilbrigðisþjónustan verður að endurspegla þann veruleika. Tekið fyrir 4. dagskrármálið. Breytt skipan ráðuneyta í Stjórnarráð Íslands, stjórnartillaga, 155. mál, þingskjal 155, fyrri umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, með þessari þingsályktunartillögu lagt til í samræmi við ákvæði laga Stjórnarráðs Íslands að í stað velferðarráðuneytis komi annars vegar heilbrigðisráðuneyti og hins vegar félagsmálaráðuneyti. Með breytingunni fjölgar ráðuneytum úr 9 í 10 og mun ég nú fara yfir rökin fyrir þessari tillögu sem ég mun leita eftir stuðningi Alþingis við. Það svo, herra forseti, að söguleg hefð fyrir sérstökum ráðuneytum, félagsmála annars vegar og heilbrigðismála hins vegar. Félagsmálaráðuneyti var til sem sérstakt ráðuneyti árið 1946, heilbrigðis- og tryggingamálaráðuneyti árinu 1970. Velferðarmál hafa eftir 1970 færst á milli þessara tveggja ráðuneyta eftir stefnu stjórnvalda og því hvað talið á hverjum tíma hentugt og mikilvægt fyrir framgang málaflokkanna.
Einnig hafa velferðarmál verið flutt frá öðrum ráðuneytum til þessara ráðuneyta, til að mynda þegar vernd barna og ungmenna var flutt frá menntamálaráðuneytinu til félagsmálaráðuneytisins árið 1993. Meginsjónarmiðin að baki þessari breytingu sem hér er lögð til eru í fyrsta lagi að skýra verkaskiptingu innan Stjórnarráðsins í samræmi við það sjónarmið að eðlislík málefni skuli heyra undir eitt og sama ráðuneyti. Í öðru lagi að skerpa á pólitískri forystu í mikilvægum málaflokkum ráðuneytanna, einkum í málefnum barna, aldraðra, mannvirkja, jafnréttismálum. Að tryggja betri yfirsýn og stuðla að markvissari forystu og stjórnsýslu í málaflokkum hvors ráðuneytis fyrir sig, þannig að þeim verði betur gert kleift að sinna þeim umfangsmiklu lögbundnu verkefnum sem nú heyra undir velferðarráðuneyti og helga sér stefnumótun, framkvæmd og eftirfylgni sinna málaflokka. Það svo, herra forseti, að í gegnum þetta eina ráðuneyti fer meira en helmingur allra ríkisútgjalda, 51% ríkisútgjalda. Þetta eru stórir málaflokkar. Þarna höfum við séð hvað mesta aukningu á undanförnum árum og áratugum, ekki aðeins vegna pólitískra ákvarðana sem vissulega hafa verið þær að styðja við heilbrigðiskerfi, svo dæmi sé tekið, ráðast í umbætur á framfærslukerfi aldraðra, svo annað dæmi sé tekið, heldur líka vegna lýðfræðilegrar þróunar sem ekki hefur verið ráðið við, nefni ég þar til að mynda lýðfræðilega fjölgun öryrkja, svo eitt dæmi sé nefnt, og annað dæmi er auðvitað vaxandi lyfjakostnaður sem stafar ekki síst af því að við höfum séð miklar framfarir í lyfjageiranum sem leið hafa kostað gríðarlega mikið fyrir ríki heimsins. Þannig að þessi hefur þróunin verið og þessir málaflokkar hafa aukist í kostnaði og eru nú meira en helmingur ríkisútgjalda, sem er umhugsunarefni. Það sannfæring mín að breytt skipan þessara ráðuneyta muni styrkja stjórnsýslu heilbrigðis- og félagsmála, svigrúm hvors ráðherra fyrir sig til að rækta sitt stefnumótandi hlutverk og þar með talið að fylgja eftir stefnumálum ríkisstjórnar eins og þau birtast í stjórnarsáttmála, en líka að fylgja því eftir að þarna eru gríðarlega stórir póstar á ferð sem hvor ráðherra sig ber ábyrgð á. Gert ráð fyrir því að stjórnarmálefni núverandi velferðarráðuneytis muni skiptast á milli heilbrigðisráðuneytis og félagsmálaráðuneytis með sama hætti og þau skiptast nú á milli heilbrigðisráðherra og félags- og jafnréttismálaráðherra samkvæmt gildandi forsetaúrskurði, að því undanskildu að jafnréttismál, þar á meðal málefni einstaklinga með kynáttunarvanda og hinsegin fólks, flytjast til forsætisráðuneytis og málefni mannvirkja sem nú heyra undir umhverfis- og auðlindaráðuneyti flytjist til nýstofnaðs ráðuneytis félagsmála. Við breytingunni er ráðgert að embættistitill ráðherra félagsmála breytist og verði félags- og barnamálaráðherra og endurspeglar það áform aukna áherslu á málefni barna og ungmenna. Þegar hefur verið sett á laggirnar þingmannanefnd málefni barna af hálfu félagsmálaráðherra sem undirstrikar þessar áherslur enn frekar og ég vænti mikils af. Síðar í dag munum við jafnframt fjalla frumvarp til laga um breytingar á lögum umboðsmann barna sem styrkja enn frekar stöðu barna í íslensku samfélagi og stuðla að áframhaldandi innleiðingu barnasáttmálans. Ég vísaði hér til stjórnarsáttmála þar sem rík áhersla lögð á velferðarmál og eflingu heilbrigðiskerfis og uppbyggingu félags- og velferðarkerfis. Þetta eru allt lykilþættir til að byggja hér upp sterkt samfélag. Með breytingunni skapast ákveðinn grundvöllur fyrir nýja sókn á þessum málefnasviðum. Ég nefndi hér áðan málefni barna en þar er fyrirhugað að endurskoða barnaverndarlögin, félagslega umgjörð í málefnum barna og þjónustu við börn á landsvísu. Markmið þeirrar endurskoðunar er að börn verði ætíð sett í forgang í allri nálgun innan málaflokksins og tryggð verði íhlutun í mál svo fljótt sem kostur er og samfella í þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra. Meðal verkefna þessa nýja ráðuneytis félagsmála verður þá að móta stefnu, framtíðarsýn og markmið í málefnum barna, forgangsraða og útfæra þau markmið í framkvæmdaáætlun til 4 ára sem verður lögð fram á Alþingi. Unnið verður að stefnunni og framkvæmdaáætlun undir forystu stýrihóps. Þá er gert ráð fyrir að ráðherra og stýrihópnum til ráðgjafar verði sérstakt ráð með fulltrúum stofnana, félagasamtaka og fleiri aðilum þar sem börn munu fá beina aðkomu og stuðning við að tjá afstöðu sína. Ég nefndi hér síðan þá nefnd sem þegar hefur verið stofnuð málefni barna, þverpólitísk nefnd þingmanna úr öllum flokkum. Loks verður leitast við að tengja betur saman stefnu í málefnum barna og stefnu í efnahagsmálum, greina hvaða áhrif einstakir tekju- og útgjaldaliðir fjárlaga hafa á börn og hvernig unnt verði að samþætta velferð barna almennri fjárlagagerð, líkt og gert hefur verið til að mynda í verkefnum sem tengjast kynjaðri fjárlagagerð. Framangreindar umbætur í málefnum barna ganga út frá því meginsjónarmið að aukið samstarf sé lykilþáttur við heildarendurskoðun núverandi kerfis, þjónustunnar og úrræða fyrir börn.
Ríkisstjórnin stefnir jafnframt að því að endurskoða og bæta stefnumótun stjórnvalda í málefnum aldraðra og hafa heilbrigðis- og félagsmálaráðherra þegar hafið samráð og heildstæða og ítarlega greiningu innan stjórnsýslunnar og þeim málaflokki. Og í því samhengi má nefna að þar starfandi hópur í samstarfi við Landssamband eldri borgara þar sem verið að fara yfir þær breytingar sem gerðar voru á kerfinu 2016 og meta hvernig þær koma út fyrir ólíka hópa aldraða. Því það erfitt að tala eldri borgara sem einn heildstæðan hóp. Staða þeirra er mjög mismunandi. Þar erum við með bæði fólk sem vel stætt og fólk sem illa stætt og það skiptir máli að meta hvernig þessar breytingar birtast fyrir þessa ólíku hópa. Í því sambandi hve stór og fjölmennur og innbyrðis mismunandi þessi hópur er mjög tímabært að endurmeta skilgreiningu og þjónustu við aldraða á öllum sviðum samfélagsins og jafnframt að meta hvort enn þörf á sérstakri löggjöf málefni aldraðra. Flest eða öll málefni samfélagsins varða jú aldraða og lífeyrisþega á einn eða annan hátt. Málaflokkurinn er mjög umfangsmikill, sívaxandi og það ljóst að þörf á víðtæku samráði stjórnvalda og allra hlutaðeigandi aðila við þá endurskoðun sem fram undan, en meginmarkmið hlýtur að vera að styrkja umgjörð stjórnsýslunnar gagnvart öldruðum í því skyni að auka lífsgæði þessa hóps og mæta ólíkum þörfum. Ég nefndi hér áðan að jafnréttismál yrðu flutt til forsætisráðuneytis. Jafnréttismál snerta starfssvið allra ráðuneyta. Mörg ráðuneyti fara með mjög viðamikla málaflokka sem geta haft úrslitaáhrif á stöðu og þróun jafnréttismála. Eins og kunnugt hefur Ísland komið vel út þegar við berum saman stöðu jafnréttismála hér á landi við önnur lönd og það vel og því ber að fagna. Þar má nefna til að mynda stöðu okkar á lista World Economic Forum þar sem Ísland hefur verið í efsta sæti í 9 ár. En það skiptir máli hins vegar að við höldum vel á spilum og eitt af því sem hefur staðið framþróun þessa málaflokks fyrir dyrum að hann þarf að birtast í allri stefnumótun. Hann ekki eingöngu sértækur málaflokkur sem heyrir undir félagsmálaráðuneyti, heldur snýst hann menntamál, hann snýst loftslagsmál, hann snýst efnahags- og ríkisfjármál. Jafnréttismálin eiga að vera okkar leiðarljós hvar sem við komum og hvaða stefnu sem við erum að vinna að. Og það má segja að við höfum þegar slegið þennan tón með því að setja strax á laggirnar ráðherranefnd jafnréttismál þegar ríkisstjórnin var stofnuð, en eftir að hafa legið yfir þessu máli það niðurstaða okkar að leggja til að jafnréttismálin verði flutt yfir til forsætisráðuneytis. Endurskoðun jafnréttislaga hefur verið hafin. Þar fyrirhugað að útvíkka jafnréttishugtakið þannig að það ná ekki eingöngu til jafnréttiskynjanna heldur verður horft á þetta út frá víðtækari hugmyndum. Og það skiptir máli sömuleiðis að sú stefnumótun skili sér inn í alla málaflokka og öll ráðuneyti. En sömuleiðis þessum málaflokki fylgir líka málefni hinsegin fólks og þar á dagskrá að leggja fram metnaðarfulla löggjöf kynrænt sjálfræði sem mun leysa eldri löggjöf einstaklinga með kynáttunarvanda af hólmi. Það skiptir miklu máli að vel takist til við endurskoðun laganna og stjórnsýslunnar þannig að við ekki aðeins höldum okkar stöðu ef svo má orði komast heldur gerum enn betur í jafnréttismálum. Og það sérstakt fagnaðarefni hvað við höfum fundið fyrir miklum breytingum, að minnsta kosti við sem höfum verið hér nokkurt skeið hér á Alþingi, hvað jafnréttismálin hafa færst frá því að vera málaflokkur sem á jaðri hinnar pólitísku umræðu yfir það að vera miðlægur í hinni pólitísku umræðu. Það frábær breyting sem ber að fagna og ég held að við höfum einmitt að nota þá breytingu áfram til góðs innan stjórnsýslunnar þannig að við tryggjum þessi sjónarmið í raun og veru í allri stefnumótun. Þá vil ég nefna stjórnarmálefni mannvirkja sem nú heyra undir umhverfis- og auðlindaráðuneytið. Lagt til að þau flytjist til ráðuneytis félagsmála og sú breyting lögð til meðal annars með það fyrir augum að samþætta betur þau stjórnarmálefni lúta að húsnæðismálum. Félags- og jafnréttismálaráðherra fer þegar með eðlisólík stjórnarmálefni á borð við húsnæðismál, íbúðalánasjóð, húsaleigumál, málefni húsnæðissamvinnufélaga, byggingarsamvinnufélaga, fjöleignarhúsa, frístundabæjar og málefni vinnumarkaðar. En þrátt fyrir þennan tilflutning verður áfram lögð rík áhersla á umhverfissjónarmið í þessum málaflokki. Húsnæðismálin áberandi í stjórnarsáttmála þar sem lögð áhersla á öruggt húsnæði óháð efnahag og búsetu sem ein af grundvallarforsendum öflugs samfélags og þar þarf að sjálfsögðu að í því samhengi til að efla og auka jafnvægi á húsnæðismarkaði þarf að líta til ólíkra áskorana milli ólíkra landsvæða, greina vanda sem stafa frá fyrri tíð og tryggja að á hverjum tíma séu aðgengilegar greiningar, tölfræði húsnæðisframboð sem stuðli að bættu aðgengi landsmanna að öruggu húsnæði með eflingu stuðningskerfa og samræmda stefnumörkun í uppbyggingu félagslegs húsnæðis.
auknu gagnsæi á leigumarkaði og aukinni upplýsingagjöf um húsnæðismál. Stefnt að því að hrinda í framkvæmd aðgerðir sem lækka þröskuld ungs fólks og tekjulægra inn á húsnæðismarkaðinn. Í því augnamiði verður stuðningskerfi hins opinbera endurskoðað þannig að stuðningurinn nýtist ekki síst þessum hópum. Í samskiptum ríkis og sveitarfélaga tekjustofn og fjárhagsmál verður aukið laugaframboð og gjaldtaka vegna nýbygginga sett á dagskrá ásamt því sem vinnu við endurskoðun á lögum, reglum og stjórnsýsluframkvæmd vegna byggingaframkvæmda verður fram haldið. Ég undirstrika að áfram þurfa ólík ráðuneyti að vinna saman í þessum málum. Það er að segja umhverfisráðuneyti sem fer með skipulagsmál, samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti sem fer með málefni sveitarfélaga og félagsmálaráðuneyti sem fer þá með húsnæðismálin. Þar sem málefnin munu áfram skarast en það sama á að sjálfsögðu við fleiri málaflokka og ég nefni málefni aldraðra sem ég nefndi hér áðan sem eru auðvitað málaflokkur sem kemur við flest ráðuneyti. En hvað kostar þetta allt saman mun nú vafalaust einhver spyrja hér á eftir og þá vil ég halda því til haga að þetta mun kosta og ég mun ekki draga neina dul á það. Að sjálfsögðu verður leitast við að halda rekstrarlegu hagræði eftir fremsta megni. Ráðuneytin 2 munu áfram samnýta ýmsa stoðþjónustu en uppskipting ráðuneytisins mun hafa í för með sér rekstrarlegan aðskilnað sem kann í einhverjum tilvikum að hafa í för með sér aukin rekstrarkostnað. Þannig mun til að mynda ráðuneytisstjórum fjölga um 1 við breytinguna auk þess sem greina þarf málaskrá ráðuneyta og fjármálarekstur. Þó að unnið sé að því að efla sameiginlega stoðþjónustu í Stjórnarráðinu. Það hefur verið metið eða slegið á það mati að kostnaður við uppskiptinguna nemi 70 milljónum króna sem umtalsvert minni kostnaður en við uppskiptingu innanríkisráðuneytis enda var þá einungis einn ráðherra í því ráðuneyti en hér hafa verið 2 ráðherrar með 2 bílstjóra þannig að kostnaðurinn er kannski ekki mikill hvað það varðar. Hins vegar er það fyrirhugað sömuleiðis að það þarf að auka við og efla stjórnsýslu ekki síst vegna þessara stóru verkefna sem ég nefndi hér. Þegar við erum með 51% af ríkisútgjöldunum í einu ráðuneyti sem verða nú 2 ráðuneyti ef Alþingi ler þessari tillögu stuðning, þá þurfum við að sjálfsögðu að horfa til þess hvaða verkefni eru hér undir. Ég nefni byggingu nýs Landspítala. Ég nefni lyfjakostnaðinn sem ég nefndi hér áðan. Ég nefni endurskoðun á almannatryggingakerfinu og ég nefni málefni barna sem við ætlum núna að setja í aukinn forgang. Þannig að þó að kostnaður við uppskiptinguna sjálfa sé 70 milljónir meðan kostnaður við uppskiptingu innanríkisráðuneytis var samkvæmt mínum upplýsingum 150 á sínum tíma, þá geri ég ráð fyrir því að við munum kjósa að styrkja sérstaklega þessi ráðuneyti vegna þessara málaflokka og ég vil nefna það sem dæmi. Við erum að fara í stærstu framkvæmd Íslandssögunnar, nýjan Landspítala við Hringbraut og ég tel að þeim fjármunum sé vel varið að styðja betur við þá stjórnsýslu sem hefur eftirlit með þeirri framkvæmd og fylgist með og tryggir að þar muni allt ganga á óskum. Þannig að ég á von á því að það geti orðið frekari kostnaður við þetta. Sömuleiðis vil ég nefna það að jafnréttismálin flytjast til forsætisráðuneytis og mín ætlan er að setja þar á laggirnar skrifstofu jafnréttismála. Slík skrifstofa hefur ekki verið fyrir hendi í félagsmálaráðuneytinu og þar verður því auglýst eftir skrifstofustjóra og það stöðugildi kostar 25 milljónir. Þannig að mér finnst mikilvægt að þessu sé haldið til haga. Tíma mínum er lokið hér í pontunni þannig að ég gæti nú sagt margt meira en ég legg til að lokinni þessari umræðu að tillögu þessari verði vísað til stjórnskipunar og eftirlitsnefndar. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn óska eftir eitt andsvör og eru því andsvör stytt í bæði fyrri og síðari ræðu einir í 1 mínútu. Fyrst til að veita andsvör Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, mér líst nú bara alveg ágætlega á þessar breytingar, en mér langaði kannski til þess að spyrja þá sérstaklega varðandi samráðið út af því að hæstv. forsætisráðherra talaði að samráðið væri mikilvægt út af því að þessi málaflokkar skarast. Og ég hafði ímyndað mér að á meðan að þessi 2 ráðherrar væru saman í ráðuneytinu að þá væri auðveldara að eiga þetta samráð. En mér skilst á þessu þingmáli að svo hafi að reynslan sýni að svo sé ekki. Og mér langar þá að spyrja hvernig á að tryggja þetta samráð sem er svo ofboðslega mikilvægt núna þegar verið að taka þetta í sundur á þennan hátt. Svarar fyrir andsvari hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir.
Herra forseti, ég þakka fyrirspurnina. Nú er það svo að bæði heilbrigðisráðherra og félagsmálaráðherra, sem því miður eru ekki hér við þessa umræðu, þau hafa bæði lýst þeirri skoðun sinni að þau telji heppilegra að ráðuneytinu verði skipt upp og sjá mikla kosti í því, og ég taldi einhverja þeirra upp hér í minni ræðu. Hvernig á að tryggja samráð milli ráðherra þessi mikilvægu málefni? Jú, ég held að það sama eigi í raun og veru við hvert sem við lítum. Við erum auðvitað ekki með fjölskipað stjórnvald á Íslandi. Þannig að samráð milli ráðuneyta er verkefni sem við höfum verið að vinna að í raun og veru á undanförnum árum. Ég nefni sem dæmi ráðherranefnd samræmingu mála, mjög þjált nafn sem forsætisráðherra fer fyrir og getur í raun og veru kallað hvaða ráðherra sem er til samráðs málaflokka. Ég segi fyrir mér að það væri eðlilegt til að tryggja þetta samráð, það væri jafnvel sett á laggirnar ráðherranefnd sem tæki sérstaklega á þeim málaflokkum sem hér eru undir þannig að þetta sé tryggt. Því þó að við séum ekki fjölskipað stjórnvald, þá tel ég fyrir okkar stjórnsýslu er svo mikilvægt að ráðuneytin vinni saman, að það séu ekki þessir múrar á milli ráðuneyta sem ég held að við þekkjum alveg sem höfum svona kynnst stjórnsýsluna eru oft til staðar því miður. Þá er til andsvari síðara sinn Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég þakka þessi svör. Ég og fagna því bara að það eigi að leggja svona áherslu á að það sé gott samráð, því að það er gífurlega mikilvægt. Mikið af þessum málaflokkum skarast og gott að þessi ráðherrar sé að tala saman og svona aðeins verið að skoða heildarmyndina. En mér langaði líka til þess að spyrja út af því að mér skilst að í velferðarráðuneyti núna starfa 100 manns og langar að forvitnast hvernig skipting starfsmanna verður háttað á milli ráðuneyta og hvort það þurfa að bæta við starfsfólki í annarkvort ráðuneyti eftir skiptingu þá fyrir utan skrifstofustjórann augljóslega. Hvernig því verður háttað? Það er talað að auka og efla stjórnsýslu, þannig að það verður áhugavert að heyra hvort að það felst í því að bæta við starfsfólki. Og svarar andsvari síðara sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, já, það eru það bil 100 starfsmenn í velferðarráðuneytinu. Það eru heldur fleiri af þessum starfsmönnum sem liggja heilbrigðisráðuneytismegin eða heyra undir þá málaflokka og verða fleiri í ljósi þessa jafnréttismálin sem eru auðvitað ekkert stór málaflokkur en þau munu flytjast yfir, þannig að það liggur fyrir að það eru heldur fleiri heilbrigðisráðuneytismegin. En eins og ég sagði hér áðan þá höfum við hug á því að efla stjórnsýslu beggja málaflokka og ég nefndi þessi stóru verkefni sem ég tel að skipti verulega máli að við styðjum betur við stjórnsýsluna í kringum þá málaflokka. Ég nefndi málefni barna, ég nefndi Landspítalann, almannatryggingar og þær breytingar sem við höfum verið að gera á þeim, þar sem við vitum bara af reynslu að það liggur við einhvern millimeters breyting sem getur munað öllu. Við þekkjum það eftir breytingarnar á lögunum um almannatryggingar sem fóru hér í gegn 2016. Þannig að það er okkar vilji til að styðja þessa stjórnsýslu. Þar erum við ekki að tala um fjölda starfsmanna, en við erum þó að tala um nokkur stöðugildi sem við sjáum fyrir okkur beggja vegna í þessi afmörkuðu verkefni. Annar til að veita andsvari Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég verð að segja að það veldur mér miklum vonbrigðum í raun og veru að það sé verið að gefast upp á því verkefni að reka sameiginlegt velferðarráðuneyti. Þetta snýst ekki í krónum og aurum það hvað kostar að vera með einn ráðuneytisstjóra eða 2, heldur hvað hægt að spara í útgjöldum til heilbrigðismála á félagsmálahlið ráðuneytisins og öfugt. Og það er alveg augljóst þegar á þennan málaflokkur horft að þar eru gríðarlegir samstarfsmöguleikar og raun og veru hagræðingarmöguleikar, það er að segja útgjöld á sviði félagsmála sem geta sparað heilbrigðiskerfinu okkar gríðarlegar fjárhæðir þeirra framsækir og sömuleiðis útgjöld á sviði heilbrigðismála sem geta sparað okkur gríðarlegar fjárhæðir á félagsmálasviðinu. Ég spyr því, hæstv. forsætisráðherra, hvers vegna er verið að gefast upp á þessu verkefni svona auðveldlega? Mér sýndist þegar ég sat í þessu ráðuneyti að það væri engin vandi að skapa gott samstarf milli félagsmálahlutans og heilbrigðishlutans. Það stafaði fyrst og fremst af pólitískum vilja. Það er að segja að ráðherrarnir sjálfur kærðu sig slíkt samstarf. Og hér virðist vera enn og aftur á ferðinni að ráðherrum líður illa að deila ráðuneytisstjóra og þess vegna sé verið að skipta ráðuneytunum upp. Væri ekki nær að senda ráðherrann á samskiptanámskeið? Þá svarar andsvari fyrra sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég
átta mig nú eiginlega ekki á þessu andsvari. Það kom hér mjög skýrt fram að ástæðan fyrir þessari uppskiptingu er vilji til að styðja við stjórnsýslu þessara tveggja mjög svo mikilvægu málaflokka, ekki einhver samskiptavandi ráðherra. Og ég hlýt nú bara að blása á eitthvað svona þegar talað um samskiptanámskeið fyrir ráðherra. Ég gef bara ekkert fyrir það. Það þurfa allir ráðherrar í samskiptum. Hv. þingmaður segir, já, það er nú ýmislegt sem hægt var að spara heilbrigðismálamegin ef heilbrigði og félagsmálamegin ef ráðherrarnir gætu unnið saman. Þetta á við um öll ráðuneyti. Menntamálaráðherrann á hverjum tíma þarf að vinna vel með heilbrigðisráðherra. Það skapar aukinn sparnað í kerfinu, til að mynda ef við erum með öflugar forvarnir, heilsuefling og annað inn í skólunum. Samt erum við ekki að tala um endilega að það þurfi að gerast í gegnum sameiningu ráðuneyta, er það. Þetta snýst um samstarf, þetta snýst um heildarsýn, þetta snýst um öflugri stjórnsýslu í tveimur risavöxnum málaflokkum, ekki bara í krónum og árum, heldur málaflokkum sem skipta okkur öll verulegu máli sem samfélag. Ég var sammála hv. þingmanni, þetta snýst ekki bara um krónur og aura, þetta snýst um mjög mikilvæg verkefni fyrir okkar samfélagsgerð. Þá veitir andsvari síðara sinn Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Ég ætla bara, hvort sem hæstv. forsætisráðherra gefur mikið fyrir eða ekki, að ítreka það sem ég sagði hér áður. Þetta var meginrökstuðningurinn fyrir því að ráðuneytin voru sameinuð í eitt ráðuneyti á sínum tíma þegar hæstv. forsætisráðherra sat í ríkisstjórn. Ég tel að það hafi verið mjög skynsamleg ráðstöfun á þeim tímapunkti. Ég horfði á og heyrði innan úr ráðuneytinu að það gekk mjög vel í samstarfi ráðuneytisins með einn ráðherra, en þegar að ráðherrarnir urðu tveir þá reyndist vera einhver samskiptavandi milli ráðherranna sem að olli því að samstarf milli einstakra sviða ráðuneytisins var ekki eins góður. Það var þessar mjög gott samstarf sem tókst með mér og þáverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra Óttari Proppé, ekkert vandamál þar til að deila, og þvert á móti sáum við einmitt allan þann fjölda tækifæra sem þarna er. Og við höfum ótal dæmi um slíkt úr skandinavískri stjórnsýslu að ráðuneyti séu rekin með fleiri en einum ráðherra til þess einmitt að ná fram þessari samlegð, en leið að veita skarpa pólitíska forystu með einstaka málaflokka. Og það veldur mér bara vonbrigðum að það sé gefist upp fyrir þessu verkefni svona auðveldlega. Svarar andsvari síðara sinn hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, já, við skulum horfa til skandinavískrar stjórnsýslu og þar er nú hefðin sú að ríkisstjórn og framkvæmdarvald á hverjum tíma skipti bara verkum án þess að þurfa að leita til Alþingis. Og þar eru oft mjög óvenjulegar samsetningar á ráðuneytum. Ég var vel með jafnréttis- og kirkjumálaráðherra sem sömuleiðis var menningarmálaráðherra. Þar er hreyfanleikinn milli ráðuneyta mjög mikill og það er í raun og veru fyrst og fremst ákvörðun framkvæmdarvaldsins hvernig það hagar sinni stjórnsýslu. Ég var ein af þeim, af því að hv. þingmaður vísar í það að ég hafi setið í ríkisstjórn þegar þessi ráðuneyti voru sameinuð, sem vildi fá meiri sveigjanleika í stjórnsýsluna, sem vildi að framkvæmdarvaldið gæti hagað málum og sett pólitíska forystu í þau mál. En þá voru til umræðu hér stjórnarráðslög sem var gríðarleg andstaða við smæstu breytingar á, bara svo það sé rifjað hér upp, 2011 og 2010 ef ég man rétt. En þannig að framkvæmdarvaldið á Íslandi þarf að leita til þingsins. Ég held hins vegar að rökin í þessu tilviki eru fyrst og fremst faglegs eðlis. Það er að segja tveir mjög stórir málaflokkar sem þurfa töluverða athygli og umhyggju. Það er það sem er verið að leggja til með þessu. Það er ekkert sem hindrar gott samstarf þessara ráðuneyta sín á milli né með önnur ráðuneyti. Þriðja við andsvari Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil fyrst lýsa því yfir hér að mér líst prýðilega á uppskiptingu þessara tveggja ráðuneyta sem hér er talað fyrir. En það er annað atriðið sem er svona aukaatriðið þessari breytingu sem snýr að flutningi mannvirkjamála til félagsmálaráðuneytisins úr umhverfisráðuneytinu sem ég hef efasemdir um. Sjálfur hefði ég talið skynsamlegt að mannvirkjamálin yrðu flutt til sveitarstjórnarráðherrans í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið. Og ég hefði áhuga að heyra sjónarmið hæstv. forsætisráðherra gagnvart því hvort að það hafi komið til skoðunar sérstaklega, því að nú eru málefni sveitarfélaga þar sem hið eilífðar vandamál sem við eigum við að stríða hér á höfuðborgarsvæðinu sem er lóðaframboð
er vistað og já, eins og segi, ég vildi gjarnan fá að heyra hvort að það kom til greina á einhverjum tímapunkti að færa mannvirkjamálin til samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytisins og hvort það hafi verið skoðað sérstaklega. Svarar andsvari í fyrra sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir góða spurningu og eins og ég nefndi hér áðan þá eru engin náttúrulögmál. Það þekkjum við einmitt frá Norðurlöndunum í því hvernig málaflokkum er raðað niður á ráðuneyti og þessi hugmynd var reifuð að flytja Mannvirkjastofnun yfir í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið. Niðurstaðan var sú að leggja það til að þau fari yfir í félagsmálaráðuneytið með þeim rökum sem ég fór yfir hér áðan, sem eru þá í raun og veru að mjög stór hluti húsnæðismálanna er í því ráðuneyti, í félagsmálaráðuneytinu, en það er alveg rétt sem hv. þingmaður bendir á, lóðaframboð og annað slíkt heyrir undir sveitarstjórnarráðuneytið og síðan auðvitað eru mannvirkjamálin enn þar til áramót eru þau þá verða flutt í umhverfisráðuneytinu þar sem eru líka ákveðin rök fyrir að hafa þau í ljósi skipulagslöggjafar og annars. Þannig að í þessu máli var farið yfir þessa valkosti, þetta var niðurstaðan og horft þá til þess að húsnæðismálin, þar væri ekki síst þörf á öflugri stefnumótun. Við erum að sjá fram á breytt hlutverk Íbúðalánasjóðs sem er að verða taka að sér meira stefnumótandi hlutverk í húsnæðismálum og þar var talið mikilvægt að þessi stofnun gæti reynst ákveðin viðbót í þá stefnumótun. Síðari sinn Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvestur. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir svarin. Það tækifæri sem ég held að glatist núna er að sameina öll mannvirkjamál eða mannvirkjatengd mál, byggingatengd mál í einu ráðuneyti. Því að ég tel engar líkur á því að málefni sveitarstjórna verði flutt yfir í félagsmálaráðuneytið nokkurn tímann í fyrirsjáanlegri framtíð. Og það hefði verið gott lag á því að sameina öll þessi málefni þar inni, sem sagt umhverfis- og skipulagsmálin annars vegar, umhverfisskipulagsmálin, mannvirkjamálin og málefni sveitarfélaga. Og ég vil sjálfsögðu ekki viðbóta spurningu til hæstv. Ráðherra nema hún vilji bæta einhverju við það sem hún kom ekki að áðan, en ég hefði gjarnan viljað sjá þetta tækifæri nýtt úr því að ríkisstjórnin fer á annað borð af stað með þá vinnu að færa þessa málaflokka á milli ráðuneyta og það hefði til að mynda verið algjörlega í takt við afstöðu Samtaka iðnaðarins til þessa máls sem eru nú þau samtök sem ég held að hafi ígrundaðasta skoðun framkvæmd á þessum málum. Svarar andsvari í síðara sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur. Hann nefndi það hér að hann sagði það ekki í fyrirsjáanlegri framtíð að sveitarstjórnarmálefnin færu yfir til félagsmálaráðherra, en það er nú ekki mjög langt síðan sveitarstjórnarmálefnin voru hjá félagsmálaráðherra, þannig að við höfum séð ýmsar breytingar á málaflokkum bara í raun og veru ef við horfum áratug aftur í tímann eða svo. Ég vil bara ítreka þannig ástæðan fyrir því að ég geri þetta tillögu minni er í raun og veru þetta mikilvæga stefnumótunar hlutverki í húsnæðismálum sem liggur hjá félagsmálaráðherranum. Ég skil þau rök sem hv. þingmaður færir fram og ég tel þau gild líka, en þessi rök voru yfirsterkari í raun og veru þegar við komumst að þessari niðurstöðu að þarna þyrfti að móta ákveðna húsnæðisstefnu fyrir landið allt og eins og ég nefndi þá er vandinn mismunandi milli ólíkra svæða og við töldum að það færi vel á þessu. En eins og ég segi, það eru geta verið gild rök fyrir hinu líka. Okkur fannst þessi rök vega þyngra á metum. Og síðast að við andsvari Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, herra forseti, ég vil þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir kynninguna á þessu máli. Mig langar að spyrja aðeins vegna þess að rekstur samfélags snýst auðvitað líka krónur og aura, ekki eingöngu en klárlega líka. Þá langar mig aðeins að minnast þess sem gerðist í ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur hér á árunum eftir hrun. Þá voru ráðuneyti sameinuð og stækkuð og þess vegna fengu ráðherrar viðbótar aðstoðarmenn sér til halds og trausts vegna þeirra miklu verkefna sem þá voru undir. Nú þegar ráðuneytunum fjölgar þetta mikið, núna sem og áður, telur forsætisráðherra hæstvirtur ennþá þörf á því að hver einasti ráðherra Íslands hafi sér til aðstoðar 2 aðstoðarmenn fyrir utan upplýsingafulltrúa og tímabundna verkefnastjóra og hvaðeina sem við verðum vitni að þessa dagana?
Svarar andsvar í fyrra sinn hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég er þeirrar skoðunar að það sé mjög mikilvægt að ráðherra hafi skýrt afmarkaða pólitíska aðstoðarmenn og mér finnst 2 aðstoðarmenn ekki of í lagt fyrir ráðherra. Sjálf var ég með pólitískan aðstoðarmann og pólitískan ráðgjafa í mennta- og menningarmálaráðuneytinu og fyrir því hafði verið hefð áður en lögunum var breytt sem hv. þingmaður vísar í að ráðherrar skyldu hafa 2 aðstoðarmenn, þá var það hefðin í því ráðuneyti vegna þess að ráðuneyti menntamála þá þótti stórt og umfangsmikið og mikilvægt að hafa í raun og veru starfslið til aðstoðar ráðherra. Og það er mín reynsla því að við erum auðvitað með þá hefð hér að embættismannakerfið er embættismannakerfi, það er ráðið með faglegum hætti. Þeir sem eru ráðnir þar inn samkvæmt auglýsingu, það er miðað við það að það séu fagnefndir sem gerir tillögur til ráðherra og þá er auðvitað mikilvægt og mér finnst betra að það sem eins gagnsæjum hætti þá hægt er hverjir eru þá ráðnir inn á pólitískum forsendum. Það sé skilgreint. Aðstoðarmenn 2 og annars vegar auðvitað oft formennska í nefndum, ég nefni það sem dæmi, að ég kalla til utanaðkomandi aðila til að stýra vissum störfum. Það er ekki endilega pólitík á bak við það, en stundum er bara verið að leita tímabundinnar sérfræðiþekkingar. Aðalmálið er að það sé með gagnsæjum hætti. Þá er til síðasta andsvar Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir svarið. Það er vissulega þörf á því að hafa öflugt starfslið sér til halds og trausts, en það er líka mikilvægt að hafa í huga að peningarnir eru ekki óþrjótandi í ríkiskassanum og við horfum auðvitað fram á kannski einhverja tíma þar sem að breytingar eru þar í vændum. Það eru svona blikur á lofti að ríkiskassin, það sé svona eitthvað aðeins að minnka í ríkiskassanum og þess vegna kannski endurteki áhyggjur mínar. Nú er verið að breyta þessu og þetta hefur 70 milljón króna kostnað í för með sér sem er þá væntanlega viðverandi kostnaður af því það þarf að bæta við ráðuneytisstjóra og svo einhverju starfsfólki og svo talar hæstv. Forsætisráðherra mikilvægi þess að efla stjórnsýslu og það er nú varla gert með öðru en auka mannskap, efla á stjórnsýsluna. Þannig að ég verð að segja að ég hef svolítið áhyggjur af því hvernig þetta fer að líta út og spyr líka eru merki alla þessa fjármuni í fjárlagafrumvarpi því sem við erum að vinna hér á þinginu þessa dagana. Það svarar síðast andsvari hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Já, herra forseti, ég fór aðeins yfir það í ræðu minni að þessar breytingar munu kosta og ég vænti þess að það verði gerðar tillögur svo fremi sem þær hljóti brautargengi hér á þingi við 2. umræðu fjárlaga viðbætur við fjárlög. Uppskiptingina nefndi ég, en ég tel hins vegar líka fulla þörf á því þegar við erum að fara til að mynda upp á 2 milljarða framkvæmd við Hringbraut, að það sé fjármunum vel varið að tryggja gott flæði á milli heilbrigðisráðuneytis og nýs Landspítala, að þar sé verið að vinna mjög þétt saman til þess að þar gangi allt upp. Þar held ég að með því að verja auknum fjármunum til stjórnsýslunnar séum við að spara fé til lengri tíma litið. Sama get ég sagt til að mynda málefni almannatrygginga sem ég nefndi hér áðan, þar sem í raun og veru millimetrisbreytingar nema milljörðum þegar við skoðum dæmin, það skiptir máli að stjórnsýslan sé öflug. Og af því að hv. þingmaður nefndi ríkisstjórnina sem hér sat 2009–13, ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur, þá var það eitt af því sem var markmiðið með breytingunum, það var að efla stjórnsýsluna, efla fagþekkingu innan stjórnsýslunar, að hafa öflugri stjórnsýslu. Ég held að þessi breyting, þó að hún snúi að því að skipta upp einu ráðuneyti í 2, hún snýst líka að efla þessa faglegu stjórnsýslu. Og ég held að þess þurfi. Andsvörum er lokið og til máls tekur Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil víkja hér að kaflanum málefni mannvirkja í þessari þingsályktunartillögu. Þar kemur fram að Mannvirkjastofnun eigi að flytjast til félagsmálaráðuneytisins eins og komið fram hér. Rétt er að skoða í því sambandi hlutverk þessarar mikilvægu stofnunar. Mannvirkjastofnun fer með yfirumsjón byggingarmála á Íslandi. Stofnunin fer meðal annars með undirbúning reglugerða
og gerð leiðbeininga á sviði byggingarmála, aðgengismál, löggildingu hönnuða og iðnmeistara, útgáfu starfsleyfa fyrir byggingarstjóra og faggiltar skoðunarstofur á byggingasviði. Stofnunin sinnir markaðseftirliti með byggingarvörum og tekur þátt í gerð íslenskra og evrópskra staðla á sviði byggingarmála. Mannvirkjastofnun hefur eftirlit með framkvæmd laga nr. 75 frá 2000 brunavarnir, auk laga nr. 40 frá 2015 gróðurelda og þá þætti sem brunavarnir sem koma fram í öðrum lögum sem stofnunin hefur eftirlit með, svo sem lög mannvirki, lög byggingarvörur og reglugerðir settar á grunni þeirra. Þessi starfsemi fer fram á eldvarnasviði stofnunarinnar. Eldvarnasvið Mannvirkjastofnunar hefur einkum eftirlit með brunavarnaákvæðum byggingarreglugerðar og þar unnið að samræmingu á afgreiðslu leyfisveitenda á kröfum til brunavarna og samræmingu á eldvarnareftirliti land allt í samráði við viðkomandi stjórnvöld. Þá á sviðinu unnið að vottun á brunaeiginleikum byggingarefna og útgáfu á starfsleyfum þjónustuaðila, auk þess sem haldið utan gagnagrunn á sviðinu. Eldvarnasvið fer einnig með yfirumsjón með slökkvistarfi sveitarfélaga í þeim tilgangi að tryggja virkt slökkvistarf á landinu öllu. Stofnunin sér eftirlit með því að slökkvilið séu þannig skipulögð, búin tækjabúnaði og mönnuð með mannskap sem hafi nægilega menntun og þjálfun til að sinna hlutverki sínu og það ráði við þau verkefni sem því eru falin með lögum brunavarnir. Þetta er meðal annars gert með úttektum á slökkviliðum, vatnsveitum og búnaði slökkviliða. Brunamálaskólinn, sem sér nám fyrir slökkviliðsmenn og eldvarnareftirlitsmenn, er starfræktur innan sviðsins. Á sviðinu einnig unnið með sveitarfélögunum við gerð brunavarnaáætlana, en Mannvirkjastofnun samþykkir þær samkvæmt 13. grein laga brunavarnir. Rafmagnsöryggissvið Mannvirkjastofnunar hefur yfirumsjón með rafmagnsöryggismálum á Íslandi. Skoðunum á raforkuvirkjum, neysluveitum, öryggisstjórnunarkerfum rafveitna og rafverktaka og markaðseftirliti raffanga. Auk þess löggildir sviðið rafverktaka annast skráningu og rannsóknir á slysum og tjóni af völdum rafmagns og annast útgáfu á kynningar og fræðsluefni er varðar rafmagnsöryggi. Hlutverk rafmagnsöryggissviðs er að hafa eftirlit með vörnum gegn hættu og tjóni af raforkuvirkjum, neysluveitum, rafföngum og truflunum af völdum starfrækslu þeirra. Helstu verkefni rafmagnsöryggissviðs eru því eftirfarandi: öryggi raforkuvirkja og neysluveitna, markaðseftirlit raffanga, samning og túlkun reglna rafmagnsöryggi, fræðsla rafmagnsöryggi, löggilding rafverktaka og rannsókn og skráning slysa og tjóns af völdum rafmagns. Herra forseti, ég hef nú rakið helstu verkefni á sviði Mannvirkjastofnunar og ég skil ekki hvað liggur að baki því að það verksvið sem ég hef hér lýst og Mannvirkjastofnun hefur með höndum skuli nú vera flutt undir félagsmálaráðuneytið. Ég get ekki séð að þessi málefni eigi nokkuð sameiginlegt með félagsmálum og málefnum barna. Ef það er svona nauðsynlegt að flytja þennan málaflokk frá umhverfisráðuneytinu, þá er eðlilegt að flytja hann undir samgönguráðherra eða iðnaðarráðherra.
Ekki verður séð að fagleg sjónarmið liggja að baki þessari tillögu þegar kemur að þessum málaflokki. Það verður bara að segjast eins og er. Og ég tel að Mannvirkjastofnun sé hér notuð sem skiptimynt í pólitískum hrókeringum ríkisstjórnarflokkanna. Skiptimynt í að jafna valdahlutföll Framsóknarflokksins, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokksins. Og er það miður. Og undir þetta skrifar hæstv. Forsætisráðherra sem í orði hefur talað að ríkisstjórn hennar leggi áherslu á góð vinnubrögð. Þessi gjörningur er allt annað en góð vinnubrögð. Máls tekur Páll Magnússon, hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis. Virðulegi forseti. Ég held að þetta sé bara ágætisfrumvarp og skörulega kynnt hér af hæstv. Forsætisráðherra. Ég vil þó leyfa mér að skora á hæstv. Forsætisráðherra að hætta við þessa, ég vil eiginlega leyfa mér að segja hallærislegu eða að minnsta kosti yfirborðslegu breytingu á embættisheiti félagsmálaráðherra. Þetta er gert hér í greinargerð með þeim rökstuðningi að þessi nafnbreyting úr félagsmálaráðherra í félagsmála- eða félags- og barnamálaráðherra eigi að endurspegla aukna áherslu á þennan málaflokk. Ég held að það sé bara einhver meinloka í þessu. Ég held ekkert að í embættisheitinu eigi að felast einhver áhersla eða áhersluleysi viðkomandi ráðherra á einhverja málaflokka. Á þá næsti félagsmálaráðherra til dæmis að heita félags- og fatlaðramálaráðherra, af því að hann ætlar að leggja áherslu á það. Embættisheitið á ekki að endurspegla forgangsröð ráðherra varðandi einstaka efnisflokka. Ætti efnahags- og fjármálaráðherra að taka upp á því að hann ætlaði að leggja svo mikla áherslu á eitthvað tiltekið svið að taka upp heitið efnahags-, fjármála- og persónuafsláttarráðherra ef hann ætlaði að gera það, eða heilbrigðisráðherra, heilbrigðis- og liðskiptaráðherra ef hann ætlaði að leggja áherslu á það í sinni embættisfærslu. Ég held að hér sé einhver meinloka á ferðinni og ég skora bara á hæstv. Forsætisráðherra til að taka ekki þátt í svona tilgerðarlegu athæfi, vildi ég sagt það, fyrir nú utan það hvað þetta skapar slæmt fordæmi. Og hæstv. Forsætisráðherra er auðvitað þekkt smekkmanneskja á íslenska tungu. Ekki vera að gera þetta, hættu við þetta. Máls tekur Bryndís Haraldsdóttir, hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir að mæla hér fyrir þessu frumvarpi og ég held að mér lítist bara ágætlega á þetta frumvarp. Þetta er í annað skipti síðan ég kom hérna inn á þing sem að ég tek til máls og við fjöllum uppskiptingu ráðuneyta. Síðast var það þegar verið var að skipta upp innanríkisráðuneytinu fyrrverandi í samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneyti og svo dómsmálaráðuneyti og ég var mjög hlynnt þeirri breytingu enda taldi ég lengi að innanríkisráðuneytið væri allt of umfangsmikið og þar vantaði ákveðna sérhæfingu, sérstaklega eins og varðar dómsmálin og inn í samgöngumálin og annað og þetta væri bara of stórt apparat. Ég minnist þess að í þeirri umræðu þá voru margir sem tóku hér til máls og nefndu einmitt að kannski þetta ráðuneyti, velferðarráðuneytið, ætti nú kannski frekar að huga að uppskiptingu vegna þess einmitt hversu málaflokkarnir væru stórir og miklir þar og tækju til sín mikla fjármuni. Ég get vel keypt þau rök, en það breytir þó ekki þeirri staðreynd að það verður alltaf mjög mikilvægt að ráðherrar og starfsmenn í þessum ráðuneytum vinni mjög náið saman. Eins og reyndar víða. Ég minnist sérstaklega á þetta hérna núna vegna þess að ég held að sé
svo mikilvægt að við gleymum okkur ekki hér í kerfistalinu, óháð því hversu margir aðstoðarmenn eru eða ráðuneytisstjórar eða þess háttar, að þá það sko litla málið. Stóra málið auðvitað að fólkið þarna úti sem greiðir sína skatta fái þá þjónustu sem það þarf á að halda. Ég var nýverið á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga þar sem var verið að fjalla gráu svæðin í þjónustu sveitarfélaganna, þar sem svona grá svæði hvort að verkefni liggja á heyrendum sveitarfélaganna eða ríkisins. Og þá getum við líka tekist að það er líka gráu svæðin, liggur það inn í velferðarráðuneytinu eða í velferðarmálunum eða í heilbrigðismálunum eða annars staðar. Og þetta held ég sé stóra máli og þetta það sem við þurfum alltaf að hafa í huga með öll mál. Og þarna skiptir miklu máli. Ég get nefnt sérstaklega, sko, þarna voru tekin málefni geðfatlara. Það heilbrigðismál? Það málefni fatlara og þar lendi heima inn hjá sveitarfélögunum? Eða það velferðarmál? Líklega þetta allt saman. Og þarna held ég að stóra máli snúist um það að við þurfum að taka okkur á í að skýra það og tryggja það að fólk fái ávallt þá þjónustu sem á þarf að halda óháð því undir hvaða ráðuneyti eða hvort það fellur undir framkvæmdarvaldið hérna í ráðuneytunum okkar eða inn í hitt stjórnsýslustig sem sveitarstjórnarstig. Þá langar mér aðeins að koma inn á það sem hæstv. Forsætisráðherra nefndi hérna varðandi hreyfanleika og nú ég ekki talsmaður íhaldssamra afla þegar kemur að þessum málaflokki. Ég held nefnilega að það megi alveg vera mismunandi áherslur eftir ríkisstjórnum, eftir áherslum sem uppi í samfélaginu á hverju sviði, hverjum tíma fyrir sig, og það sé bara eðlilegt að verkefni geti flætt á milli ráðherra. Þess vegna fannst mér áhugavert að heyra hér hæstv. Forseta nefna það að víða í Skandinavíu þá þurfi ekki sérstakar lagabreytingar eða það þurfi ekki að fara fyrir þjóðþingi. Og mér finnst það áhugaverð umræða. Mig langar líka að koma aðeins hér inn á þann mikilvæga málaflokk sem húsnæðismálin. Og ég held að það sé mál sem við höfum rætt hvað mest hérna frá því ég hóf störf á þingi í sérstökum umræðum og öðru stöðu húsnæðismarkaðarins. Og ég ein af þeim sem hef bent á það að það sé óæskilegt hvað málaflokkurinn sé skiptur á milli margra ráðuneyta. Ég kynnti mér þá og ég held að það sé mjög breytilegt eftir Norðurlöndunum. Hv. þingmenn sem ræddu hér á undan mér var að vísa í það að þessi málaflokkur ætti frekar heima í sveitarstjórn og samgönguráðuneytinu. Ég held að það tíðkist víða, en ég held að það tíðkist líka víða að þetta sé inn í velferðarmálunum eða félagsmálunum. Þannig að mér hugnast þessi breyting ágætlega. En vil þó jafnframt ítreka það í þessu máli eins og öðrum málum að þá þarf mjög náið samstarf á milli ráðuneyta. Og skipulagsmálin verða ennþá undir umhverfisráðuneytinu sem jú mjög eðlilegt því að ráðstöfun og landnýting jú risastórt umhverfismál. Húsnæðismál eru líka í rauninni inni í iðnaðarráðuneytinu þar sem mannvirkjageirinn fellur auðvitað þar undir. Þannig að það mun halda áfram að vera svo sem eiga heima hjá mörgum ráðuneytum og þá aftur eins og í málefnum geðfatlaðra eða langveikra barna eða annarra sem þurfa þjónustu þá þurfum við að horfa heildstætt á málið óháð því hvar þau falla innan ráðuneytanna. En eins og ég segi, mér líst ágætlega á þetta frumvarp og hlakka til að heyra hvað hv. stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd hefur málið að segja þegar það kemur hér inn í síðari umræðu. Til máls tekur Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti. Nú stundir talsvert rætt vönduð vinnubrögð og traust til þess sem að stjórnvöld hafast að og þar oft pottur brotinn eins og dæmi því miður og mörg sanna. Það 1,5 ár síðan að það var rætt hér í þinginu uppskiptingu innanríkisráðuneytisins á þeim tíma og var það að mörgu leyti gagnleg umræða og langar mig að grípa
aðeins niður í álit 1. minnihluta stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar frá þeim tíma, með leyfi forseta. 1. minnihluti tekur fram að sérstaklega hafi verið fundið að því eftir efnahagshrunið að ráðuneytin væru of mörg og of smá og þess vegna var ráðist í umfangsmiklar breytingar á Stjórnarráðinu til þess að styrkja það með sameiningu ráðuneyta. Þá var auk þess þannig það búið í löggjöfinni Stjórnarráðið að fleiri en einn ráðherra gætu skipað hvert ráðuneyti. Áfram vil ég fá að vitna í þetta álit. 1. minnihluti telur ámælisvert að ekki hafi legið fyrir kostnaðarmat eða nýtt skipurit þegar málið var lagt fram og ber því þess merki að sé að ræða fyrst og fremst ráðstöfun sem að snýst jafnvægi milli flokka í myndun ríkisstjórnar. Þannig eru ekki skýr efnisleg rök lögð til grundvallar ákvörðuninni og að ræða skort á faglegum grunni sem viðeigandi getur talist. Og áfram skal vitnað í minnihlutaálitið. 1. minnihluti telur málið vanreifað, fyrir því liggi ekki faglegur rökstuðningur, verið sé að tvístra starfskröftum í ráðuneytum í stað þess að samþætta og samnýta í þágu ábyrgrar ráðstöfunar opinbers fjár og sterkari ráðuneyta. Í ljósi alls þessa og fleira sem fram kemur í minnihlutaálitinu getur þessi 1. minnihluti ekki stutt málið. Og undir þetta skrifar minnihlutinn og í minnihlutanum var einn háttvirtur þingmaður þá, háttvirtur þingmaður Svandís Svavarsdóttir, þáverandi og núverandi ráðherra og annar ráðherrann sem ræðir í þeirri uppskiptingu sem nú verið að ræða um. Mig langar líka til þess að vitna í annan ágætan háttvirtan þingmann sem gerir grein fyrir atkvæði sínu með þessum hætti. Virðulegi forseti, á sama tíma og ég tel að þessi tillaga sé ekki sérstaklega vel unnin, hún sé ekki byggð á neinum þeim úttektum sem gerðar hafa verið á Stjórnarráðinu, umbóta tillögum sem Alþingi sjálft hefur samþykkt varðandi hvernig stjórnsýslunni ætti að vera fyrir komið, sérstaklega eftir hrun, þá virði ég rétt ríkisstjórnar hverju sinni til að skipa málum eins og þær vilja. Ríkisstjórnin hefur rétt til að fúska eins og hún vill. Þess vegna geri ég ekki athugasemdir við það þótt ég hefði kosið að faglega hefði verið staðið að málum, sérstaklega þegar við völd situr ríkisstjórn sem í sitja flokkar sem hafa merkilegt nokk ný og betri og bættari vinnubrögð á hraðbergi. Ég greiði ekki atkvæði, sagði háttvirtur þingmaður. Umræddur háttvirtur þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Ég velti fyrir mér því hvernig stendur á því að hæstvirtur forsætisráðherra mælir fyrir frumvarpi sem virðist bera meira og minna öll þau sömu einkenni og voru gagnrýnd með þessum harkalega hætti á sínum tíma þegar innanríkisráðuneytinu var skipt upp. Hefur eitthvað breyst á þessum tíma þau sjónarmið sem háttvirtir þingmenn á þeim tíma höfðu uppi skiptingu ráðuneyta? Ég hefði að minnsta kosti haldið að það væri þá ítarlegri grein gerð fyrir nauðsyn þessarar uppstokkunar, ítarlegt kostnaðarmat á þessu máli, en það er ekki. Ég sé það hér í kaflanum kostnaðarmatið að það er talað eða sameiginleg stoðþjónusta heitir það nú víst hér, held ég að ég sé að vitna í réttan passus hér, að hafa þetta nú rétt, nánar breytingar, málefni, rökin að baki sameiningu ráðuneyta og svo framvegis og svo kemur hérna uppskipting velferðarráðuneytisins hefur þó óhjákvæmilega í för með sér rekstrarlegan aðskilnað sem felur í sér aukinn rekstrarkostnað. Ráðuneytisstjórum fjölgar til að mynda einn
Og áfram talið: hér ekki nokkur einasta tilraun gerð til þess að leggja mat á þennan kostnað. Engin. Og ég spyr, hvernig í ósköpunum á þetta vera að hæstv. Forsætisráðherra leggi fram svona óvandaða og óskilgreinda tillögu þar sem engin tilraun til þess að koma á móts við þau sjónarmið sem svo vandlega voru reifuð á þeim sama tíma og öðru ráðuneyti var skipt upp. Til máls tekur Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég stend hér upp til þess að lýsa mig almennt meðmæltan þessu frumvarpi. Það ítarlega rakið þarna forsaga þeirra tveggja ráðuneyta sem var slengt saman í eitt ráðuneyti á sínum tíma. Saga félagsmálaráðuneytisins teygir sig aftur fyrir miðja síðustu öld og heilbrigðisráðuneytið var sett á laggirnar 1970. Það þetta gjarnan álitamál þegar teknar eru ákvarðanir hvernig skipa skuli málaflokkum á milli ráðuneyta. Svona tilsýndar hefur sýnst að velferðarráðuneyti, sem svo hefur verið kallað, hafi haft mjög umfangsmikil verkefni og á seinni tímum hefur verið talið að þau væru það víðfeðm að ekki dygði minna en að hafa 2 ráðherra þar borð. Ég ætla að leyfa mér að taka hérna undir með hv. þingmanni Páli Magnússsyni, þó hann sé nú horfið hérna á salnum, varðandi val á heitum ráðuneyta. Ég ætla að leyfa mér að segja það að stundum hefur sýnst að borið hafa á nokkurri tilgerði í þeim efnum og þarf ekki að fara lengra heldur en að vísa í heiti ráðuneytisins, og kallast nú velferðarráðuneytisins, sem út af fyrir sig ekki sérlega íslenskulegt, fyrir utan það að það fer ekki vel í munni. Heilbrigðisráðuneytið og félagsmálaráðuneytið, þau gegnir allt öðru máli og ég vil leyfa mér sömuleiðis að taka undir með hv. þingmanni þegar hann hvetur ráðherra til þess að hafa heiti ráðuneytisins af einfaldara taginu. Og ég vil í þriðja lagi taka undir með hv. þingmanni það að hæstv. Forsætisráðherra hefur sannarlega getið sér orð fyrir mikinn og góðan smekk þegar kemur að íslensku máli. Verandi nefndarmaður í hv. fjárlaganefnd hlýt ég að segja að ég sakna þess að í frumvarpinu skuli ekki vera ítarlegri greinargerð en raun ber vitni kostnað og kannski út af fyrir sig greiningu á því viðfangsefni sem þarna lagt upp með. Að því sögðu vil ég ítreka það og endurtaka sem ég sagði, að ég styð þá meginstefnu sem hér fylgt, að þessi ráðuneyti verði 2 og að þau leggi úr vör sem 2 ráðuneyti frá og með komandi áramótum. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir andsvör. Það Valgerður Gunnarsdóttir, hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég vil taka það fram að mér líst vel á þessa tillögu, en í tilefni af orðum hv. þingmanns Ólafs Ísleifssonar heiti á ráðuneyti, að vísu talar hann ekki nógu skýrt, þannig að ég að draga ályktanir, og hann hefur tækifæri til þess að andmæla því sem ég segi nú, en ég vil segja það að mér finnst það bera vott ákveðna framsýni og djörfung
að vera með heitið félags- og barnamálaráðuneyti. Þannig að ef það er það sem er verið að vísa til, sem ég veit ekki til fulls, þá get ég ekki tekið undir það og ég styð hæstv. Forsætisráðherra í því að sýna svona frumkvæði og djörfung í heiti á ráðuneyti og vísa þannig til þess að við Íslendingar viljum einmitt styrkja og styðja við barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og við munum gera það í raun væntanlega. Svarar andsvari fyrir sinn Ólafur Ísleifsson, hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, það er font latneskt spakmæli þess efnis að smekk verður ekki deilt. Og það er alveg rétt sem að hv. þingmaður Valgerður Gunnarsdóttir segir. Ég hafði það í huga þegar ég mælti þau orð sem ég lét falla hérna varðandi heiti ráðuneytisins. Það má enginn skilja mig á þann veg að ég legg ekki þunga áherslu á það að málefni barna fái vandaða og ítarlega meðferð í Stjórnarráði Íslands. En það getur bara hver og einn sem að veltir þessum málum fyrir sér spurt sjálfan sig hversu vel það fari að tala barnamálaráðherra. Ég veit ekki, það er nú svona þannig að sumt er vont eða venst og það getur vel verið að það verði hægt að venjast þessu en svona almennt talað vil ég bara ítreka það að menn eiga að huga vel að heitum stofnana og ráðuneyta og ég ítreka það að menn hafa á stundum, ekki síst á seinni árum, gerst nokkuð fljótir á sér að hlaupa eftir einhverjum svona meintum tískubylgjum í þessu. Hitt er annað að heiti hinna gömlu ráðuneyta eru ágæt. Félagsmálaráðuneytið er ágætis heiti á ráðuneyti og á sér langa og virðulega sögu í íslensku samfélagi og heilbrigðisráðuneytið gildir það sama. Það var þarna tilhneiging og er kannski ennþá varðandi menntamálaráðuneyti að hengja þar aftan við alls konar einhver hugtök og svona fleira, en ég skal ekki orðleggja þetta frekar en verður aftur hugsað til þeirra ágætu manna Rómverja. Þingmaðurinn óskar eftir að falla frá síðar andsvari og þá er andsvarinn lokið. Og lokum tekur til máls Katrín Jakobsdóttir, hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti, ég þakka hv. þingmönnum sem hér hafa tekið þátt í umræðunni. Mig langar að fara yfir nokkur þau atriði sem hér hafa komið fram. Í fyrsta lagi var gerð hér athugasemd við að ekki fylgdi kostnaðarmat og raunar rætt í sömu andrá að hér væri frumvarp á ferð, en hér er auðvitað ekki frumvarp að ræða heldur þingsályktunartillögu. Ég hlýt að leiðrétta það og þeim fylgir almennt ekki kostnaðarmat. Og þess vegna nýtti ég tækifærið í minni ræðu sem hv. þingmenn hafa væntanlega hlustað á, þar sem ég gerði grein fyrir því að kostnaður við uppskiptingu er áætlaður 70 milljónir króna, en tók það þó fram að ég ætti von á frekari kostnaðarauka, annars vegar vegna flutnings jafnréttismála yfir í forsætisráðuneytið, þar sem ég hef í hyggju þá að setja á laggirnar skrifstofu jafnréttismála sem ekki hefur verið til staðar í félagsmálaráðuneytinu, og hins vegar vegna þess að ég tel og ríkisstjórnin telur að við þurfum að styðja við stjórnsýslu þessara mikilvægu málaflokka sem nema meira en helmingi ríkisútgjalda. Og þarna eru alveg gríðarlega stórir póstar undir sem skiptir máli að við styðjum betur við stjórnsýsluna. Síðan vil ég aðeins nefna hér stóra nefnamálið, og margt hefur nú flogið í gegnum minn huga hér og ég veit það að ég hef verið beðin að grínast ekki í embætti mínu sem forsætisráðherra, en freistingin er of mikil núna af því að ég hef stundum haft það fyrir sig hreinlega að kalla mig þann ráðherra eftir því verkefni sem ég er að sinna á hverjum tíma, og þannig hét ég mennta- og menningarmálaráðherra því ég gegndi því embætti, en kallaði mig íþróttamálaráðherra þegar ég sinnti íþróttunum, eða rannsókna- og vísindaráðherra þegar ég var að sinna því. Og núna kalla ég mig bara fundarstjóra ríkisins þegar þannig liggur á. Þannig að það er eitt hvernig við tölum þetta í, getum við sagt, talmáli, óformlegu talmáli, en hins vegar hlýt ég að nefna það að það er auðvitað löng hefð fyrir því að félagsmálaráðherra hefur heitið eitthvað annað en eingöngu félagsmálaráðherra. Hann hét félags- og tryggingamálaráðherra, félags- og húsnæðismálaráðherra, félags- og jafnréttismálaráðherra.
Þessi tillaga félags- og barnamálaráðherra sýnir þessa pólitísku áherslu sem hv. þingmaður Valgerður Gunnarsdóttir nefndi og ég veit að hv. þingmenn sem hér töluðu, Ólafur Ísleifsson og vafalaust Páll Magnússon leggja líka áherslu á, en auðvitað þetta smekksatriði. En við erum með langa hefð fyrir því að í nöfn ráðherra koma oft tiltekin pólitísk áhersluatriði og þetta auðvitað gríðarlega algengt á Norðurlöndum, til að mynda í Danmörku erum við með barna- og einmitt félagsmálaráðherra núna. En það breytilegt milli ríkisstjórna og það þetta fyrirkomulag sem ég nefndi hér áðan þar sem framkvæmdarvaldið hefur töluvert frjálsar hendur það hvernig það skipar sínum málum niður, lyftir tilteknum pólitískum viðfangsefnum, vill setja húsnæðismál í öndvegi, börn í öndvegi. Það hefðin þar og má segja kannski að það endurspeglist í þessu, en ég hlusta að sjálfsögðu líka eftir þeim sjónarmiðum sem hér koma fram að einfaldleikinn sé alltaf bestur í titlum og þetta umræða sem ég vænti þess að fari fram innan nefndarinnar. Ég vil síðan segja það út af ágætri ræðu hv. þingmanns Birgis Þórarinssonar sem var vægast sagt fróðleg, myndi ég segja, og skemmtileg áheyrnar, að ég vil minna á það að þessu fylgir auðvitað byggingarreglugerðin sem hefur nú verið einmitt töluvert rædd í kringum mótun húsnæðisstefnu. Og það auðvitað ástæðan fyrir þessari tillögu þennan tilflutning. Það að flutningi Mannvirkjastofnunar fylgir líka sú reglugerð sem snýst meðal annars það hvaða kröfur við gerum til húsnæðis. Hins vegar það flaug nú í gegnum huga minn meðan hv. þingmaður Birgir Þórarinsson ræddi þessi mál að auðvitað varða brunavarnir ýmis fleiri ráðuneyti og mér var nú hugsað til almannavarnaráðuneytisins, dómsmálaráðuneytisins og heilbrigðisráðuneytisins sömuleiðis. Og þá kem ég kannski að stóra málinu sem svo margir hv. þingmenn hafa nefnt hér mikilvægi samvinnu ráðuneyta og þar vil ég bara taka hjartanlega undir með öllum þeim hv. þingmennum sem hafa sagt við hljótum að gera kröfu það í samhentri stjórnsýslu í nútímanum að nú það bara búið að greiða atkvæði um þetta. Ansi vel af sér vikið. Ég þakka virðulegum forseta. En mér finnst þetta mjög góð og fljót afgreiðsla. Auðvitað skiptir máli í samhentri stjórnsýslu að ráðuneytin vinni vel saman. Ég get rifjað upp nokkur dæmi það. Ég nefndi sem menntamálaráðherra hefði ég þurft að vinna töluvert með heilbrigðisráðherra á þeim tíma vegna heilsueflingar í skólum sem auðvitað gríðarlega stórt forvarnarmál, sparar kostnaði heilbrigðiskerfinu til lengri tíma þegar við erum einmitt að innleiða það að heilsuefling sé hluti af daglegu starfi framhaldsskólanna. Annað dæmi var samstarf með félagsmálaráðuneytinu að tryggja það að þeir sem væru á atvinnuleysisskrá gætu sótt sér nám í framhaldsskóla án þess að fara af bótum. Þetta einmitt það sem við eigum að vinna að alltaf með öll ráðuneyti. Menntamálaráðherra og nýsköpunarráðherra, þau þurfa að vinna vel saman. Forsætisráðherra þarf að geta vinnu með öllum, alltaf. Og ég veit það eins og ég sagði hér áðan að það eru óþarflega háir múrar oft á milli ráðuneyta. Þingið á að gera kröfu til þess að ráðuneyti vinni saman eins og smurvél. Þar held ég ekki að skipti öllu hvort að það eru tveir ráðherrar í sama ráðuneyti eða ekki, heldur að það sé hugarfarið og viðhorfið sem við mætum alls staðar í stjórnsýslunni. Að því að hér var rætt atkvæðaskýringar og nefndarálit þingmanna Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, þá vil ég nefna það að ég fór nú yfir kostnaðinn við þetta hér í minni ræðu sem var einmitt gagnrýnt í nefndarálitinu sem hér var vísað til. Ég vil líka nefna það að þá var verið að fjölga ráðherrum sérstaklega. Það ekki raunin hér. Hér verið að skipta upp en ekki fjölga ráðherrum og markmiðin með þessu eins og ég fór hér yfir, fyrst og fremst fagleg í málaflokkum sem ekki aðeins eru fyrirferðarmiklir í okkar útgjaldaramma heldur líka mikilvægir. Mjög mikilvægir málaflokkar sem eiga það skilið að mínu viti að við hlúum betur að þeim í stjórnsýslunni, styðjum betur við hana og tryggjum þannig faglegri stefnu og sýn til lengri tíma. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Forseti vill taka fram að á veggnum sést að starfsemi Alþingis skilvirk í meira lagi en rétt að tæknin virðist stríða okkur og þetta verður fært til rétts horfs innan stundar. Tekið fyrir 5. dagskrármálið. Umboðsmaður barna, stjórnarfrumvarp, 157. mál á þingskjali 156, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti,
Ég mæli nú fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum umboðsmann barna en þetta embætti var stofnað 1. janúar 1995 með lögum nr. 83 frá árinu 1994 umboðsmann barna. Þá hefur raunar verið lagðar fram tillögur þessa efnis í nokkur ár áður og ég nefni sérstaklega tillögur þáverandi hv. þingmanns Guðrúnar Helgadóttur, rithöfundar sem var mikill talsmaður barna hér á Alþingi á þeim tíma. Meginhlutverk umboðsmanns barna hefur verið að vinna að því að stjórnvöld, einstaklingar, félög og önnur samtök einstaklinga og fyrirsvarsmenn lögaðila taki fullt tillit til réttinda, þarfa og hagsmuna barna. Í starfi sínu skal umboðsmaður barna setja fram ábendingar og tillögur úrbætur sem snerta hag barna á öllum sviðum samfélagsins. Frá því að þessi lög voru sett 1994 hafa engar efnislegar breytingar verið gerðar á þeim. Með lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins, barnasáttmálans, hafa íslensk stjórnvöld skuldbundið sig til að framfylgja ákvæðum sáttmálans í lögum, stjórnvaldsfyrirmælum og framkvæmd á öllum þeim sviðum sem hann nær til. Þar hefur embætti umboðsmanns barna mikilvægu hlutverki að gegna. Með frumvarpinu er lagt til að umboðsmanni barna verði falin aukin verkefni sem miða að því að styrkja enn frekar stöðu barna í íslensku samfélagi og stuðla að áframhaldandi innleiðingu barnasáttmálans. Markmiðið er að embættið verði öflugur og virkur málsvari barna í íslensku samfélagi enn frekar en nú þegar er og stuðli að því að stefna stjórnvalda barnvænt samfélag nái fram að ganga. Meginefni frumvarpsins er fjórþætt. Í fyrsta lagi er lagt til að skýra verði kveðið á hlutverk umboðsmanns barna og áherslu lögð á réttindi barna, meðal annars samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins og fleiri alþjóðasamningum sem lúta að réttindum barna eins og til dæmis samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Í öðru lagi verði umboðsmanni falið að afla og miðla gögnum og upplýsingum aðstæður barna og stöðu tiltekinna hópa barna hverju sinni í samvinnu við ólíka aðila. Eiga þau gögn að liggja til grundvallar, samræmdri og markvissri stefnu í málefnum barna á öllum stigum stjórnsýslunnar eins og gert er ráð fyrir í ákvæðum barnasáttmálans. Í þriðja lagi er lagt til að lögfest verði að umboðsmaður skuli hafa virkt samráð við börn og hafa hóp barna sér til ráðgjafar, en slíkur hópur hefur verið starfandi hjá embættinu árabil án þess að það sé kveðið á í lögum. Loks er í barnasáttmálanum gerð krafa þátttöku barna í ákvarðanatöku öll máli sem þau varða og að tillit ber að taka til skoðana þeirra. Því er lagt til að lögfest verði ákvæði að reglulega skuli halda barnaþing þar sem farið verði yfir stöðu og þróun í málefnum barna á helstu sviðum samfélagsins. Niðurstöður þingsins verði kynntar ríkisstjórn, hlutaðeigandi ráðherrum og ekki síður alþingismönnum. Verði frumvarpið að lögum hefur það áhrif á starfsemi umboðsmanns barna með auknum skyldum og verkefnum. Embættið hefur áætlað þann kostnað sem lýst er fyrir breytingum og er gert ráð fyrir kostnaðarauka sem nemur 24 milljónum króna á ári næstu 5 ár til að mæta þörf fyrir fleira fólk vegna nýrra verkefna. Auk kostnaðar við barnaþing er gert ráð fyrir viðbótarstöðugildi í embættinu, eflingu kynningarstarfs, endurnýjun vefs og er gert ráð fyrir þessum viðbótarútgjöldum í fjármálaáætlun og fjárlagafrumvarpi árið 2019. Virðulegi forseti, ég tel að með þessu frumvarpi sýni ríkisstjórnin í verki að hún tekur alvarlega þær skuldbindingar sem felast í sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Með frumvarpinu er ætlunin að styrkja stöðu barna í íslensku samfélagi með því að auka þátttöku þeirra í samfélagslegri umræðu og í allri ákvarðanatöku og stefnumótun í málefnum barna, ekki síst með tilkomu barnaþings. Jafnframt mun ríkisstjórnin leggja aukna áherslu á samstarf málefni barna og ungmenna þvert á ráðuneyti eins og við vorum að ræða hér í umræðum síðasta mál þar sem einmitt samvinna þvert á ráðuneyti hlýtur að vera mjög mikilvæg í svona málaflokki þar sem við erum að hugsa heilbrigðisráðuneyti, félagsmálaráðuneyti, mennta- og menningarmálaráðuneyti en líka umhverfisráðuneyti, þess vegna utanríkisráðuneyti ef við viljum setja málefni barna til að mynda í aukinn forgang eins og við höfum þegar gert með störfum okkar í mannréttindaráði Sameinuðu þjóðanna. Þörf er á því að samhæfa betur þjónustu við börn og ungmenni og fjölskyldur þeirra á öllum sviðum opinberrar þjónustu og tryggja réttindi þessa hóps. Í samræmi við það undirrituðu hlutaðeigandi ráðherrar og Samband íslenskra sveitarfélaga viljayfirlýsingu þann 7. september síðastliðinn aukið samstarf í málefnum varða velferð barna. Í þeirri yfirlýsingu felst að ráðuneyti og sveitarfélög muni vinna saman að því að brjóta niður múra sem kunna að myndast á milli kerfa þegar tryggja þarf börnum heildstæða og samhæfða þjónustu. Auk fyrrgreindra sjónarmiða samhæfingu innan Stjórnarráðsins er jafnframt virt að stuðla að virkri þverpólitískri umræðu og samstöðu um málefni barna með samvinnu stýrihópsins við þingmenn og þingnefndir.
Samhliða stýrihópnum hefur verið sett á laggirnar nefnd þingmanna með fulltrúum allra þingflokka á Alþingi er sér kraft að vera sameinaðir með það að markmiði að styrkja og samhæfa þjónustu við börn, tryggja að hún sé veitt þegar þörf krefur, sjá til þess að hún sé samfelld og gangi þvert á kerfi. Áhersla verður lögð á skýra ábyrgð og verkaskiptingu og eftirfylgni þjónustu tryggð. Og sérstakur verkefnastjóri, stýrihópurinn, auk fulltrúa frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga mun starfa með þingmannanefndinni. Fyrsti fundur hennar var 9. október síðastliðinn. Virðulegi forseti, ég held að þetta samfélag væri margt betra ef við hlustuðum meira á sjónarmið barna og þetta hefur verið mér hugleikið allt frá því að ég fór einmitt að lesa bækur Téðrar Guðrúnar Helgadóttur sem talaði mjög fyrir barnalýðræði og skrifaði meira að segja heila bók Pál Vilhjálmsson sem stofnaði Samtök krakka sem hafði það að markmiði að gera heiminn betri og eins og Páll Vilhjálmsson orðaði það gjarnan þegar hann sá fréttir í sjónvarpinu af hræðilegum voðaverkum í fjarlægum löndum þá sagði hann: Sjáðu nú þetta hefði krakki aldrei gert og vafalaust hafði Páll töluvert fyrir sér í því. Það er nefnilega mikilvægt að hlusta á sjónarmið barna og ég hef beitt mér fyrir þeim allt frá því að ég sat sem fulltrúi í Fræðsluráði Reykjavíkur og fór af stað með tilraunaverkefni á sviði barna- og ungmennalýðræðis eftir að ég var mennta- og menningarmálaráðherra og fékk þar tækifæri til að hafa áhrif á aðalnámskrá leik-, grunn- og framhaldsskóla þar sem lýðræði varð einn af hornsteinum námskrárinnar og frábær verkefni hafa verið unnin á öllum þessum skólastigum síðan til þess að efla lýðræðisvitund barna og ungmenna og kenna þeim að starfa í lýðræði, læra lýðræði með því að vinna í lýðræði og ég er þakklát fyrir það að fá tækifæri til þess að leggja þetta til, þetta nýja fyrirkomulag barnaþing sem ég held að eigi eftir að verða lyftistöng í umræðum málefni barna en líka að verða okkur, ráðherrum, ríkisstjórn og þingmönnum gríðarlega mikilvægt tækifæri til þess að fá bein og milliliðalaus samskipti. Ég sé fyrir mér að þar muni sitja börn hvaðan af landinu, að það verði kallað eftir tilnefningum, að skólar hringinn í kringum landið nýti tækifærið og einmitt nýti það sem þeir hafa í aðalnámskránni og þau verkefni sem þeir hafa verið að vinna innan hennar til þess að setja mál á dagskrá þessa þings og ég held að það skipti alveg gríðarlegu máli síðan að við sem eldri erum verðum tilbúin til að hlusta þegar að því kemur og við forgangsröðum því að mæta á barnaþing þegar við fáum það tækifæri. Því ég er nokkuð viss að aukin umræða og samræður okkar við börn og ungmenni hafa jákvæð áhrif og samfélagið allt, ekki bara á málefni barna, af því að þau geta kennt okkur alveg gríðarlega margt. Sömuleiðis tel ég mikilvægt að umræða börn og stöðu þeirra í samfélaginu verður reglulega á dagskrá Alþingis og hef því óskað eftir því að gera Alþingi á næstunni grein fyrir skýrslu sem umboðsmaður barna hefur skilað til forsætisráðherra. Svo legg ég til að ég verði kölluð forsætis- og barnamálaráðherra. Nei, þetta var grín líka bara fyrir hv. þingmann Ólaf Ísleifsson. En að svo mæltu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. forsætisráðherra og fyrstur veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti. Nú er það starf okkar þingmanna að starfa samkvæmt stjórnarskrá og þeirri sannfæringu sem að þar okkur er sett á okkur þar. Að því ég myndi vilja segja sannfæringu, samvisku og heiðarleika í rauninni. Þetta er mikið samnefni þarna í þessu. Og þegar ég var að vinna á leikskóla hérna í gamla daga, þá kynntist ég fullt af krökkum og rauninni heiðarleika barna. Og ég hef oft sagt það síðan þá að ég myndi treysta þeim að mörgu leyti til þess að vera frekar hérna í þessum sal heldur en okkur sem eru hérna í þessum sal. Við getum lært ýmislegt heiðarleika af börnum. Og í kjölfarið því kannski út af barnaþingi þá langaði mig til að spyrja hæstv. forsætisráðherra hvort að börn fá að nota þennan sal. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar andsvari. Herra forseti, ég hef oft mikið að segja, en þessari spurningu hef ég ekki svar við því þessum sal ræði ég ekki heldur forseti þingsins og forsætisnefnd Alþingis. En ég mun bera forsetanum þessa tillögu eða hugmynd og mér finnst sjálfsagt að við ræðum hana ef þessi salur myndi henta. Þá finnst mér sjálfsagt að við ræðum hana. En það kann þó að vera að það standi þar einhverjar hindranir í vegi sem mér er ekki kunnugt þar sem ég er ekki
þar sem ég hef ekki forræði á þessum sal. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, bara þakka kærlega fyrir þessa tillögu eða þessa sem að forsætisráðherra leggja fram, hæstv. Það sem mér langar kannski að fá forsætisráðherra til þess að gera mjög skýrt fyrir mér og öðrum er nákvæmlega hvað þýðir. Ég er nú talsmaður barna fyrir þingflokk Pírata og allir þingflokkar eru með sína talsmenn barna og við erum búin að fara að hitta umboðsmann barna og við erum búin að hitta UNICEF sem er fólk sem starfar hérna á Íslandi og vettvangi Sameinuðu þjóðanna til þess að með það meginmarkmiðið að innleiðing sáttmála Sameinuðu þjóðanna um réttindi barna að þetta sé framfylgt. Það er það sem ég hef verið að taka eftir, að þegar ég hef verið að skoða réttindi barna og sérlega þá réttindi barna til náms við hæfi, að það er svo margt í lögunum, það er svo margt í reglunum. Við erum með barnasáttmálann og það eru réttindi. Við erum með barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, um réttindi barnsins, það eru réttindi til náms. Við erum með lögin um grunnskóla og framhaldsskóla og leikskóla og svo framvegis. Og grunnskólinn hefur verið að horfa til, og börnin mín eru þar. Við erum með reglugerð um réttindi barna með sérþarfir sem að hæstv. Forsætisráðherra skrifað undir sem hæstv. Menntamálaráðherra skrifað undir og kom þeirri. Og réttindin eru svo vel uppstillt. Það sem þegar maður fór svona að skoða þetta í kerfinu og ég fór þá að spurja þess aðila, umboðsmann barna og svo UNICEF og svo fór ég að tala við Sjónarhól sem eru svona regnhlífarsamtök sem eru að skoða réttindi barna sem eru með fötlun og alls konar önnur einkenni, ADHD og fleiri einkenni og aðstoða fólki í gegnum kerfið. Alltaf rekst maður á það sama að það vantar að innleiða þetta. Það vantar að segja að þessu sé framfylgt. Réttindi barnanna, allan til náms við hæfi, eru vel uppstillt í aðalnámskjörum og öllu þessum öðrum réttarheimildum sem ég var að nefna. Það vantar að innleiða þetta. Og þá var eitt sem kom mjög skýrt frá þeim öllum og var einhvers konar stefnumótun sem tekur þetta saman. Ég heyrði það á að vera einhvers konar svoleiðis. Að hvaða leyti, ef það er sérstakur fókus frá hæstv. Forsætisráðherra, þýðir þetta heildstæða stefnumótun um innleiðinguna? Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir þessa mikilvægu athugasemd. Breytingin sem verður með þessu frumvarpi, verði það að lögum, er að umboðsmaður barna fær lögfest hlutverk sem er að bæta hag barna eins og það er orðið í tillögugreininni og standa vörð um hagsmuni, þarfir og réttindi þeirra, meðal annars samkvæmt samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi barnsins og fleiri alþjóðasamningum svo sem nánar greinir í lögum þessum. Síðan koma fleiri greinar, meðal annars í 3. grein þar sem F-liður hljóðar svo: við 2. málsgrein bætast 3 nýir stafliðir og það kemur liðurinn um að afla og miðla gögnum um aðstæður barna og stöðu tiltekinna barna hverju sinni í samvinnu við ýmsa aðila. Þetta er gríðarlega mikilvægt ákvæði tel ég, þó að ég hef kannski mest rætt um barnaþingið því það stendur mínu hjarta nærri, en þetta er gríðarlega mikilvægt ákvæði vegna þess að þá erum við í raun og veru að fela embættinu þessa svona miðlægu sýn á gögnin sem þurfa að vera til staðar þannig að ólík ráðuneyti geti byggt stefnu sína á gögnum. En síðan heldur þessi liður áfram sem sagt þau gögn skulu lögð til grundvallar samræmdri og markvissri stefnu í málefnum barna á öllum stigum stjórnsýslunnar í samræmi við ákvæði samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi barnsins. Þannig að þessi svona miðlæga sýn sem þarna á að verða til, hún á að tryggja það að barnasáttmálinn sé undirliggjandi þegar við erum að móta stefnu í menntamálum, heilbrigðismálum, félagsmálum og svo framvegis. Sömuleiðis er þarna kveðið á um að umboðsmaður barna eigi að stuðla því að börn fái kynningu á samningi Sameinuðu þjóðanna um réttindi barnsins og þeim réttindum sem í honum felast. Og þetta það er unnið að þessu víða í skólakerfinu af hálfu UNICEF til dæmis, en þarna kemur þetta lögfesta hlutverk til umboðsmanns að hann eigi að tryggja að öll börn séu upplýst þessi réttindi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Já,
Virðulegur forseti. Ég þakka hæstv. Forsætisráðherra fyrir þetta frumvarp og ræðu sína hér. Og ég tek undir með henni. Ég held að þetta sé mjög mikilvægt mál og sem einn af talsmönnum barna hér á þingi þá held ég að við fögnum öll þessu frumvarpi og því að fá tækifæri til að ræða þessi mál frekar. Því að ég held að það væri okkur öllum hollt að ræða meira málefni barna hér á þingi og setja upp eins og þeir aðilar sem standa á bak við talsmenn barna sem eru umboðsmaður barna, UNICEF og Barnaheill, setja upp svona barnagleraugun þegar við fjöllum ýmis frumvörp og mál, svipað og við tölum jafnréttisgleraugun. Þannig að ég fagna þessu og vænti þess að nefndin muni fara vel yfir þetta mál og kalla eftir umsögnum það og ég ætla ekki að úttala mig það hvort að þetta sé frumvarpið sem hér lagt fram, drögin séu öll fullkomin eða eitthvað þurfi að bæta í því, en hugmyndafræðin mjög góð og hugmyndum barnaþing finnst mér líka einstaklega áhugaverð og ég verð nú að segja að mér finnst líka spurning hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar það hvort að börnin fá að nota þennan sal, finnst hún líka einkar áhugaverð og í ljósi þess að ég sit nú í hv. forsætisnefnd þá held ég að sé full ástæða til að ræða það og reyndar líka að við opnum þetta fallega hús og þessa mikilvægu stofnun sem Alþingi meira fyrir almenningi. Ég hef haft tækifæri til þess að heimsækja mörg þjóðþing á ferðum mínum sem þingmaður og fá að ganga þar þingsalina og sjá hvernig hlutirnir ganga fyrir sig þar. En hér höfum við haft þá hefð á að hér þingsalurinn almennt lokaður fyrir gestum og fólk má bara standa hérna í hliðarherbergjum og horfa inn í þingsalinn, þannig að ég held að það færi nú vel á því að við opnum aðeins frekar það starf sem á sér stað hér og þá færi nú vel á því að það væru börnin sem fengju tækifæri til þess á barnaþingi ef það skyldi henta. Mér langar líka í þessu samhengi að ræða það að við höfum nú fórum svolítið yfir það hér á síðasta þingi að ræða kosningaþátttöku ungs fólks og þá hvort að færa ætti niður kosningaaldurinn, sérstaklega þá varðandi sveitarstjórnir og eyddum töluverðum tíma í að ræða það og öll erum við sammála það að við viljum ýta undir kosningavitund og þátttöku ungs fólks og það að halda barnaþing, ræða oftar málefni barna held ég að sé mjög góð leið þegar kemur að því að það svo mikilvægt að ýta undir lýðræðisvitundina. Ég þekki það sjálf hafandi starfað lengi í sveitarstjórn að það voru fáir fundir sem voru jafn áhugaverðir eins og þegar við áttum fund með ungmennaráðum sveitarfélagsins og oft komu þar fram virkilega áhugaverðar ábendingar og sjónarmið sem við kannski sem eldri hefðum ekki dottið í hug nema með aðstoð unga fólksins. Þannig að mér langar bara að þakka kærlega fyrir þetta hér. Ég held að þetta verði áhugavert að fá að fylgja þessu úr hlaði og ég held að ég vilji líka hvetja okkur sem gegnum starfi talsmanna barna til að taka kannski þetta frumvarp sérstaklega fyrir og fara betur yfir þessi mál sem hér fjallað varðandi barnaþingi og fleira. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur út til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið. Vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira, stjórnarfrumvarp, 162. mál á þingskjali 163, 1. umræða. Til máls tekur staðgengill fjármála- og efnahagsráðherra, hæstv. ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira, lögum bifreiðagjald og lögum virðisaukaskatt. Í frumvarpinu lagðar til breytingar á viðmiðum álagningar skatta á ökutæki. Að vissu marki eru skattar og gjöld lögð á eigendur ökutækja miðað við skráða koltvísýringslosun viðkomandi ökutækis. Þetta á við í tilviki vörugjalds af ökutækjum, bifreiðagjalds og virðisaukaskattsívilnunar sem eigendur tengiltvinnbifreiða hafa notið. Markmið frumvarpsins að treysta grundvöll skattlagningar ökutækja og tryggja samræmi eftir fremsta megni. Í ljósi breytinga sem hafa orðið á þeim aðferðum sem notaðar eru við mælingu á meðal annars koltvísýringslosun ökutækja æskilegt að gera breytingar á þeim reikniforsendum skatta og gjalda sem taka mið af skráðri koltvísýringslosun. Koltvísýringslosun er skráð af Samgöngustofu í samræmi við reglur sem byggja á ákvæðum umferðarlaga. Hin skráða losun byggist á upplýsingum sem koma fram í svokölluðu samræmingarvottorði sem lagt fram af innflytjendum ökutækja. Slíkt vottorð fylgir hverju ökutæki.
Á árunum 2017 til 2020 er verið að taka upp nýjan staðal til mats á mengun, losun og eldsneytiseyðslu ökutækja. Í frumvarpinu er hann nefndur samræmda prófunaraðferðin. Hingað til hafa losunarupplýsingar að meginreglu verið byggðar á aðferðafræði eldri staðals, evrópsku aksturslótunar. Frá og með 1. september 2018 munu öll ný ökutæki sem markaðssett eru á EES-svæðinu fá uppgefna koltvísýringslosun, annars vegar samkvæmt samræmdu prófunaraðferðinni og hins vegar samkvæmt evrópsku aksturslótunni. Losunarupplýsingarnar verða í fyrrnefnda tilvikinu merktar 2XLTP á samræmingarvottorð ökutækis en NEDC í tilviki eldri staðals. Á þessum tíma verða einnig umtalsverðar breytingar á losunarupplýsingum sem verða skráðar samkvæmt evrópsku aksturslótunni. NEDC-gildi verða ekki byggð á mati samkvæmt eldri aðferðafræði, heldur aðeins samkvæmt samræmdu prófunaraðferðinni. Þau verða hins vegar umreiknuð þannig að samsvari sem best niðurstöðum evrópsku aksturslótunar. Samræmda prófunaraðferðin tekur tillit til ýmiss konar aukabúnaðar ökutækja sem evrópska aksturslótan gerir ekki. Vegna þessa er að óbreyttu hætta á að verulegur munur kunni að verða á vörugjaldi sambærilegra ökutækja sem búnar eru mismunandi búnaði. Þessi munur verður án tengsla við þá hækkun koltvísýringslosunar sem búnaðurinn orsakar. Til að koma í veg fyrir ósamræmi skapist við skattlagningu ökutækja þarf að gera tvenns konar breytingar. Númer 1. Jafna þarf þunga skattlagningar á eigendur ökutækja með hliðsjón af þeim mun sem er líklegt að verði á skráðum losunarupplýsingum vegna ökutækja nýrrar aðferðafræði við mat á mengun, losun og eldsneytiseyðslu ökutækja. Og númer 2. Falla þarf frá því fyrirkomulagi að leggja vörugjald á innflytjendur og framleiðendur ökutækja í 10 gjaldbilum og taka þess í stað upp, svo má segja, línulega skattlagningu. Það er skattlagningu miðað við hvert gramm á hvern ekinn kílómetra skráðrar koltvísýringslosunar. Golfbifreiðar hafa borið 30% vörugjald nokkra hríð, óháð því hvers konar aflvélum þær eru búnar. Stjórnvöld stefna að því að Ísland verði framarlega í notkun á endurnýjanlegum orkugjöfum á öllum sviðum og í samræmi við þá stefnu stjórnvalda að stuðla að orkuskiptum er lagt til að golfbifreiðar verði alfarið undanþegnar vörugjaldi séu þær eingöngu knúnar rafhreyfli. Verði tillagan samþykkt verða slíkar bifreiðar meðhöndlaðar með sama hætti og til dæmis rafmagnsbifreiðar og bifhjól sem ganga fyrir rafhreyfli. Til grundvallar gildandi lögum vörugjald á ökutæki, eldsneyti og fleira liggur sú stefnumörkun að ökutæki sem alla jafna eru eingöngu notuð í atvinnurekstri skuli njóta undanþága frá vörugjaldi. Í ljósi stefnumörkunar eru settar fram 2 tillögur í frumvarpinu. Annars vegar er lagt til að aðeins sendibifreiðar sem ekki eru búnar farþegasætum eða festingum fyrir þau í farmrými og eða flutningsrými falli undir undantekningarákvæði G-liðar 2. töluliðar 4. greinar laganna. Sendibifreiðar sem búnar eru farþegasætum eða festingum fyrir þau í farmrými munu því bera vörugjald miðað við skráða koltvísýringslosun en ekki fast 13% vörugjald. Hins vegar er lagt til að vörugjald af ökutækjum sem aðallega eru ætluð til vöruflutninga að heildarþyngd 5 tonn eða meira sem ekki eru skráningarskyld samkvæmt umferðarlögum beri fast 13% vörugjald. Segja má að þarna sé lagfæringu að ræða í ljósi annmarka sem hafa komið á daginn í framkvæmd. Til að treysta hagsmuni ríkissjóðs í ljósi ívilnana vegna ökutækja til tiltekinna nota er lagt til það verði áréttað að ríkissjóður eigi lögveð í ökutækjum þar til ljóst má telja að skilyrði ívilnana hafi verið haldin. Ítarlegar skýringar á efni frumvarpsins er að finna í greinargerð þess. Til nánari skýringa vísa ég til þess sem þar kemur fram. Ég vonast til þess að frumvarpið fái skjóta afgreiðslu á Alþingi enda er fyrirsjáanleiki mikilvægur fyrir kaupendur og söluaðila ökutækja. Að lokum legg ég til að málinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar að 1. umræðu lokinni. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Forseti mun nú gera hlé á þessum fundi í 10 mínútur. Fundinum er frestað í 10 mínútur til klukkan 16:40. Fundi frestað.
Fundi er fram haldið á Alþingi. Tekið er fyrir 7. dagskrármálið, stuðningur við útgáfu bóka á íslensku, stjórnarfrumvarp, 176. mál á þingskjali 178, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Hér mæli ég fyrir frumvarpi til laga stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Er að ræða sannkölluð tímamót fyrir íslenskar bækur. Á dögunum kynntum við aðgerðir sem miða að því að styrkja stöðu íslenskrar tungu til framtíðar og ein af þeim mikilvægustu tengist hjartans máli margra hér í salnum, íslenskum bókum og læsi þjóðarinnar. Bókaútgáfa er ein af mikilvægustu stoðum íslenskrar menningar og gildi hennar fyrir þróun tungumálsins er óumdeilt. Lestrarfærni er lykillinn að lífsgæðum okkar og bækur grundvöllur símenntunar alla ævi. Kveðið er á stuðning við útgáfu bóka á íslensku í stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar og hér í dag tala ég fyrir frumvarpi sem mun marka þáttaskil fyrir íslenska bókaútgáfu. Til hagsbóta fyrir lesendur, rithöfunda og aðra sem vilja veg íslenskunnar sem mestan. Virðulegi forseti, með þessu frumvarpi sem samið er í fjármála- og efnahagsráðuneyti að höfðu samráði við mennta- og menningarmálaráðuneyti er lagt til að komið verði á fót kerfi sem heimilar endurgreiðslu 25% kostnaðar vegna útgáfu á íslensku að ákveðnum skilyrðum uppfylltum. Ráðgert er að verja 400 milljónum króna frá og með næsta ári. Sú leið var valin fram yfir fyrri hugmyndir afnám virðisaukaskatts á bækur vegna þess að hún er árangursríkari og skilvirkari. Starfshópur fjármála- og efnahagsráðuneytisins mat á kosti sem uppi voru og var niðurstaða þeirra sú að endurgreiðsluleiðin væri betur til þess fallin að ná því markmiði að efla útgáfu íslenskra bóka. Fordæmi fyrir þessari stuðningsleið má meðal annars finna í tímabundnum stuðningi við kvikmyndir og hljóðritun sem hafa gefist vel. Virðulegi forseti, meginmarkmið frumvarpsins er því að styðja við og efla útgáfu á íslensku vegna menningarlegs mikilvægis bókaútgáfu fyrir þróun íslenskrar tungu. Íslenskan er okkar þjóðtunga og opinbert mál og stjórnvöldum ber að tryggja að unnt sé að nota hana á öllum sviðum þjóðlífsins. Bóksala á Íslandi hefur dregið saman og nemur veltusamdráttur bókaútgáfu hérlendis 40% á síðustu 10 árum. Þessu hafa íslenskir rithöfundar og bókútgefendur sannarlega fundið fyrir. Ástæðurnar má einkum rekja til breyttrar samfélagsgerðar, örrar tækniþróunar og annarra þjóðfélagsbreytinga. Til koma ýmiss konar afþreyingarefnis, aukið framboð lesefnis og myndefnis á netinu gegn lágu eða engu endurgjaldi, snjalltækja eða annarra miðla hefur leitt til þess að lestur bóka á íslensku hefur dregist verulega saman. Sú þróun er mikil áskorun fyrir tungumál fámennrar þjóðar. Virðulegi forseti, það er ekki síst á herðum íslenskra útgefanda að bregðast við breyttum aðstæðum og þróa sína útgáfu að hún mæti betur lesendahópi dagsins í dag. Þessari aðgerð er ætlað að hvetja til aukinnar útgáfu bóka á íslensku á prenti og eða rafrænum miðlum og auka þannig framboð og fjölbreytni efnis fyrir íslenska lesendur. Það er algjört grundvallaratriði. Til að stuðla að bættu læsi þurfa allir aldurshópar og ekki síst börn og ungmenni að geta nálgast áhugavert og fjölbreytt lesefni á íslensku. Virðulegi forseti, stuðningur af þessu umfangi mun auka mjög svigrúm íslenskra bókaútgáfu og hafa jákvæða keðjuverkun í för með sér fyrir þá sem að henni koma. Þessi aðgerð markar tímamót fyrir íslenskt mál og íslenskar bækur. Við ætlum að efla læsi í landinu og þetta er ein af lykilaðgerðum sem að því lúta
að efla útgáfu bóka á íslensku. Virðulegi forseti, með stuðningnum er hvatt til ritunar bóka á íslensku án frekari skilyrða tegund bókar að öðru leyti en því sem kveðið á í 2. málsgrein 5. greinar. Þannig er stuðlað að því að halda tungumálinu í lifandi notkun, koma nýjum hugverkum á íslensku á framfæri og efla læsi á íslenskri tungu. Önnur skilyrði sem tilgreind eru í 5. grein frumvarpsins lúta að kröfum sem gerðar eru til útgefanda og lágmarksfjárhæð endurgreiðsluhæfs kostnaðar. Og svo því sé haldið til haga, þá ná skilgreiningar frumvarpsins á hugtakinu bók yfir fjölbreytt svið. Þar með talið myndasögur í bókaformi, því geta aðdáendur Tinna, Svals og Vals og Lukku Láka dregið andann léttar því að þeir félagar falla einnig undir frumvarpið. Virðulegi forseti, samkvæmt frumvarpinu skal beiðni endurgreiðslu berast til sérstakrar 3 manna nefndar í síðasta lagi 9 mánuðum eftir útgáfu bókar sem metur hvort skilyrði fyrir endurgreiðslu sé uppfyllt. Að beiðninni skuli fylgja nauðsynleg gögn sem gefa glögga mynd af kostnaði bókar ásamt fylgigögnum, svo sem sundurliðuðu bókhaldi þann kostnað sem fellur til. Nemi endurgreiðslufjárhæðin, ef hún er hærri en 12 milljónir, skal kostnaðaruppgjör jafnframt vera staðfest af endurskoðanda, skoðunarmanni reikninga, umsækjanda og viðurkenndum bókara. Í kjölfarið er tekin ákvörðun endurgreiðslu sem byggist á innsendu kostnaðaruppgjöri. Lagt er til að ákvörðun nefndar stuðning við bókaútgáfu íslensku samkvæmt 8. grein sé kæranleg til mennta- og menningarmálaráðuneytisins. Þá skal ákvörðun nefndar hvað telst vera endurgreiðsluhæfur kostnaður og hvort fullnægjandi gögn liggi að baki kostnaði vera kæranleg til yfirskattanefndar. Virðulegi forseti, í frumvarpinu er lagt til að stuðningur við útgáfu bóka á íslensku taki gildi frá ársbyrjun 2019 og verði tekið til endurskoðunar fyrir 31. desember árið 2023. Afmörkun tímabilsins er í samræmi við ríkisstyrkjareglur EES-samningsins. Lagabreytingar þær sem gerðar eru til í frumvarpinu beinan stuðning við bókaútgefendur sem gefa út bækur á íslensku fela í sér ný útgjöld fyrir ríkissjóð. Sé miðað við ársreikninga og skattframtöl fyrirtækja í bókaútgáfu má ætla að kostnaður ríkissjóðs vegna stuðningsins verði á bilinu 300 til 400 milljónir króna miðað við 25% endurgreiðslu. Byggist það mat á gögnum Hagstofu Íslands rekstrarafkomu fyrirtækja sem skráð eru í bókaútgáfu, upplýsingum úr skattframtölum frá ríkisskattstjóra og ársreikningum stærstu bókaútgefenda. Kostnaður vegna nefndar stuðning við bókaútgáfu á íslensku og afgreiðslu umsókna gæti orðið einkum í upphafi árs 2019. Virðulegi forseti, stuðningur sem þessi mun auka svigrúm íslenskra bókaútgáfu og hafa jákvæð keðjuverkun í för með sér fyrir þá sem að henni koma. Ég er sjálf sannfærð að þessi aðgerð sé til þess fallin að auka framboð, fjölbreytni og sölu á íslenskum bókum til framtíðar. Gera má ráð fyrir því að ábati neytenda muni felast í mögulegum verðlækkun bóka og fjölbreyttari úrvali, meðal annars á rafrænum miðlum. Hvort tveggja er til þess fallið að hvetja til lestrar á íslensku og styðja þannig við íslenska tungu og menningu sem stuðlar að aukinni hagsæld fyrir allan almenning. Virðulegi forseti, ég vænti þess að málinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til 2. umræðu háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Svo áttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu hæstv. ráðherra og hafa því 1 mínútu til umráða í seinna andsvari. En fyrstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þorgrímur Sunnudsson. Herra forseti. Lagt er til að sett verði á fót hvatakerfi fyrir bókaútgefendur. Í því felst að bókaútgefendum yrði veittur tímabundinn stuðningur í formi endurgreiðslu eins og hæstv. Menntamálaráðherra hefur farið yfir. Ég velti fyrir mér hvort að hæstv. Menntamálaráðherra hefur veðjað á réttan hest.
Ef markmiðið að stuðla að auknum lestri og þá sérstaklega barna og unglinga, væri þá ekki nær að nálgast höfundana með beinni hætti. Það án þessa milliliðar sem útgefandinn er. Þannig hugsanlega myndi það örva höfundinn meira til afkasta heldur en í gegnum útgefandann. Hæstv. Menntamálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og því að velta því upp hvort að við værum að taka þau réttu skref varðar að efla læsi í landinu. Já, ég tel svo sannarlega vera vegna þess að ef við lítum á umfangið á þessum stuðningi þá þetta í kringum 17% af veltu á bókamarkaði eða varðar bókaútgáfu. Og þetta þannig innspýting inn í þennan geira að þetta mun að sjálfsögðu koma líka vel við rithöfunda vegna þess að það bara þannig að án þeirra verða ekki til neinar bækur. Og við erum að gera svipaðar hluti varðar kvikmyndaframleiðslu í landinu og hljóðritun eins og kom fram í framsögu minni. Og þetta form hefur reynst mjög vel. Og það var líka tími til kominn að við myndum fara í aðgerðir af þessum toga vegna þess að við erum fyrst og síðast bókaþjóð og það hefur verið sorglegt að horfa fram á þá þróun sem hefur átt sér stað, hvernig veltan hefur verið að minnka og við leggjum auðvitað mikla áherslu á það að allt sem við gerum skili árangri og ég sannfærð það að þessi aðgerð með þessum hætti muni gera það. Þorgrímur Sigmundsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Menntamálaráðherra svörin. Áætlaður kostnaður eins og farið var yfir einhverja 3 eða upp undir 400 milljónir króna miðað við 25% endurgreiðslu. Og ég hjó eftir að ráðherra notaði orðalagið í fyrri umferð möguleg lækkun. Og því ítreka ég vangaveltur mínar hvort ekki væri nær að þetta rynni beint til höfunda til að horfa þar á störf. Svo svarar andsvari öðru sinni. Hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég ítreka það að stuðningur við bókmenningu á Íslandi, hann umtalsverður. Bara að nefna það að alls fer í bóka- og skjalasöfn og sjóði og forlög í yfir 2 milljarðar króna. Við erum að setja í söfnum rithöfunda yfir 100 milljónir. Ef við lítum á þá sjóði sem að hluta til fara til rithöfunda, þá það í kringum 280 milljónir króna. Þannig að alls stuðningur við bókmenningarstefnu og bókmenntir á Íslandi í kringum 2,5 milljarðar. Þannig að við erum að leggja okkur fram, en ég alveg sammála því sem kemur hérna fram hjá hv. Þingmanni að það auðvitað brýnt að hlúa að öllum í þessum ferli, en ég tel að með þessari aðgerð þá munum við ná til þeirra líka. Smári McCarthy, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, það nú ágætt markmið að reyna að varðveita tunguna og styrkja bókalestur með þessum hætti. Það að vísu skrítið að mínu mati að það hafi ekki verið farin sú leið að fella niður virðisaukaskatt eins og upprunalega var lofað fyrir kosningar og sérstaklega í ljósi samanburðar við aðra hluti sem fá virðisaukaskattsniðurfellingu eins og íþróttir. En það hefur svo sem verið sagt að sá sem les ekki bækur hefur ekkert umfram þann sem að getur ekki lesið bækur. Þannig að öll viðleitni til þess að auka bókalestur og auka aðgengi að bókum auðvitað að hinu góða. Virðisaukaskattsniðurfelling myndi að vísu hafa þá jákvæð áhrif að ná yfir bækur á öðrum tungumálum en íslensku. Þannig að þó svo að það sé algjörlega, ég sé sammála því að varðveita íslenskuna, þá auðvitað jákvætt líka bara að fólk lesi á því tungumáli sem það vill. En
Það spurning hvort að þessi 10% lækkun sem getur orðið sé nóg til þess að breyta aðgengi að bókum. Og einhverjar aðrar aðgerðir, það kannski minn spurning til ráðherra, hvort það sé einhverjar aðrar aðgerðir sem ráðherra getur hugsað sér til þess að reyna að auka aðgengi að bókum í þessu samhengi. Til dæmis að hefja skönnun og birtingu á netinu af bókmenntalegum menningararfi landsins. Síðan langar mig líka til þess að spyrja að í greinargerð frumvarpsins segir að frumvarpið hafi ekki verið sett í samráðsferli samkvæmt samþykkt ríkisstjórnarinnar við undirbúning og frágang stjórnarfrumvarpa og stjórnartillagna, en það sé heimilt að víkja frá þessu ef mál eru sérlega brýn eða aðrar gildar ástæður eru fyrir hendi. Mig langar svolítið til þess að vita hvort það sé það brýnt að þetta hafi sniðgengið þetta ferli eða hvort það hafi verið einhverjar aðrar gildar ástæður sem ég bara ómeðvitaður vegna þess að það mjög mikilvægt að svona fara í gegnum eðlilegt samráð. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Stóra markmiðið með þessum aðgerðum að styðja við bókaútgáfu á Íslandi vegna menningarlegs mikilvægis hins ritaða máls. Og ég alveg sammála hv. þingmanni að auðvitað mikilvægt líka að lesa bækur á öðrum tungumálum, en það eru aðrar aðgerðir hjá viðkomandi ríkjum sem miða að því að styðja við bókaútgáfu hjá þeim sjálfum. Þannig að ég tel að það sé langt skynsamlegast að ná utan þetta íslenska mengi núna og ég á því, hv. þingmaður, að já, að málið sé mjög brýnt vegna þess að það algjörlega óásættanlegt að mínu mati að við séum að horfa upp á þennan gríðarlega samdrátt sem hefur verið alveg frá árinu 2008 og ég hef mjög sterka sannfæringu fyrir því að mikill og góður og djúpur lesskilningur hann marki bara þau lífsgæði sem viðkomandi einstaklingur hefur og þau tækifæri og sér í lagi núna þegar við erum að fara inn í þessa miklu tæknibreytingar og tæknibyltingu að við þurfum á einstaklingum að halda sem eru ekki bara læsir heldur að þeir bara geti lesið sér til gagns og þeir séu búin að lesa þannig að þeir geti rýnt texta og gagnrýnt þá og þannig að við erum ekki bara að tala almennt læsi heldur að dýpka það. Varðandi þá fyrirspurn tengist virðisaukaskattinum. Við bara skoðum þetta mjög gaumgæfilega. Hvað væri markvissara og skilvirkara til þess að efla bókaútgáfu á Íslandi og komumst að þessari niðurstöðu og ég bara mjög stolt af því að geta, ef ég sé aðalatriðið hvernig komumst við að þessu markmiði, ekki hver leiðin og ég bara þannig gerð sem stjórnmálamaður að ef ég sé að það sé eitthvað sem getur hugsanlega komið betur út til þess að komast að þessu markmiði, þá bara fer ég þá leið. Andsvar öðru sinni, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy, hefur aðeins 1 mínútu. Já, herra forseti, ég get svo sem tekið undir margt af þessu en að vísu varðandi það að þetta sé mjög brýnt. Auðvitað þykir öllum þingmönnum og ráðherrum sín þingmál vera mjög brýn. Það svolítið líkur í hlutarins eðli en við erum að tala samdrátt sem hefur verið að eiga sér stað frá 2008 og það að bíða í kannski nokkrar vikur í viðbót á meðan eðlilegt samráðsferli fyrir fram kannski ekki að fara að ráða úrslitum fyrir bókaútgefendur. Eins og segi, klárlega auðvitað við að styðja við íslenskuna og styðja við íslenska bókaútgáfu en mér þætti samt áhugavert að leitast við að lækka kostnað vegna bóka almennt vegna þess að það svo sem mikilvægt atriði. En aðeins varðandi gildistökuna þá segir að lögin öðlist gildi 1. janúar 2019 og komi til endurskoðunar fyrir 31. desember 2023 og þá spurning, hugsað að þetta falli úr gildi 2023 eða hvað eðlilegt framhald á þessu ferli? Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari öðru sinni.
Virðulegi forseti. Ég held að staðan auðvitað hvað varðar íslenskuna okkar, að við erum bara sem ríkisstjórn að leggja mikla áherslu á það hvernig við getum eflt hana og þetta er einn liðurinn í því. Það er að styðja betur við íslenska bókaútgáfu. Við erum líka að mæla fyrir tillögum hvernig við styðjum við einkarekna fjölmiðla. Einnig erum við að fullu búin að fjármagna máltækniverkefni sem skiptir alveg gríðarlegu máli hvernig íslenskan á að lifa í stafrænum heimi. Og svo mun ég kynna þingsályktunartillögu í 22 liðum sem miðar líka öll að því að efla íslenskuna. Við erum að fara að setja á laggirnar endurbæta málstefnuna og margar aðgerðir 10 sem miða að því hvernig við eflum menntun og með sérstaka áherslu á íslensku. Þannig að mínu mati er bara brýnt að fara í þessar aðgerðir á þessum tímapunkti til þess að þær öðlist gildi sem fyrst. Nú veitir andsvara 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, íslenska er okkur öllum hjartans mál og ber því að fagna áhuga manna á að efla íslensku með ráðum og dáð. Mig langar til að eiga orðastað við ráðherra hæstvirtan ætluð áhrif af frumvarpinu. Það kemur fram í kafla 3 í greinargerðinni þar sem er sýnt línurit af þróun veltu í bókaútgáfu sem hefur dregist verulega saman eða 40% eins og þar kemur fram. Það sem ég er að velta fyrir mér er þetta. Hvað er það sem hefur valdið þessum veltusamdrætti? Er það verðlag á bókum eða eru það aðrir þættir? Það er talað aðra þætti hér í greinargerðinni, að þessi breytt samfélagsgerð og tækniþróun og þess háttar. Og þess vegna velti ég fyrir mér hvort ráðherra hafi djúpa sannfæringu fyrir því að verðlag á bókum hafi þarna einhverja sérstaka úrslita þýðingu. Þá held ég og hvaða er sem að rennir þá stoðum undir það að bækur lækki í verði, hvað styður við það? Síðan reyndar kemur fram hér á öðrum stað í greinargerðinni í mati á áhrifum í 6. kafla að það sé að markmiðið sé að styðja við bókaútgáfuna og ætti að geta gert bókaútgefendum kleift að lækka verð á bókum að lágmarki 10%. Eða gagnast á annan hátt. Það sem ég á svo erfitt með að skilja er það hvar eru rökin fyrir því að þessi ráðstöfun muni efla bókaútgáfu og auka lestur. Ég vil svo gjarnan að takist og gerist. Ég styð markmiðin í sjálfu sér en ég hef bara ekki djúpa sannfæringu fyrir því að þetta dugi til eða sé leiðin. Lilja Alfreðsdóttir, hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að reifa málið og hver hans nálgun á það er. En ég vil í fyrsta lagi segja að það er alveg ljóst að endurgreiðsla hún mun hvetja til aukinnar útgáfu, bæði á prenti og líka eða rafrænum miðlum. Og það sem við erum líka til að mynda að horfa á er að unga fólkið okkar, unglingarnir, þeir kvarta sáran undan því að það vanti bækur á íslensku fyrir þau. Ég sótti málþing í Hagaskóla fyrir í vetur og þetta var svona helsta ástæða þess að við settum á laggirnar nýjan styrktarflokk sem við einblínum á bækur fyrir börn og ungt fólk. Í öðru lagi þá er náttúrulega mjög líklegt að framboð og fjölbreytni efnis fyrir íslenska lesendur muni aukast vegna þess að við erum búin að setja inn fjárhagslegan hvata með þessari endurgreiðslu og eitt af því sem við höfum verið að heyra að framboðið og fjölbreytileiki það hefur verið að draga saman. Þannig að við teljum að þetta sé klárlega mjög góð tilraun til þess að auka það. Og í þriðja lagi þá
er það þannig að svona stuðningur, hann auðvitað eykur bara þetta svigrúm til þess að auka þennan fjölbreytileika og mun hafa að mínu mati jákvæða keðjuverkun í för með sér þegar komið svona fjölbreyttara efni, þá erum við að svara eftirspurn ólíkra hópa betur, þannig að ég tel að það muni líka þau auka áhugann á því að lesa og bara til dæmis ef við lítum á unga fólkið okkar. Þannig að ég hef djúpa sannfæringu fyrir því að þetta sé að minnsta kosti mjög heiðarleg tilraun til þess að auka og dýpka læsi á Íslandi. Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið. Það er annað atriði sem mig langar til þess að minnast á og það er kostnaður við þessa breytingu. Í mati á áhrifum segir að sé miðað við fjölda ársreikninga og skattframtöl í bókaútgáfum áætlaður kostnaður verði á bilinu 300 til 400 milljónir. Og efast ég ekki að það sé allt saman satt og rétt. En mig langar að spyrja, er þetta miðað við núverandi útgáfustig, ef má taka þannig til orða, eða er gert ráð fyrir umtalsverðri aukningu? Ég skil ekki annað á máli hæstv. Ráðherra en að hann reikni með stór aukinni útgáfu á grundvelli þessara breytinga og þá er spurning, er þessi tala miðuð við þann miklu auknu útgáfu og öðru lagi er þá fyrir því séð í fjárlögum og fjármálaáætlun næstu ára að mæta kostnaði sem væri þá að minnsta kosti 300 milljónir en miðað við bjartsýni hæstv. Ráðherra sem ég vona að sé á rökum reist að þetta gæti orðið umtalsvert meiri fjárhæðir. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir svarar andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, til að svara spurningu hv. þingmanns, já, það er verið að miða við núverandi veltu og það væri nú mjög jákvætt ef það myndi, ef þessi aðgerð eins og við erum að vonast til að hún leiði til þess að örva og auka bókaútgáfu í landinu. Og ég líti á það þannig að við séum með ekki bara þessari aðgerð, heldur fleiri aðgerðum, að við séum að draga svona við erum að bara draga svona línu í sandinn að segja þessi þróun, hún er ekki æskileg, við erum bókaþjóð, allur okkar arfur, menningararfur, hann kemur þaðan og þannig að mér finnst bara mjög brýnt að við förum í þetta eins og við erum að gera og þá myndi ég segja að ef það kemur til að við séum að auka verulega bókaútgáfu, þá er það bara jákvætt vandamál til þess að taka á og þá getum við séð að þetta er svo sannarlega að bera árangur þessi aðgerð. Þannig að við bara tökum á því, hv. þingmaður, þegar að því kemur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. 4. afsakið, hv. þingmaður. Hæstv. forseti, hér ræðum við frumvarp til laga um stuðning við útgáfu bóka á íslensku frá mennta- og menningarmálaráðherra. Ég vil byrja á því að óska hæstv. ráðherra til hamingju með þennan áfanga og framlagningu þessa frumvarps. Þetta er jákvætt skref og gott skref sem við erum að stíga hér, en eins og fram kemur í greinargerð með frumvarpinu þá er markmið laganna að efla útgáfu bóka á íslenskri tungu í ljósi mikilvægis hennar fyrir vernd íslenskunnar og eflingu læsis. Til að ná því markmiði er gert ráð fyrir að heimilt sé að endurgreiða hluta þess kostnaðar sem fellur til við útgáfu bóka á íslensku. Þetta sé gríðarlega mikilvægt atriði inn í þessu öllu saman og það er mikilvægt fyrir okkur sem þjóð að efla íslenska tungu og styrkja íslenska bókaútgáfu. En mér langar hérna til að þessu máli til stuðnings að lesa upp úr bréfi, þættinum barst sem sagt bréf. Það er að segja, við fengum hér yfirlýsingu frá stjórn Félags íslenskra bókaútgefenda með leyfi forseta. Stjórnarfrumvarp mennta- og menningarmálaráðherra Lilju Alfreðsdóttur um stuðning við bókaútgáfu felur í sér mikilvæg tíðindi fyrir íslenska bókmenningu.
Með því staðfestur sá vilji ráðherra og stjórnvalda að sporna gegn þeim samdrætti sem orðið hefur á sölu íslenskra bóka á liðnum árum og auka lestur þjóðarinnar. Vandi bókaútgáfunnar reifaður ítarlega og boðið upp á lausn sem líkleg til að gagnast þeim sem með einum eða öðrum hætti tengjast útgáfu íslenskra bóka. Í frumvarpinu byggt á reynslu af sama fyrirkomulagi fyrir íslenska kvikmyndagerð og tónlist. Má þar vísa í úttekt sem Hagfræðistofnun Háskóla Íslands gerði árið 2015 á jákvæðum hagrænum áhrifum endurgreiðslufyrirkomulags á kvikmyndagerð á Íslandi. Aðstandendur kvikmyndagerðar geta einnig vitnað hversu virðisaukandi áhrif endurgreiðslufyrirkomulagið hefur haft á þá sem starfa í greininni. Stjórn Félags íslenskra bókaútgefenda telur að jákvæð áhrif munu einnig skila sér með sambærilegum hætti til þeirra sem starfa við bókaútgáfu. Þetta fagnaðarefni fyrir þá sem starfa að útgáfu íslenskra bóka og ekki síður lesendur sem þarfnast fjölbreyttrar og kraftmikillar útgáfu árið kring. Stjórnvöld staðfesta með frumvarpinu menningarlegt mikilvægi bókaútgáfu, meðal annars við ræktun og verndun íslenskunnar. Við teljum aðgerðina líklega til þess að skila góðum árangri íslenskri þjóð og tungu til heilla. Tilvitnun lýkur. Þessi yfirlýsing var samþykkt á stjórnarfundi þann 3. október 2018. Þetta les ég hér upp þessu máli til stuðnings og þakka fyrir þessa stuðningsyfirlýsingu. Ég held að það sé mjög mikilvægt að nú muni svigrúm íslenskrar bókaútgáfu aukast til muna og í því samhengi ætti okkur að vera fært að auka enn lestur á íslensku máli og auka lestur ungmenna. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt fyrir okkur og við þurfum að taka okkur á því og þetta mun falla að fleiri verkefnum á því sviði og þeirri vinnu sem þar í gangi. Og bara enn og aftur, ég vil óska hæstv. Ráðherra til hamingju með þennan dag. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Teitur Björn Einarsson, tekur til máls. Herra forseti, við ræðum hér fyrstu umræðu frumvarp hæstv. Menntamálaráðherra til laga um stuðning við bókaútgáfu á íslensku. Ég ætla að byrja á því að segja að ég efast alls ekki það að markmið með þessu frumvarpi sé gott og göfugt. Og ég styð ríkisstjórnina heils hugar í þeirri viðleitni og þeim aðgerðum sem hún telur vera rétt til þess að bregðast við stöðu sem upp komin. Það að segja í rekstri hjá bókaútgefendum. Enda dreg ég ekki í efa, eins og fram kemur í greinargerðinni, að rekstrarskilyrði bókaútgáfu á Íslandi eru ekki eins og best verður á kosið. Þess vegna ætla ég þó að leyfa mér að hafa uppi hér ákveðin varnarorð þá leið sem farin, ekki vegna þess markmiðs sem stefnt með þessu frumvarpi. Ég tel að það sé gott að við leitum allra leiða til þess að styðja við íslenska tungu og bókaútgáfu á Íslandi og þar af leiðandi líka lestur ungmenna sérstaklega. Ég ætla hins vegar að hafa uppi þessi varnarorð eins og ég kom inn á til að segja að þetta svona leið sem verið að fara með þessu frumvarpi að ríkið hlutist til og niðurgreiði tiltekna atvinnustarfsemi, hún getur ekki verið meginregla í starfsemi ríkisins. Alls ekki. Það verða að vera þá alveg sérstaklega góð rök og afmarkað efni sem verður til þess að ríkið grípi inn í atvinnustarfsemi eins og hér gert með því að niðurgreiða tiltekinn rekstrarkostnað. Það þannig að það ekki bara bókaútgefendur
sem eru í rekstrarerfiðleikum. Ég held að hvar sem borið er niður í íslensku atvinnulífi þá sé hægt að finna dæmi, finna rök fyrir því að starfsemi, einhver tiltekin starfsemi sem tekin út fyrir sviga, gæti alveg vel þegið að ríkið komi og hlaupi undir bagga. Við sjáum þess merki víða í okkar atvinnulífi núna í dag, hvort sem það er í ferðamennsku, matvælaiðnaði eða þeim greinum sem eru í alþjóðlegri samkeppni. Það kreppir víða að og það er þess vegna rétt að mínu mati að við ræðum einmitt þetta sérstaklega. Hvað er það við bókaútgefendur sem er svona sérstakt? Ég er meðvitaður fyrir því að í gildandi löggjöf er ríkið með ýmiss konar inngrip inn í rekstur eða atvinnugreinar. Það á við í kvikmyndageiranum. Það er boðað hér og komnar fram tillögur að ríkið niðurgreiði starfsemi fjölmiðla sem á eftir að ræða hér á Alþingi. Það er líka svo að ríkið sjálft er í ýmiss konar rekstri sem erfitt er að sjá með sanngjörnum rökum að virkilega sé þörf á. Þess vegna er þá spurningin í fyrsta lagi, er hægt að gera eitthvað, ef að stjórnvald er að spyrja sig, er eitthvað sem hægt er að gera til að létta undir með atvinnulífinu eða þessum tiltekna rekstri? Og svarið við því er að sjálfsögðu já. Hið almenna og skynsama leið er að nálgast þetta almennt í allri löggjöf, enda er það svo að allir skulu vera jafnir fyrir lögum og ríkið ætti að forðast í lengstu lög að gera upp á milli atvinnugreina. Gæta þá þess að rammi til verðmætasköpunar í atvinnustarfseminni eða hvers konar starfsemi það er sé skýr, sé almennur, sé án íþyngjandi íþyngjandi regluverks eða sérstaklega íþyngjandi álagna eða skatta. Það er nefnilega svo, ef við förum þá leið, þá myndum við ekki einungis koma bókaútgefendur góða, heldur allri atvinnustarfsemi í landinu. Til að mynda með lækkun tryggingagjalds eða fyrirtækjaskatt eða skatta á einstaklinga, eða almenn lækkun á virðisaukaskatti. Þetta myndi koma öllum til góða og við myndum ná þeim markmiðum sem aðeins stefnt með gagnvart bókaútgefendum, við myndum ná þeim markmiðum fyrir allar aðrar atvinnugreinar. Ég nefni þetta hér vegna þess að ég spyr einfaldlega, er það svo að þetta sé í síðasta sinn í þessum sal sem að stungið er upp á þeirri leið út af brýnni þörf, út af göfugu markmiði, að rétt sé að ríkið stígi inn í og niðurgreiði tiltekna atvinnustarfsemi með skattfé? Er þetta svo að þetta sé síðasta málið sem verður rætt hér framvegis á Alþingi? Nei, það held ég ekki. Alveg langt í frá. Og hvernig ætlum við þá að taka á því máli þegar næsta atvinnugrein kemur bankar að dyrnar hjá stjórnvöldum og segir, nú væri mjög gott að fá smá niðurgreiðslu frá ríkinu út af tilteknum rekstrarkostnaði. Við erum sem sagt að opna hér á þetta mjög slæmt fordæmi sem að erfitt verður að vinda ofan á. Þess vegna kem ég að öðrum þætti í þessu frumvarpi sem er áhugaverður. Ég er ekki að efast um það að bókaútgefendur, eins og ég sagði hér áðan, séu í vandræðum. Þess vegna er spurningin eins og fram kemur í frumvarpinu í 1. grein að markmiðið er að veita tímabundinn stuðning í formi endurgreiðslu. Hver er tímaramminn þá? Í 12. grein er fjallað að lögin eigi að koma til endurskoðunar fyrir 31. desember 2023 og ráðherra skuli gera skýrslu eða leggja mat á hvernig til hefur tekist. Það er allt saman gott og blessað. Þess vegna velti ég fyrir mér, þegar að atriði eins og þetta er komið inn í lög, þá er hægara en að gert
að stuðningurinn falli svo niður aftur. En hvað gerist þegar á hvaða tímamarki mun það gerast? Að bókahöfundur munu koma til ríkisins og segja takk fyrir, staða okkar er slík að við þurfum ekki niðurgreiðslu ríkisins. Er einhver hér inni sem getur ímyndað sér að það muni eiga sér stað með þeim hætti? Nei, ég held að það muni nefnilega aldrei gerast. Í þessu máli sem á öðru þegar ríki hefur á annað borð hafið niðurgreiðslu á tilteknri rekstrarkostnaði. Þess vegna gældi varhug við þessu og það er spurning í þessari viðleitni til þess að styðja við bókaútgefendur hvort það rétt sé að velta því upp og skoða það í meðförum þingsins, hvort það rétt sé að tímabinda gildistökuna til 4 eða 5 ára og það þurfi þá jákvætt inngrip af hálfu löggjafans ef vilji er til þess að framlengja þennan stuðning. Nú, herra forseti, aðeins þá ákvörðun að fara þessa leið. Þá er ég hjartanlega sammála hæstv. Ráðherra að úr því að það er vilji til að fara þessa leið, sem ég svo efa ekki að komi svo ljós í þinginu að þetta fái hér brautargengi og hef út á fyrir sig ekkert út á það að setja vegna þess göfuga markmið sem að er stefnt og ég er mjög áfram það að bókaútgefendum gangi vel, þá held ég að sé rétt mat hjá hæstv. Ráðherra að velja þá þessa leið í staðinn fyrir að gera undanþágur til að mynda á virðisaukaskattskerfinu eða einhverju slíku. Hérna liggur þá fyrir hvert markmiðið er, hvernig á að standa að því. Það er reynt að ramma inn hvaða kostnað á að ná utanum og hvernig á að endurgreiða hann. Ég velti fyrir mér, af því það hefur verið komið inn á það hér fyrir þessari umræðu, það er alveg ljóst að þetta er ekki eina leiðin til að styðja við íslenska tungu eða efla læsi íslenskra ungmenna. Og ég held að það er óþarfi að gera of mikið úr þessari leið að það nái tilteknum árangri. Það eru önnur öfl að verki í okkar samfélagi, í okkar þjóðfélagi vegna örar tæknibreytinga, stöðu ungmenna í menntakerfinu og öðru slíku sem eru mun stærri spurningar sem þarf að svara af hverju til að mynda læsi ungra drengja er svona miklu síðra en stelpna. Hvað er að gerast í menntakerfinu okkar við lestur barna og svo framvegis, þar sem ég tel að ríkið hafi raunverulega tök á því að hafa áhrif og breyta hlutum til hins betra. Ég velti líka fyrir mér, og það er rétt sem kom hér fram í máli hæstv. Ráðherra, það er eitt og sér atriði og rétt að útgáfa á barnabókum er sérstakt atriði sem að ríkið hefur mögulega fullt hlutverk til þess að beita sér í. Og þá kemur reyndar sú spurning, ætti að byrja á því að beina þessum stuðningi til bókaútgefenda sérstaklega að barnabókum. Það getur verið alveg markmið í sjálfu sér. Það er atriði held ég til þess að ræða ef við viljum ná utan það vandamál að ekki sé nægilega mikið gefið út af íslenskum barnabókum. Og það held ég sé atriði til að skoða sérstaklega, er hægt að lyfta þeim þætti eitthvað sérstaklega. Hér hefur líka verið í umræðunni verið fjallað aðra leiðir og það er auðvitað annað sem ríkið getur gert og það er að skoða sérstaklega fyrirkomulag listamannalauna. Er ástæða til þess að gefa rithöfundum hærra undir höfði með að í því fyrirkomulagi séu rithöfundar
styrktir þá sérstaklega að með auknum hætti. Nú er það þá líka styrkja þá sérstaklega rithöfunda sem skrifa efni fyrir börn. Þetta tel ég vera atriði sem mætti skoða. Herra forseti, ég ætla ekki að fara nánar svo út í frumvarpið. Þessi ræða miðaði að því að koma að almennum sjónarmiðum sem ber að hafa í huga þegar verið er að fara óvenjulega leið sem er í rauninni ekki kjarnastarfsemi ríkisins, vara við því að það sé sjálfgefið, þó að það sé gert í þessu tilviki, ríkið hlutist til tiltekna atvinnustarfsemi, þá er það alls ekki sjálfgefið að það eigi við þegar að næsta atvinnustarfsemi eða næsta hópur aðila í atvinnulífinu bankar upp á og telur á sig hallað og óskar eftir stuðningi með skatta. Tekur til máls 84. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að fara að halda hér langa ræðu að þessu sinni. Þetta frumvarp á eftir að fara í nefnd og þá eftir að vinna það þar og þá eftir að fara í umsagnarferli og við höfum eftir að heyra sjónarmið ýmissa aðila sem þetta varðar og rétt að vera ekki of yfirlýsingaglaður fram að því. Ég vil þó nefna að það hefði ef til vill farið betur á því að samráð hefði verið haft við rithöfunda. Það kemur fram í greinargerð að haft var samráð við útgefendur og skattayfirvöld en ekki rithöfunda. En við heyrum væntanlega sjónarmið rithöfunda þegar þetta kemur til nefndar. Ég þarf heldur ekki að hafa mörg orð þá stöðu sem við erum að bregðast hér við, sem minnkandi bóklestur, bæði meðal ungmenna og eins almennt í þjóðfélaginu og sem á sér ýmsar orsakir sem reifaðar hafa verið meðal annars hér af hæstv. Ráðherra og þeim sem hafa tekið til máls í umræðunni. Það eru nýir miðlar, það er ný tækni og það er minni tími sem að fólki gefst og fólk gefur sér til að eiga stund með bók. Þessu fylgir viss hætta fyrir íslenska menningu og íslenska sjálfsmynd. Það er ef við hættum alveg að upplifa okkur í textum þá er hætta á einhvers konar menningarlegu rofi sem gæti átt sér stað og maður sér jafnvel merki í þjóðlífinu að ákveðið menningarlegt rof sé að eiga sér stað. Ég hegg eftir því að varðandi þessa nefnd sem á að vera þessa nefnd stuðning við útgáfu bóka á íslensku. Ég hegg eftir því að gert er ráð fyrir því að þetta er 3 manna nefnd, að hún verði skipuð af fjármálaráðherra og ráðherra sem fer með málefni iðnaðar og nýsköpunar og svo menntamálaráðherra.
og varamenn séu þá skipaðir með sama hætti og það kann að vera ágætt en ég vil þó nefna hér að sporin hræða, hin pólitísku spor hræða í þessum efnum. Við höfum mörg dæmi það í stuttri sögu íslenska lýðveldisins að pólitískir flokkar hafa notað svona aðstöðu, notað svona stöðu til þess að beita sér pólitískt, ota sínum tota og jafnvel að nota svona stöður sem svona einhvers konar bitlinga fyrir svona vildar fólk. Án þess þó að ég sé að gera því skóna að það standi til. En ég svona velti því upp hvort að það sé hugsanlega hægt að hafa þetta fyrirkomulag einhvern veginn með þeim hætti að tryggt sé að fólk með góða þekkingu á bókaútgáfu og góða þekkingu á bókmenntum sé í þessari nefnd. En ég vil þó segja almennt þetta mál að ég tel þetta að vera þjóðþrifamál og ég tel þetta að vera þarft mál og ég styð þetta mál. Þetta á sér langa sögu. Það var hér barist fyrir afnámi virðisaukaskatts á bókum árabil og það var litið á það sem svona aðgerð til að bregðast við bráðavanda sem að bókaútgáfan hefur átt í. Og þegar sú barátta fór af stað þá lá í loftinu að það ætti að gera eitt þrep sem að yrði þá í 17–20% og þá brugðust rithöfundar og bókaútgefendur sneru þá bökum saman í baráttu sinni að bókaútgáfan yrði undanþegin slíku enda hefði því fylgt mjög auknar álögur á þennan viðkvæma rekstur. Þessi staða ekki lengur uppi, það stendur ekki lengur til innan fjármálaráðuneytisins að hafa hér bara eitt þrep og það breytir svona málinu. Svo árið 2015 þá gerðist það að neðra þrepið það hækkaði úr 7% og í 11% og á þeim tíma var bókasafnssjóður hins vegar efldur og líka launasjóður rithöfunda. Þessi sjóðir voru efldir og var svona hugsað sem einhvers konar mótvægi við það. Ég tek það samt fram að ég tek undir það sem hefur komið fram í þessari umræðu nauðsyn þess að efla starfslaun rithöfunda og svo að sjóðir rithöfunda geti sinnt því hlutverki bæði að gefa nýliðum kost á að svona hefja sinn feril og koma sér almennilega fyrir og gerast rithöfundar. Maður þarf alltaf að skrifa nokkrar misheppnaðar bækur áður en maður skrifar meistaraverkin. Og líka hitt hlutverkið að tryggja eldri höfundum ákveðið lágmarksafkomu öryggi. En það hefur verið misbrestur á því. Eins og ég sé, árabil þá hefur verið sölu samdráttur og staðan hefur bara versnað og versnað og nú svo komið að afnám virðisaukaskatts eitt og sér, það myndi ekki duga til þess að laga þann vanda sem að við að etja og rekstrarskilyrði bókaútgáfunnar eru slæm og stuðningur við bókaútgáfu á Íslandi hefur verið minni en manni finnst ástæða til.
við megum ekki gleyma því þegar við ræðum þetta að lítil málsvæði eiga undir högg að sækja allan heim og þá jafnvel talað um Norðurlandamálin sem lítil málsvæði í þessu samhengi sem milljónir tala. Það talað um frönsku sem málsvæði sem eigi undir högg að sækja í þessu umhverfi þar sem að enskan er alls ráðandi. Og hvað má þá segja tungumál sem þjóðarkríli talar? Vegna þess að það er varla hægt að kalla Íslendinga smáþjóð. Við erum þjóðarkríli, 350.000 manns sem tölum þessa litlu tungu og höfum þær skyldur líka gagnvart heiminum, gagnvart mannkyninu og gagnvart komandi kynslóðum að varðveita þetta tungumál og varðveita þær bókmenntir sem að til eru á þessu tungumáli. Sum sé, vandinn hefur verið ærinn. Ég verð að játa að ég er klofinn þegar kemur að þessu máli vegna þess að ég hef á minni ævi verið bæði rithöfundur og starfsmaður í bókaforlagi. Þannig að mér er tamt að horfa á þetta þannig að ég er að reyna að sætta sjónarmiðin innra með sjálfum mér sem að stundum hugsa ég eins og rithöfundur og hugsa þá það sem að mér ber sem rithöfundi og stundum hugsa ég eins og starfsmaður á bókaforlagi og hugsa þá afkomu greinarinnar og hugsa að fyrirtækin hafi sómasamleg rekstrarskilyrði. En ég held að þetta eigi að geta farið saman. Það kom hér fram ágæt spurning hjá hv. þingmanni Þorgrími Sigmundssyni, eitthvað á þá leið. Hann var að spyrja hvort að útgefendur væru kannski bara óþarfur milliliður, hvort það væri ekki bara hægt að taka þessa peninga og láta bara höfundana hafa þá beint og það þyrfti ekki að láta þetta fara í gegnum rithöfundana, fara í gegnum bókaútgáfurnar sem væri óþarfur milliliður. Mér finnst gæta viss kannski misskilnings í þessari spurningu vegna þess að bókaútgáfa er margt fleira. Þetta er náttúrulega allt komið undir rithöfundurinn, að rithöfundurinn skrifi sín verk og sínar sögur og ljóð og hvaðina. En engu að síður þá er bókagerð sérstakt fag. Það er sérstakur iðnaður og það er sérstök sérþekking sem er til í bókaútgáfunum í landinu sem ekki er hægt að ætlast til þess að rithöfundur búi yfir. Rithöfundur á fullt í fangi með að muna hvað persónurnar í 500 blaðsíðna skáldsögu heita og hvernig það tengjast allar og rithöfundurinn þarf að hafa hugann við það. Hann getur ekki endilega verið með allan hugann við markaðssetninguna og kápugerðina og allt það sem öll þau litlu viðvik sem þó þarf að gera sem tengjast bókaútgáfu. Þannig að þetta er bransi. Það er fullt af fólki sem vinnur við þetta og þetta er afkomuspursmál fyrir fullt af fólki og þarna er líka samankomin mikil þekking á því að búa til bækur. Við höfum þá komið upp spurningar það hvort að hugsanlega sé það þarna sett ákveðið lágmark upp á 1 milljón með endurgreiðslu og maður sér spurningar það hvort að það sé ástæða til að lækka þetta. Til dæmis hafa ýmsir bent á hvort að þetta geti leitt til þess að ljóðabækur komi síður út, að útgefendur gefi ekki til ljóðabækur vegna þess að ljóðabækur það kosti minna að gefa út ljóðabók en 1 milljón. Og aðrir hafa nefnt barnabækur í þessu sambandi, en þá
á það að líta að það kostar meira en milljón að gefa út ljóðabók. Ef það er gert inn á bókaforlagi og það er gert með því að bókin sé lesin yfir og hún sé prófarkalesin og það sé umbrot og það sé kápa og það sé bara búið almennilega, gengið almennilega frá viðkomandi bók, þá er kostnaðurinn yfir milljón. Þannig að sú mótbára á ekki við í þessu sambandi. Rithöfundurinn í mér og rithöfundar yfirleitt, þeir spyrja hvort að ástæða sé til að óttast það að þeir beri skarðan hlut frá borði í þessu sambandi. Þeir bæði velta því fyrir sér hvort að það skili sér verðlækkunin til neytenda og við þurfum að hafa auga með því, svo sannarlega, en ég sé þó ekki ástæðu til að ætla annað en að svo verði. Og þeir líka, rithöfundar velta líka fyrir sér hvort að þessi endurgreiðsla á þeim kostnaðarlið sem er greiðsla til höfunda, hvort sú endurgreiðsla, hvað af henni skilir sér til rithöfundarna sjálfra. Og það er líka annað sem við þurfum kannski að hafa auga með, fylgjast með í þessu. En sum sé, það er hagsmunamál rithöfunda að bókaútgáfan í landinu sé ekki á heljarþröm. Hæstvirtur ráðherra hefur óskað eftir því að veita andsvar. Til máls tekur hæstvirtur mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir stuðningi við frumvarpið. Fáir hér inni þekkja betur til mála en hv. þingmaður og mér þykir mjög vænt hans innlegg og stuðning. Ég vil nefna hins vegar tvennt sem hann kom inn á. Það er varðandi samráðið við rithöfunda. Samráðið sem átti sér stað við bókaútgefendur var fyrst og síðast svona tæknilegs eðlis í fjármála- og efnahagsráðuneytinu, en ég er hins vegar sammála hv. þingmanni. Það er auðvitað alltaf betra að kalla fleiri að borðinu og það sem við gerðum í mennta- og menningarmálaráðuneytinu var að við héldum kynningarfund fyrir rithöfunda þar sem þeir gátu komið með athugasemdir og spurningar og svo að sjálfsögðu geta þeir komið inn í ferlið þegar málið er tekið fyrir í allsherjar- og menntamálanefnd. En ég tek undir með hv. þingmanni að þetta skiptir allt máli. Varðandi nefndina þá er alveg ljóst að hún verður faglega skipuð og það er nákvæmlega sama fyrirkomulag og varðar nefndina metur endurgreiðslur fyrir kvikmyndaframleiðendur. Þannig að ég vil bara nefna það hér í þessu þingsal að það er ekkert annað sem hvarflar að hvarflar að ráðherranum sem hér stendur, svo að það sé sagt hér inni. Þetta er nákvæmlega sama fyrirkomulag sem hefur reynst vel og sjálfsögðu munum við gæta ítrustu fagmennsku hvað það varðar. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, já, það er gott að heyra að það hafi átt sér stað, samtal við rithöfunda og ég vænti þess að rithöfundar muni líka koma fyrir nefndina þar sem ég á sæti í og ég fái að heyra þeirra sjónarmið og ég hlakka til þess. Varðandi þessa stjórn og hvernig hún er skipuð þá efast ég ekki það að hæstv. ráðherra mun skipa faglega í þá nefnd en ég var eingöngu að nefna þetta vegna þess að ég tel að við höfum söguna og þó að það kunni að hljóma ótrúlega þá mun sá dagur renna upp að hæstv. ráðherra verður leystur af hólmi af einhverjum öðrum ráðherra og svo enn öðrum og því hvað sem líður vangaveltum tímarammann þá hef ég ástæðu til að ætla að þetta fyrirkomulag muni verða við lýði nokkuð lengi og þarna er kannski freistnivandi fyrir
óprúttna stjórnmálamenn. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég held að sé bara mjög mikilvægt að við skoðum þetta. Þetta er hins vegar sama fyrirkomulag og við höfum haft varðandi endurgreiðslur varðar kvikmyndaframleiðendur, en það kann kannski að vera ótrúlegt að það séu einhverjir sem taki við, en það ber kannski að hafa það hugfast að við viljum auðvitað vera með þannig girðingar að það séu alltaf ýtrustu fagmennsku gætt. Ég held hins vegar að það frumvarpið sem ræðir hér, að þetta er ofsalega mikilvægt að við náum að draga þessa línu í sandinn núna, og það er auðvitað óskandi að við munum sjá aukningu varðar og meiri fjölbreytileika í bókaútgáfu. Og ég held, og ég bara finn það hreinlega, að það er hugur í mönnum að þetta sé þannig aðgerð. Þetta er ansi umfangsmikið ef við miðum veltuna. Veltan er í kringum 2,4 milljarðar og þetta er á þessu hugsanlega 17% af veltunni. Þannig að það eru mörg tækifæri sem eru fólkin í þessu, og ég finn það að þetta frumvarp það nýtur velvildar hjá þjóðinni, ef maður orðar það þannig. Ég hef fengið mjög góðar og gagnlegar athugasemdir. Það er mjög brýnt að þetta fari inn í nefndinni og við fáum frekari rýni, og svo vonast ég til þess að markmiðinu verði náð, að þetta verði til þess fallið að við sjáum aukinn fjölbreytileika og við náum að efla læsi og styrkja íslenska tungu. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg orð við. Ég og hæstv. Ráðherra, við erum svo sammála í þessum efnum, og í sjálfu sér ekkert sem að ég geri athugasemd við í hennar andsvari, en tek undir það að við stöndum á vissum tímamótum. Við stöndum kannski alltaf á tímamótum varðandi það að varðveita menningu og okkar og sjálfsmynd, og það er stöðugt verkefni, því linnir aldrei, en það er alveg sérstaklega núna á þessum tímum ýmsar blikur á lofti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, byrja á því að þakka hæstv. Menntamálaráðherra fyrir að hreyfa við þessu máli. Þetta er auðvitað í stjórnarsamningnum, ef við köllum hann svo, en hún hefur sem sagt bæði hreyft við hann og lent í, og það er auðvitað virðingarvert. Við ræðum hér ívilnun til bókaforlaga, og við heyrðum hér ánægju meðal bókaútgefenda út af þessu, og annað væri auðvitað skrítið. En það segir þó það að þarna eru menn tilbúnir til þess að taka á því, eins og sagt er. Og tilgangurinn með þessu frumvarpi er að mæta hnignandi bóksölu, og það eru margar ástæður fyrir henni. Ég ætla ekki að lengja mál mitt með því að fara að fjölyrða þær og reyna að greina hér mjög gáfulega frá þeim. Heldur ítreka að núna að ræða bara beina fjárhagsaðstoð til forlaga, sem á þá að lækka útgáfukostnað, og í frumvarpinu stendur í C-lið 6. greinar, lagt er til, þetta er sem sagt í greinargerðinni, lagt er til í C-lið að þóknun til höfundar sem bókaútgefandi greiðir, með leyfi forseta, vegna útgáfu bókar skuli falla undir endurgreiðsluhæfan kostnað samkvæmt ákvæði þessu. Er að ræða þóknun bókaútgefanda til höfundar sem fellur til vegna útgáfu bókar fram að móttökudegi umsóknar endurgreiðslu kostnaðar. Þannig að þarna er í raun og veru beinlínis verið að hvetja til þess að einhverju leyti gangi þessi endurgreiðsla til lækkunar þess kostnaðar sem að bókaforlag hefur vegna launa til höfundar, og það verði skrítið ef það skilaði sér svo ekki
á einhvern máta til höfunda. Svo að þarna er nú verið að opna það. Mig langar að tala hér sem rithöfundur, svolítið persónulega, vegna þess að ég hef langa reynslu. Ég hef staðið að útgáfa yfir 50 bóka, bæði fræðibóka, ef við getum kallað það svo, og fagurbókmennta, og unnið með 6 forlögum, flestum þeim stóru sem hafa verið til hér. Ég held að það sé nú fleiri ef ég tel allt til, og rekið forlag með Ragnari T. Sigurðssyni ljósmyndara og gefið út allnokkrar bækur þannig. Þannig að þetta er ekki að kosta, ég er bara að leggja fram að ég hef þessa reynslu og hún segir mér það að þetta skref sem verið er að taka núna gæti verið mjög gagnlegt. Það var semst að styrkja útgáfu bóka í framleiðslu og vona þar með, eða búast við, eða gera ráð fyrir því að salan aukist og lestur aukist. Auðvitað er þetta eingöngu tilraun, að minnsta kosti að mínu mati. Við erum ekki búin að finna hina einu réttu lausn. Þetta er góð tilraun. Það er engin skothelld lausn til að mínu mati til að auka bóklestur og bókakaup, heldur binda menn vonir við þetta og ég geri það sömuleiðis. Mig langar að koma þó að þeirri athugasemd sem að kannski varðar á einhverju leyti minnkandi bóklestur, að bókaverð er of hátt í krónum talið. Við tala nú ekki bækur sem er verið að selja útlendingu, þó að það séu auðvitað ekki á íslensku. Þar sem að bókaverð er yfirleitt allt öðrum skala í flestum löndum. Og þetta er alveg burtséð frá virðisaukaskatti. Þetta er einfaldlega, krónutalan er mjög há. Hvort það er álagning einhvers staðar í ferlinu, skulum segja hjá bóksölunum sjálfum. Þetta er lítil upplög, hár prentkostnaður og svo framvegis. Ég ætla ekki að fullyrða neitt það, en bókaverð held ég að hafi hækkað miðað við skulum segja tímakaup, tímakaup, hafi gert það með árunum. Ég sagði að þetta væri tilraun. Ég lít svo á að það sé alltaf hægt að finna aðra leiðir og prófa þær ef að þetta gefur sig út fyrir að ganga ekki upp. En frú forseti, mig langar aðeins að ræða hlut höfunda af því að þeir hafa jú verið hér nokkuð framalega í umræðunni og varpa fram spurningu. Það sem ég ætla að segja eru svona staðreyndir sem að ég held að séu gott veganesti í umræðu yfir höfuð hvort það er nú þetta frumvarp eða bókmenntar á Íslandi almennt og þetta snertur auðvitað kjör rithöfunda sem eru jú þannig eins og kannski allir vita að það er greitt per selt eintak og grunnurinn er forlagsverð, heildsöluverð forlags til seljanda og það tíðkast jú að það sé veittur verulegur magnafsláttur ef að seljendur eru að taka stóra hluti, mörg eintök í sölu. Og semja það. Þetta eru aðalega kjötbúðir og kjörbúðir og aðrar slíkar sem er svona fjölnotabúðir sem að mönnum finnst oft mjög sérkennilegt hvað þeir leggja áherslu á bóksölu rétt fyrir jólin. En látum það nú vera. Af þessu forlagsverði fær höfundur venjulega 23% sem er mjög há prósenta miðað við mörg önnur lönd. Nú það getur svo verið afsláttur af því ef að bækur eru þess eðlis að það er mikill kostnaður við myndir og ýmislegt sem að fellur inn í framleiðsluna. Þannig að þá hækkar jú bókaverðið en prósenta til höfundar lækkar. Svo er það sérkennilega við Ísland að bóksala er umboðsala stórum hluta. Það er að segja bóksalinn tekur svo mörg eintök, selur það sem hann getur og svo gengur afgangurinn tilbaka. Þetta er ekki eins og strokleiður og blýantar í bókaverslunum eða aðrar vörur í þessum fjölnotabúðum. Heldur er þetta umboðssala sem leiðir svo til þess að uppgjör við höfunda það fer fram í sumarbyrjun árið eftir, almanaksárið sem að salan fór fram. 2017 er gerst upp í júní árið 2018. Sumir kalla þetta vaxtalaust lán til útgefanda. Ég ætla ekki að leggja mat á það, en þetta eru mjög sérkennilegir viðskiptahættir. Það má allavega segja það. Og ef við skoðum svo þá einhverjar tölur og förum í þetta
þetta töfra eintakafjölda sem eru þá 1000 eintök seld og forlagsverð gætu legið á bilinu ef þetta er lítil bók 2.000 krónur, ef þetta er dálítið vegleg bók 4.000 krónur, ég tek einhverja svona upphæðir og ef að menn nota prósenturnar þá sjá þeir að hlutur höfundarins er í kringum 500 krónur fyrir lægri töluna og kringum 1000 krónur fyrir hærri töluna. Og ef við margföldum þetta svo með þessum 1000 eintökum þá er höfundurinn á 500.000 til 1 milljón króna í laun fyrir hugsanlega margra mánaðarvinnu, kannski margra áravinnu. Og það er jú auðvitað þannig að í sumum tilvikum eru upplögin náttúrulega miklu fleiri, altså stærri hluti upplag sem að selst og auðvitað launin hærri, en það eru líka til dæmi um það að góðar bækur eru með lægri sölutölur og þær eru upphæðirnar ennþá lægri. Og þessi mynd þarf að vera líka ljós öllum sem að fjalla þetta, ekki bara hlutur bókaútgefandans eða hlutur bóksalans eða hvað eðina, heldur líka þessar andlegu mjólkurkýr sem að skipta svo miklu máli í öllu þessu ferli sem eru rithöfundarnir sjálfur. Og það svona beinir svo sjónum að þessum kjörum, rithöfundi yfir höfuð, sjóðsmálunum, hvernig er hægt að auka hlut höfunda í bóksölu, bókmenntunum yfir höfuð, hvernig maður getur elt umbun fyrir skrifin, en ég ætla ekki að koma með neinar hugmyndir að því til einfaldlega að þetta sé mjög þörf umræða sem þurfa að fara fram þó hún tengist ekki akkúrat þessum vettvangi við að afgreiða þetta tiltekna frumvarp. Og tek það fram, ég er ákaflega jákvæður í garð þess og vona að þetta gangi nú sína leið slétt og fellt. En mér langar aðeins að enda á nokkrum orðum vegna orða hv. þingmanns Teits Björns Einarssonar, sem er nú ekki hérna í salnum í augnablikinu. Og þá vil ég taka fram að beinn stuðningur ríkisins við menningu er alkunnur og eins er það alveg auðvitað að menningarstarfsemi er ekki venjulegur atvinnurekstur eins og hér var fjallað um. Það væri svona eins og að reka rafmagnsviðgerða fyrirtæki. Þetta er ekki hagnaðardrifin starfsemi nema ákaflega litlu leyti. Ef svo væri að þetta væri venjulegur atvinnurekstur, þá ættum við hvorki Þjóðleikhús, Fjölsótt, né stóra hljómsveit á heimsmælikvarða sem að fyllir hörpuna af og til, sem er líka niðurgreitt fyrirbæri, munum það. Og við ættum ekki einu sinni íslenskufræðinga úr háskóla sem ekki væri niðurgreiddur. Þannig að þessi umræða vafasöm ríkisframlög eða ríkisstuðning við menningarstarfsemi hefur heyrst í áratugi. Hún verður æ sérkennilegri eftir því sem harðar er sótt að megin tungu smáríkis og hefðbundinni menningarstarfsemi í þó blessunarlega opnu alþjóðlegum menningarheimi. Læt þessu lokið. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins hæstvirtur mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir stuðning hv. þingmanns Ara Trausta Guðmundssonar og hans nálgun á málið. Og hann er eins og hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson, hann þekkir mjög vel til bókaútgáfu, bæði sem rithöfundur og sem útgefandi. Þannig að auðvitað skiptir þetta okkur mjög miklu máli hérna inni í þessum sal, hvernig þessir þingmenn nálgast málið og hvernig þeir meta það. Þannig að ég vil þakka kærlega fyrir það. Ég vil líka nefna það að ein af ástæðum þess að við erum að fara fram með þetta eru þetta að við erum að senda skýr skilaboð út í samfélagið okkar, að segja bókaútgáfa, menning okkar skiptir okkur verulegu máli, við sem erum hér inn á þingi. Við teljum bara að ef við erum að senda skýr skilaboð varðandi þessa þróun sem hefur verið að eiga sér stað, við viljum hana ekki. Við viljum hafa samfélag þar sem er útgáfa,
fjölbreytt útgáfa bóka, hvort sem það sé á prenti eða rafræn eða hljóðbækur. Við teljum að þetta sé gott fyrir samfélag okkar og við erum þannig þjóð og höfum verið í fjölda árhundruð. Þetta er okkar menning. Þarna við komum þaðan. Við erum svo þjóð sem hefur haldið utan að rita sögu Norðurlandanna og framlag okkar til heimsbókmenntanna er gríðarlegt og við eigum að vera stolt af því. Þannig að mér finnst útilokað annað en að við hér tökum þessi skref, ekki bara varðar bókaútgáfu, líka varðar fjölmiðla, máltækni og aðrar aðgerðir sem miða að því að styðja við íslenskt mál. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmi, Ari Trausti Guðmundsson. Frú forseti, ég þakka andsvarið og er svo sem sammála öllu því sem ráðherra sagði. Valið á þessari tilteknu leið, hvort við fórum vaskleiðina eins og við getum kallað það, að fella niður virðisaukaskatt af bókum eða þessa leið eða stuðning á einhvern annan hátt við einhvern af þessum haghöfum sem þarna eru. Það er svo matskennt að ég get ekkert fullvissst að þetta sé betri leið endilega heldur en einhver önnur. Ég lít eins og ég sagði hér áðan á þetta sem tilraun. Þessi stuðningur er bráðnauðsynlegur í einhverju formi, en það er líka mjög mikilvægt að árangursmeta þetta strax eftir 1 ár, 2 ár, 3 ár og ég er ekki hræddur það að þetta verði eilíft að svo konu máli þó að ríkið taki sér þetta til ráðs að það verði svo alla framtíð. En ég vil svo ítreka það og það kom fram hjá hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni að þegar verður farið að hlusta á haghafana, svo maður noti það orð aftur, þá að ég við í nefndarstarfi, að þá séu rithöfundar fengnir að borðinu vegna þess að þeir hafa jú ekki verið jafn gleiðbrosandi yfir þessu eins og útgefendur og gott að heyra hvað þeim liggur á hjarta. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, eins og ég nefndi áðan í einu af mínum andsvörum að þá áttum við mjög gott samtal við rithöfunda stuttu eftir að frumvarpið leit dagsins ljós, en ég tel líka, eins og ég segi, mjög mikilvægt að hlusta sig á athugasemdir þeirra, en ég er alveg sannfærð að þarna fara saman hagsmunir bæði bókaútgefenda og rithöfunda vegna þess að þetta er talsverð innspýting ef við lítum á veltutölur, þannig að ég tel að þetta sé þannig aðgerð að hún muni gagnast báðum aðilum mæta vel. Virðulegur forseti, ég vil líka nefna eitt af því sem skiptir auðvitað mjög miklu máli er að við sjáum að lesskilningur barnanna okkar honum hefur hrakað í alþjóðlegum samanburði frá árinu 2000 og ég tel einhvern veginn og á svolítið erfitt með að trúa því vegna þess að þegar maður sér alltaf mikla og kraftmikla starf sem er að eiga sér stað á mismunandi skólastigum, þá tel ég að inneignin sé í raun og veru meiri en kemur fram í þessum alþjóðlegum könnunum. Hins vegar er það svo að við getum ekki litið fram hjá því og þess vegna er líka þessi aðgerð, hún auðvitað miðar að því að auka og örva áhuga á lestri og hvað lestur skiptir okkur öll miklu máli, sama hvað við erum að gera, sama hvað við tökum okkur fyrir hendur og ég held líka að í ljósi þeirra breytinga, þeirra samfélagslegu breytinga og tæknibreytinga að það sé enn mikilvægara fyrir fólkið okkar að geta verið gagnrýnt á það efni sem þau eru með fyrir framan sig, rafrænt eða hvernig svo sem það er. Djúpur lesskilningur skiptir mjög miklu máli til þess að efla það lýðræðissamfélag sem við búum í. Hv. þingmaður hefur gefið eftir rétt sinn til að bregðast við andsvarinu og þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Þórðardóttir. Frú forseti, ég er nú hvorki
rithöfundur né bókaútgefandi en þetta stendur okkur öllum mjög nærri og ég svo við höldum okkur á persónulegu nótunum eins og gert var hérna áðan, þá hef ég kennt íslensku unglingum og ungmennum í 20 ár. Og það bara þannig að ég fagna öllum leiðum, öllum aðgerðum sem að hvetja til læsis og styðja við bókaútgáfu. Það gríðarlega mikilvægt að við öll, fullorðið fólk, höfum góð tök á lestri og ekki aðeins okkur til gagns, heldur líka ekkert síður til gamans og ánægju. En fullorðnir lesendur, þeir verða ekki til upp úr engu, þeir byrja ungir lesendur. Og öll hvatning til bókaútgáfu góð. Okkur vantar barnabækur og okkur vantar kannski ekki síst ungmennabækur sem höfða til sem flestra. Ungmenni, það ákveðin tilhneiging til þess að halda einhvern veginn að ungmenni, fólk á aldrinum 16 til 25 ára sé einsleitur hópur. Þetta mjög fjölbreyttur hópur og við þurfum fjölbreytt lesefni fyrir þennan hóp. Í skólastofunni þá hef ég orðið vör við það að orðaforði ungmenna hann í mörgum tilfellum afar slakur og hefur farið mjög hnignandi á þessum 20 árum sem ég hef kennt. Og ég tók einu sinni saman lista yfir orð sem að ég hélt að væru í almennri notkun og væru virk orð í orðaforða okkar allra sem að nemendur mínir þekktu ekki 16 ára eldri og það sláandi listi. En orðaforði ritmálsins bara svo miklu ríkari en orðaforði talmálsins og þess vegna skiptir þetta svo miklu máli. Við sjáum að nemendur okkar á göngum skólans, framhaldsskólans, við erum farin að heyra enskar samræður í auknum mæli og þá eru nemendur að tala saman sem eru fæddir og uppaldir á Íslandi og eiga íslenska foreldra og eiga engin tengsl við enska tungu aðra en einhvern veginn bara samfélagið sem eru í. En þess vegna svo mikilvægt að unga fólkið okkar hafi nægt lesefni og þetta á kannski ekkert síður við líka þann hóp sem ég kenni einnig sem eru ungmenni sem eru að læra íslensku, sem eru á erlendum uppruna og þeirra orðaforði sem þau nota í hinu daglega lífi sem svona, þið vitið hvenær matur og hvenær á að fara að sofa og það. Þetta fátæklegur orðaforði og þessi orðaforði, hann eykst svo mikið ef að þessi krakkar lesa. Léttlestrabækur sem til eru mjög gjarnan of barnalegar fyrir ungmennin og við megum ekki gleyma því að þarna líka fullorðið fólk. Það bara fullorðið fólk sem vill fá krassandi lesefni sem fyrir fullorðna en einhvern veginn hannað fyrir þau með orðaforða þar sem bara markvisst verið að kenna og auka orðaforða málnotendana. En íslenskukennarin ég fagna mjög þessu frumvarpi hæstvirts mennta- og menningarmálaráðherra Lilju Alfreðs. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis Valgerður Gunnarsdóttir. Já, hér koma íslenskukennarar í röðum eins og bókaútgefendur og rithöfundur áðan. Ég íslenskukennari í grunninn þó ég gegni því starfi ekki akkúrat núna. En ég vil hins vegar taka undir þessi skýru skilaboð sem að menntamálaráðherra hefur ítrekað komið inn á hér í ræðustóli í umræðu þetta frumvarp og það við erum bókaþjóð. Við erum bókaþjóð. Það það sem við fáum að heyra og það það er sú sjálfsmynd sem við höfum. Hins vegar þá að molna undan þeirri sjálfsmynd vegna þess að bæði eru bækur of dýrar, verðlag of hátt og það eru aðrir miðlar sem fólk sækir í. En við getum hins vegar verið bókaþjóð þó svo við séum ekki að lesa pappír. Við getum lesið af tölvunni
eða spjaldtölvunni okkar eða við getum hlustað á bækur. Og ég á því láni að fagna að hafa alist upp í bóklestur og ég man þessar góðu stundir með móður minni þar sem að við lásum, sátum saman og lásum og áttum þessa notalegu stund og ég held að það sé eitt af því sem að þarf að komast til skila. Það er hvað við getum átt góðar stundir með börnunum okkar við það að lesa eða hlusta saman á bókmenntir eða lesefni og síðan að ræða það. Og það er liður í einmitt að örva málþroska og eins og hv. þingmaður Ingibjörg Þórðardóttir kom hér inn á áðan að orðaforði, hann getur verið fátæklegur og til þess að styrkja hann þá þurfum við að tala saman og þá þurfum við að lesa meira. Það er bara uppeldisliður bæði foreldra og skólakerfisins. Og ég segi það að vera bókaþjóð, það að eiga þennan menningararf sem hefur fylgt okkur í gegnum aldirnar, þetta er það sem við höfum verið stolt af þegar við förum til annarra landa og skoðum þeirra menningararf. Þá erum við að horfa á kirkjur, við erum að skoða hallir, við erum að skoða málverk og ein ástæðan fyrir því að Íslendingar fóru ekki að sinna myndlistinni fyrr en á síðari tímum var að okkur skorti efni og við byggðum ekki hallir vegna þess að við höfðum ekki efni við. En við gátum skrifað á kálskinnið og við gátum búið til blek. Og þarna í rauninni kemur bara fram þörf mannsins til þess að skapa. Stundum er umhverfið þannig að við þurfum að velja okkur formið. Og nú erum við komin í annað umhverfi en kálskinnið eða pappírinn. Nú erum við með netið, nú erum við með tölvurnar og það er ekkert síðra. Og ég hef orðið vitni að því þar sem að foreldri sagði við ungmenni sitt, hættu nú að hanga í tölvunni og farðu frekar að lesa eitthvað. Og þar kemur fram í rauninni misskilningurinn að það sé hægt að neita þessara menningar bara á einn hátt. Og við eigum að viðurkenna það og við eigum að fagna því ef að málið lifir, hvort sem það er á pappír eða í tölvunni okkar. En fyrst og fremst þarf málið okkar að lifa í samræðu og samveru. Það skiptir mjög miklu máli. Og varðandi það að við heyrum unga fólkið okkar tala saman á erlendum tungumálum, við stöndum líka frammi fyrir breyttum heimi, við stöndum frammi fyrir alþjóðavæðingu og við höfum ekki að tala niður, en við eigum hins vegar að draga fram okkar sérstöðu sem þjóðar. Við eigum að vera stolt af málinu okkar og mér hefur verið tamt að vitna til skáldsins sem sagði en hefur nokkur heimsum þjóð hafnað tungu sinni. Við þurfum að brýna það fyrir unga fólkinu okkar leið og það hefur tök á öðrum tungumálum. Það þarf ekki að hafna því að viðhalda íslenskunni og varðveita hana og geyma hana til síðari tíma. Við viljum helst ekki, þó svo að við verðum væntanlega búin að vera handan við móðuna miklu í árhundruð vonandi. Við viljum ekki að framtíðin upplifi það að bókmenntirnar okkar séu lokuð bók og það þurfi einhverja sérstaka fræðinga til þess að lesa það sem við eigum í bókmenntum. Mér dettur í hug gelískan til dæmis sem er mjög fallegt mál og er svona þjóðarkríli eins og annar hv. þingmaður talaði áðan sem á það tungumál og vill varðveita það. Þetta er bara tilraun okkar til þess að, eins og fram hefur komið fram, til þess að við fáum ekki þetta ferli varðandi tungumálið. Og mér finnst hún algjörlega þess virði. En varðandi
hvað er boðið upp á, að þá get ég ekki annað en sagt hér að það er alveg rétt. Úrval bókmennta fyrir börn og unglinga er kannski af skornara skammti í dag og það hefur ekki verið eins mikill metnaður til þess að skrifa bækur undanfarin ár eins og var hér áður fyrir börn og unglinga. Ég ætla samt að benda á það að það er til fullt af bókmenntum sem er hægt að draga fram og nú horfi ég í augun á rithöfundinum sem skrifaði Mín káta angist á sínum tíma, Guðmundi Andra Thorsinni, og ég man eftir því þegar ég var að lesa hana hvað ég samsamaði mig að mörgu leyti því sem að þar kom fram. Og það er kannski líka mikilvægt að samsama sig því sem við erum að lesa á einn hátt. En auðvitað erum við líka að fræðast með því að kynnast nýju þó að við samsömmum okkur ekki því. En ég styð þetta frumvarp og bara vona að það nái fram að ganga. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Virðulegur forseti, ég ætla að þakka hæstv. Ráðherra menntamála, menningarmála og bóka fyrir að koma hér fram með þetta frumvarp. Bækur, ég geti talað lengi bækur, það hafa fylgt mér frá því að man eftir mér. Ég byrjaði að lesa svo ungur að mér var kippt inn í skólann fyrir aldur af því að ég vildi lesa fleiri bækur þar. Ég man ekki öðruvísi eftir mér en að fletta bókum. Ég hef lesið þær endalaust, ég hef skrifað þær, ég hef þýtt þær, ég hef lesið þær inn á hljóðbækur. Ég sofna ekki öðruvísi en að minnast við í það minnsta eina bók og oft þegar ég vakna tegi ég mig í sömu bók hafi hún verið nógu spennandi. Þetta eru ástmeyjar mínar, ég er þræddur við það einhverju leyti, þetta er líf mitt. Það er eitthvað ótrúlegt við þessi fyrirbæri að einhver tákn á fleti sem þú getur flett, þess vegna rifið og nagað, opnað, finnur lyktina af þessu og það er allt í einu heill heimur. Það er eitthvað við bækur sem að í mínu tilfelli ég fæ ekki út úr öðrum miðlum þó að ég sé mjög hrifinn af þeim líka. Þess vegna er ég mörgu leyti, kannski er ég bara vanhæfur í þessari umræðu. Ég veit það ekki, en ég ætla samt að láta slag standa, virðulegur forseti, því að mér finnst gríðarlega mikilvægt að við gefum út bækur. Fyrir mér er mikilvægt að við skrifum bækur, styðjum við fólk sem skrifar bækur. Það er mikilvægt að við gefum út bækur og gerum allt sem í okkar valdi stendur til að hægt sé að gefa út eins mikið af bókum mögulegt er. Og við finnst mikilvægt að við lesum bækur og gerum það sem þarf og við getum gert og okkar valdi stendur til að auka lestur á bókum. En mér finnst líka mikilvægt að við gefum út bækur sem er ekkert sérstaklega mikið lestar. Hér var áðan rætt og það var hressandi að sjá, að heyra hina hreinu, tæru frjálshyggju umræðu koma inn í bókaumræðuna. Það er ágætt að minna sér stundum á það að það er mikill meiningamunur ýmislegt inn í þessum sal. Það er allt gott og blessað að fólk getur haft aðra skoðun á hlutum en ég hef oft rangar skoðunar á hlutum en ekki í þessu tilfelli. Ég vil að það setji ekki fram virðulegur forseti. Töfraheimur bókanna er slíkur að ég ætla ekki að beygja mig undir það að ég geti mögulega haft rangt fyrir mér þar. Því að þetta er ekki einhver vara á markaði úr öllum tengslu við neitt annað, menningu, hér hefur nefnt sjálfsmynd, hér hefur nefnt tungumálið, mér langar að segja bara tilvist, okkar allra. Það er ekki þetta að fara þetta sömu reglum og við viljum að séu algildar yfir hvað sem er, hvort sem það er ísala, pilsusala eða hvað það er. Ég styð allt sem mun efla bókaútgáfu á Íslandi. Ég mun líka styðja allt og huga því í framhaldi hvort að þurfi að gera meira eins og hæstv. Ráðherra hefur talað til að efla bókalestur, til að styðja við höfunda, til að efla íslensku, hæstv. Ráðherra vernda og efla á íslensku, hæstv. Ráðherra fór ágætlega yfir það í máli sínu að það eru fyrirhugaðar ýmsar aðgerðir til þess og það er vel, því að það er það sem við eigum að gera. Þannig að ég ætla ekki að hafa þessi orð mín lengri, því fyrr sem ég tala því fyrr hættu við og ég kemst heim að lesa bók. Til
Máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, mér líður eiginlega eins og ég sé komin hér inn í einhverja miðja keppni hver sé dyggasti stuðningsmaður þessa frumvarps og ég get þá sennilega lýst því yfir hér í upphafi máls míns að ég mun tapa þeirri keppni. Það sem ég velti svolítið fyrir mér finnst þetta mjög áhugavert mál því að ég sammála mörg af því sem hér hefur verið sagt öll megin markmið. Það er að segja það er gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að styðja ötullega við menningu og það er bara mjög margt sem að hinn hefðbundnu markaðslögmáli ekkert endilega við í því samhengi. Við styðjum myndarlega við leikhús og sinfóníu eins og hér hefur verið nefnt og fjölmarga menningar viðburði sem að vafalítið myndu ekki bera sig nema með þeim eitt opinberum stuðningi. Og það er líka gríðarlega mikilvægt eins og kom fram í máli hæstvirts menntamálaráðherra að stuðla hér að betra læsi, öflugri lesskilningi barna, unglinga, fullorðins fólks ef því er að skipta. Að vernda íslenska tungu, öll erum við sammála þetta og öll erum við sammála þessa arfleifð okkar að við erum vissulega bókaþjóð. En það er líka dálítið áhugavert þá að velta upp hinni hlið þessa máls af því að við erum líka held ég öll sammála því í þessum sal að það eru gríðarlega breytingar í farvatninu. Fjórða iðn- og tæknibyltingin eins og við kjósum að kalla hana að hellast yfir okkur og öll tölum við öll þau margvíslegu tækifæri sem í því felist og áskorunir fyrir okkur sem samfélag. Það eru í því líka tækifæri og áskorunir fyrir fjölmargar atvinnugreinar. Og þetta mál í mínum huga er þannig vaxið að við séum hér að gera tilraun til þess að viðhalda mögulega einhvers konar formi hins ritaða máls sem á mjög undir högg að sækja vegna þessara sömu tæknibyltingar. Og þá veltir maður fyrir sér að því við höfum áður nákvæmlega í bókaútgáfu gengið í gegnum álíka áhrifamiklar byltingar. Við skrifuðum hér á kálfskinn fyrir ekkert svo löngum tíma síðan. Síðan kom prenttæknin. Loks datt einhverjum í hug að útrýma, getum við sagt, setjörunum með því að búa til stafræna tækni til þess að setja þessar sömu bækur upp og prenta og svo mætti áfram telja. Allt útrýmdi þetta einhverjum atvinnugreinum þess tíma. Við hefðum getað vafalítið stigið inn í þessa þróun á sínu tíma með því að niðurgreiða kálfskinn, niðurgreiða laun skrifara þegar að Gutenberg kom til sögunar og svo mætti áfram telja lengi vel. Ég hygg að það hefði litlu breytt þróunina sem að bókin tók með þessum tæknibyltingum. Og ég held að þetta mál sé nákvæmlega sama marki brennt. Ég er nefnilega ekkert viss og raunar sannfærður að fjórða iðn- og tæknibyltingin sé alls engin ógn við hið ritaða mál. Ég held að við skrifum og lesum meira í dag líka á íslensku og krakkarnir okkar heldur en að við gerðum áður en til dæmis miðlar eins og Facebook eða fleiri rafrænir miðlar komið til sögunar og er ekkert endilega sannfærður það að það sé sérstök ógn þó að bókin muni enn og aftur breyta form og hugsanlega verða, sem þykir reyndar yfirgnæfandi líkur á, rafræn, hætta að koma út á pappírsformi nema kannski í einhverjum undantekningartilvikum. Og við höfum auðvitað séð og sú veltuminnkun sem að hér er tilgreind meðal annars í greinargerð þessa frumvarps sýnir mikla veltuminnkun, mikinn veltusamdrátt í bókaútgáfu, en það eru þetta fjöldi bóka sem að hafa dáið drottni sínum, ef við getum sagt. Við gefum ekki lengur út símaskrá. Ferðahandbækur held ég að séu teljandi á fingrum annar handar líku við sem áður voru mjög algeng bókaútgáfa. Við sækjum þetta meirum en allt saman á netið í dag. Maður átti sér ýmsar kortabækur, annað dæmi, nokkuð sem við sækjum bara einfaldlega í síman okkar í dag og svona mætti lengi áfram telja. Ég held að hið óhjákvæmilega sé að bókina munum við með yfirgnæfandi líkum lesa í símum, spjaldtölvum eða hverju þeirri stafrænu tækni sem við munum halda á hér eftir 5 ár eða 10 ár eða 15 ár. Þannig að ég held að
sú ákvörðun að niðurgreiða bókaútgáfu 400 milljónir eða 500 milljónir á ári, þó að við myndum auka það enn frekar, muni ekki tilfinnilega breyta miklu bókaútgáfu hér almennt á pappírsformi. Og það leiðir aftur hugann að því hvað máli skiptir í þessu sem er vandað ritað efni, rithöfundarnir sjálfir, að það sé hvati og stuðningur við rithöfunda til þess að gefa út efni. Og það enn og aftur ef maður horfir á aðra tækniþróun eða aðrar greinar sem eiga mjög mikið undir högg að sækja í þessari tæknibyltingu sem við erum að ganga í gegnum, tónlistarútgáfa. Tónlistarútgefendur eru hér, já, við getum sagt kannski ekki beinlínis að hverfa en afkoma þeirra hefur versnað verulega. Tónlistarmenn eru jafnvel svo ósvífnir að fara bara algjörlega fram hjá þessum tónlistarútgefendum og gefa þetta efni bara beint út og millileiðalaust á vefnum og bara jafnvel með býsna góðum árangri. Það er komnar alls kyns tónlistarveitur sem að selja okkur aðgang eða áskrift að tónlist í stað þess að við þyrftum að kaupa einstakar plötur eins og áður var. Og niðurstaðan er sú að ég hugsa að hlustun á tónlist hafi stóraukist. Ég hlusta miklu meira á tónlist og fjölbreyttari tónlist og alls konar tónlist heldur en ég gerði áður af því að aðgengið hefur stóraukist. Ég held að þegar öll er á botninn hvolft, þær tæknibreytingar sem bókin sjálf frá kálskyninu og áfram hefur farið í gegnum hafa allar verið til þess að auka aðgengið að bókinni, gera það auðveldara fyrir okkur að nálgast þetta ritaða mál. Og þessi tæknibylting sem við erum að ganga í gegnum núna er alveg lýsandi dæmi hið nákvæmlega sama, sennilega á skala sem við höfum ekki upplifað áður, nema kannski þegar við fórum úr kálskinni yfir í Gutenberg. En ég hygg að ákvörðun að niðurgreiða af hálfu ríkisins muni ekki endilega breyta miklu bókaútgáfuna sjálfa. Þessi grein hins vegar í miðju umbreytingaferli og þarf að finna sér nýjan farveg. Ég prófaði reyndar að googla afsakislettuna áhrif fjórðu iðnbyltingarinnar á bókaútgáfu og komst eiginlega ekki að neinni niðurstöðu það því að það var ekki þverfóta fyrir bókum áhrif fjórðu iðnbyltingarinnar, en það er svo annað mál. Þetta er tækniþróun sem held ég í stuttumáli muni einfalda okkur mjög að sækja ritað mál, en það breytir vissulega því formið sem það er sett fram á. Það þarf ekki að vera ógn. Það er þvert á móti stórkostleg tækifæri fyrir sérstaklega þá sem eru að skrifa, rithöfundana sjálfa. Að því sögðu segi ég líka, ef við kannski lækkum aðeins sjóndeildarhringinn á þessu tiltekna máli. Hér er atvinnugrein í rekstrarvanda. Það er engin vissa það að ríkisstuðningur við hana muni skila sér til rithöfunda. Ég sé raun og veru miklu sterkari rök til þess að sá stuðningur muni ekki gera það. Það er að segja að hann muni frekar hverfa inn í hít. Það er ekkert einu sinni víst að þetta muni skila sér í lægra verði til neytenda. Ég er raun og veru nokkuð viss að það muni ekki gera það heldur. Það hefur þrengt að afkomu greinarinnar mjög á undanförnum árum. Það er langlíklegast að ríkisniðurgreiðsla sem þessi eða ríkisstuðningur sem þessi einfaldlega hverfi inn í greinina sjálfa, enda er ekkert sem bendir til annars heldur en að þessi þróun muni bara einfaldlega halda áfram. Nema bókaútgáfa fari að færa sig meira yfir á hið rafræna form sem að íslenskir bókaútgefendur hafa einmitt verið gagnrýndir fyrir, að hafa verið allt of seinir til að bregðast við þessari tækniþróun, að koma bókinni frá sér í hljóði í rafrænu formi. Og þar held ég að vandinn liggi kannski hvað helst. Ef að við ætlum til lengri tíma litið að örva hér skrifbóka, þá held ég að vera miklu nærtækara að við myndum efla stuðninginn beint við rithöfundana. Samkeppnissjóði ritverk, styrkja listamannalaun, hvernig sem við viljum nálgast slíkt. Ég endurtek aftur, ég er ekki sérstakur aðdáendur ríkisniðurgreiðslu á nokkru atvinnugrein, en ég tel mjög vel forsvaranlegt að gera það þegar kemur að menningu og tungu, en gerum það þá með þeim hætti að það nýtist. Og ég er nokkuð sannfærður það að dómur sögunnar þetta mál verður að þetta hefur ekki breytt nokkrum sköpuðum hlut þá þróun sem er óhjákvæmileg á þessu sviði.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans innlegg en langar aðeins að gera athugasemdir við það. Ég veit ekki hvort að hv. þingmaður átti sig alveg á umfangi þessa frumvarps. Það er að segja, hér er ekki einvörðungu að ræða prentaða bók. Við erum hér líka að tala hljóðbók, rafræna bók, alla útgáfu á hinu ritaða máli sem flokkast undir skilgreiningu þess að vera bók. Þannig að frumvarpið er ekki bara hugsað ef hann hefur áhyggjur af því að við séum bara að fjalla prentaða bók. Svo er ekki. Við erum einmitt að líta til framtíðar og huga að því að það eru fleiri útgáfuform og ég tel að hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson og hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson hafi farið ansi ítarlega yfir tilgang og hlutverk bókaútgáfunnar, hvað er mikilvægt að hún komi að máli og þess vegna erum við að fara þessa leið líkt og við gerðum varðandi kvikmyndaframleiðslu. Ég er sannfærð það að það sem er nú þegar farið að gerast er að þessi áhersla á að styðja við íslenskt mál og fara yfir það í raun og veru bara hver staða er varðandi lesskilning, að það sé þegar farið að hafa áhrif. Það er ákveðin bara örvun að eiga sér stað á þessum markaði og ég held að hv. þingmaður þurfi líka átta sig á því að við bara sjáum það, eins og ég hef nefnt áður hér, að lesskilningi unga fólksins okkar, honum hefur hrakað og ég vil að við séum fremst á meðal annarra þjóða hvað þetta varðar og það er ekki hægt að vera í þeirri stöðu sem ég er án þess að líta til aðgerða og hvernig við getum styrkt við menntakerfið og ég tel að þetta sé einn liður í því. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hæstv. Menntamálaráðherra andsvarið. Það er alveg rétt og ég hafði alveg veitt því athygli að vissulega er stuðningnum einnig beint að mögulegri rafrænni útgáfu bóka. Ég velti ég þá fyrir mér, mér finnst það nú vera meira tæknilegt smáatriði en sé ég rithöfundur sem ætla að gefa út bókina mína sjálfur, hvernig er ég skilgreindur í atvinnugreinaflokkun, því að þá er ég útgefandi eða höfundur. En það er kannski ekki aðalatriðið. Ég bara endurtek það sem ég sagði hér áður. Ég hefði í þessu samhengi bara meiri áhyggjur af því hvort að þetta yfir höfuð virki. Og ég er bara sannfærður um það að hér er atvinnugrein sem þarf miklu frekar að finna sér nýjan farveg heldur en að fá stórkostlegan stuðning frá ríkinu. Ég hef ekki áhyggjur af framtíð hins ritaða máls, en það er alveg ljóst að það er líkt og hefur oft gerst áður, formið er í verulegri breytingu og það getur vel verið að við verðum einfaldlega að sætta okkur við það að geta lyktaða bókin okkar á náttborðinu heyri bara til liðins tíma, nema þegar við kaupum okkur einhverjar antík bókmyndir. En það er ekki þannig sagt að það verði ekki nóg skrifað og það verður bara skrifað á öðru formi og það er bara hluti af þessari óhjákvæmilegu þróun sem við erum að sjá allt í kringum okkur og Guð hjálpa okkur ef við eigum að hlaupa upp til handa og fóta og fara að niðurgreiða með ríkisfé allar þær atvinnugreinar sem munu eiga undir högg að sækja eða þurfa að fara í gegnum mjög miklar umbreytingar í þessari byltingu sem við erum í miðju kafi í. Þess vegna held ég að það væri skynsamlegra ef við viljum örva útgáfu vandaðs íslensks efnis, að þá væri að styðja skrifin á því beint en ekki endilega útgáfustarfsemina sjálf. Þá veitir andsvar síðara sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það sem ræður auðvitað er að við sjáum að það er bara stórkostlegur samdráttur
í bóksölu og veltu og þetta er þannig að við erum að tala um 40% á síðustu 10 árum og ég hef sterka sannfæringu fyrir því að við munum ekki standa undir nafninu bókaþjóð, hvort sem það er prentað, rafrænt eða hljóðbók, nema að við komum að þessu með þessum hætti sem við erum að gera. Og ég held að við séum bara vísbendingarna sem við erum að horfa fram á eru þannig að það er ekki hægt að líta framhjá þessari þróun. Við sjáum til að mynda í mjög merkilega rannsókn sem Eiríkur Rögnvaldsson og Sigríður Sigurjónsdóttir framkvæmdu og voru kynntar 4. október hjá Kennarasambandi Íslands máltöku og málþroska íslenskra barna. Og það kemur þar fram að það er veruleg breyting á málvitund og málþroska barna sem eru alin upp við snjalltæki. Þau bara meta málið öðruvísi. Og ég tel að það séu auðvitað vísbendingar það að ef við viljum halda yfir málið okkar og þá þurfum við að grípa til aðgerða sem við erum svo sannarlega að gera. En þar með er ég ekki að segja að við þurfum að óttast enskuna eða hafa miklar áhyggjur. Ég er nefnilega sammála líka hv. Þingmanni hvað það varðar að við erum að rita heilmikið á íslensku og börnin okkar eru að gera það með tækninni. En hins vegar er það svo að ég held að komi samt ekkert alveg í staðinn fyrir vandaða bók. Ef við sjáum að sala þeirra er að dvína svona, þá missum við bara ákveðna hefð og menningu frá okkur. Og ég tel að við séum að ýta og styðja við þá menningu sem við metum og hafi skilað þeim árangri sem við höfum náð sem þjóð. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég er ekkert viss að ég og hæstv. Menntamálaráðherra séum neitt svo ósammála í grunninn þá breytingu sem eiga sér stað, og mikilvægi þess, eins og hæstv. Ráðherra réttilega bendir á, að lesskilningurinn er alveg gríðarlega mikilvægur. Hvernig tökumst við á við það í þessum miklu umbreytingum sem er að eiga sér stað? Hvernig við nálgumst efni, hvernig við munum nálgast efni með til dæmis þróun tækni eins og máltækninnar, þar sem við væntanlega munum hlusta miklu meira á efni heldur en lesa efni þegar fram í sækir. Það er að segja að símarnir okkar, tölvurnar okkar muni lesa fyrir okkur. Hvernig tökumst við á við þessa umbreytingu og verndum agnarsmátt tungumál leið. Ég er bara að leggja áherslu á það í mínu máli að hin prentaða bók er einn farvegur ritaðs máls, en alls ekki sá eini, og tækni þróunin bendir til þess að hið ritaða mál sé að fara í bara allt annan farveg. Þess vegna held ég og trúi því bjargfast að við munum einfaldlega þurfa að sætta okkur við þá breytingu og horfa frekar til þess hvernig við tryggjum tilvist íslenskunnar og ritaðs vandaðs máls á íslensku í þessum alþjóðaheimi sem við búum í, fremur heldur en að það sé endilega í hinni prentuðu bók. Og þar held ég að skynsamlega væri til þess að tryggja að það sé raunverulega til þess að styrkja slíka útgáfu, að slíkum stuðningi væri miklu betur beint til þá höfundana sjálfra heldur en útgefandana. Og það er nú kannski kjarni málsjómur í þessu. Við höfum áður séð svona þróun eiga sér stað. Við erum á endanum bara ef við förum að rót málsins, þá liggur rótin í þessu hjá þeim sem færir hið ritaða mál í form, hvert sem formið er. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegur forseti, ég ætla mér nú ekki þá dul að fara að telja hv. þingmanni hughvarf þessi efni og ætla nú ekkert að fara að þrátta við hann þetta, en mig langar að gera svona örfáar athugasemdir. Í fyrsta lagi varðandi kálfskinn. Fleiri nefndu kálfskinn hérna. Sko,
íslenskir bændur höfðu ekki efni á því að vera að slátra kálfum til að vera að skrifa mikið. Það hvarflaði ekki að þeim. Kannski bara Bjartur í Sumarhúsum gerði það þegar hún var svo illa við kýr. Pappír, þá pappír sem var mest skrifað á hér öldum saman, og við höfum alveg urmul af pappírshandritum og ódýrum pappírshandritum, og þannig lifðu sögurnar í gegnum aldirnar hjá okkur, bæði munnlega og í pappírshandritum. Mér fannst gæta ákveðin svona vanmats á þeirri þekkingu sem er til staðar í bókaútgáfum við að búa til bókmenntir og búa til ritað mál. Mér fannst svona gæta þess sjónarmið að rithöfundur sé bara í einhverju tómarúmi og hann geti átt bara milliliðalaust samband við lesendur með vöru sína. Vissulega er það til í dæminu, og við höfum átt mjög góða höfundar sem hafa gert þetta, gefið út sjálfir gennum tíðina, en það eiginlega heyrir meira til undantekninga. Það er líka misskilningur að eins og hæstv. Ráðherra kom inn á, það er líka misskilningur að ekki standi til að efla útgáfu í þessum með nýjum hætti í nýjum miðlum, og þar vil ég nefna alveg sérstaklega að ríkið hefur með höndum starfsemi Hljóðbókasafnið, sem er í beinni samkeppni við hefðbundnar bókaútgáfur við að gefa út sínar sögur í þessu hljóðformi, og það er kannski eitthvað sem við þurfum að líta á. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið, og sannarlega ætla ég ekki að fara að karpa við rithöfundur það hvernig bækur séu gefnar út. Ég þykist vita að hann þekki það öllu betur heldur en ég sjálfur. En mér finnst þetta bara einfaldlega áhugavert umræða og viðfangsefni. Ef við ætlum að styðja við íslenska tungu og íslenskt ritmál, sem má alveg færa góð rök fyrir að við þurfum að gera. Þetta er agnarsmátt tungumál. Við þurfum að fóstra það vel. En hvar náum við bestum árangri? Og ætlum við þá í raun og veru að reyna að styðja við það að efnið sé búið til, þá eigum við bara að það setjast ykkur niður og skrifi fallegan texta og styðja viðkomandi einstakling til þess, eða ætlum við að fara að reyna að finna einhvern veginn út úr því hvaða fyrirtæki sé best að styðja við til þess að koma þessu efni einhvern veginn á framfæri. Ég hefði persónulega meiri tilhneigingu til þess að styðja rithöfundinn heldur en útgefandinn. Ég held að það finni sér alltaf sína leið á bara því formi sem að notendur sjálfur eru helst að styðjast við. Og ég get alveg tekið undir, við þyrftum að styðja meira við, það væri æskilegt að sjá hér meira efni vera til í hljóðbókum. Það mun vafalítið á endanum skila sér þangað. Ég saknaði þess mjög að sjá ekki miklu meira af íslenskum bókum á stafrænu formi, miðað við allan þann aðgang sem maður hefur af erlendum bókmenntum. Tæknin er löngu komin þangað að við þurfum ekkert lengur að bíða eftir því að bók berist í bókabúð eða hvað þá berist okkur í pósti frá einhverjum bókaútgefanda. Flestar þeirra eru orðnar einfaldlega aðgengilegar bara á stafrænu formi strax. Og ég held að sú þróun muni bara halda áfram. Þess vegna velti ég bara þessu upp. Mér finnst ekkert sérkennilegt að horfa á þann vanda sem bókaútgefendur sjálfur eru í þessu umbreytingaferli. Ég ekki og hef bara nokkuð góða sannfæringu fyrir því að þessi stuðningur mun ekki breyta miklu þar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegur forseti, já, það er rétt sem kemur fram í hv. þingmanni með þessa nýju stafrænu tækni, og sú þróun er raunar á fullu og það er fullt af bókum. Ef hæstvirtur þingmaður finnur bara réttu staðina, þá mun hann finna alveg fullt af bókum sem til eru á þessu formi og hann getur lesið í sinni græju. Engu að síður, þá er bókin, pappírsbókin, sem efnislegur hlutur, hún er ennþá lifandi vara.
Það er ennþá þúsundir fólks sem að kaupa bækur, bæði til gjafa fyrir jólin og til að gefa vinum og vandamönnum og eins til að lesa og njóta sjálfur, eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé lýsti svo fagurlega hér áðan, og margt fólk deilir þessu með honum og vill njóta bókmennta með þessum hætti og telur að það sé önnur upplifun og önnur reynsla að lesa texta, fallegan texta eða ljótan texta eða bara texta á pappír milli spjalda en af skjá, og vill jafnvel eiga stund án þess að vera með skjá, vill skjálausan lífsstíl í svona kannski klukkutíma á dag, og við getum alveg reynt að koma til móts við þann hóp. Aðeins varðandi þessar tónlistarveitur sem að hv. þingmaður notfærir sér og ég geri raunar líka, hlutdeild listamannanna af þeim gróða sem tilfellur hjá þessum tónlistarveitum er smánarlega lítill, og hann er nánast varla hægt að tala um hann, og ég óska íslenskum rithöfundum ekki þeirra örlaga að upplifa svipuð kjör og tónlistarfólk býr við hjá erlendum tónlistarveitum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni bara áhugavert spjall og þetta er auðvitað bráðáhugavert, bara til þess að taka þann punkt sem hv. þingmaður endaði á, það er alveg rétt að þessar tónlistarveitur hafa breytt verulega því hvað tónlistarmenn fá greitt fyrir hið útgefna efni. Tekjumynstur heimsfrægra tónlistarmanna hefur algjörlega breyst frá því að áður lifðu viðkomandi listamenn á plötuútgáfunni, nú lifa þeir á tónleikum. Ég veit ekki hvort að það þýðir það rithöfundar lifi á upplestri í framtíðinni, ég skal ekki alveg segja til það, en það er auðvitað alveg ljóst að það er mjög margt sem breytist í þessu og það er alveg rétt hjá hv. þingmanni og ég ætla ekki að þykjast svo alvitur og allsjáandi að ætla bókinu einhvern algjöran dauða. Ég held alls ekki, ég heldur muni áfram verða gjöf, muni áfram verða fjöldi einstaklingar sem vill einmitt hafa bókina í höndunum, en þeir munu vafalítið vera tilfinnanlegra færri heldur en hafa verið. Ef við horfum bara á til dæmis aðra ágæta þróun sem er einmitt í tónlistinni, þar sem vínilplatan gaf upp öndina eða svo gott sem fyrir einum 3 áratugum síðan og kom ný tækni fram á sjónarsviðið, hún er eiginlega horfin en vínilplatan komin tilbaka. En vissulega í miklu minna upplægi heldur en að áður þekktist. Svona þróast þetta, við sjáum það aldrei fyrir, en það eru þessir kraftar í raun og veru sem á endanum ráða dálítið för. Við getum reynt að henda steinum í þá læki, en það er ekki víst að þau muni miklu breyta árfarveginn og ég hygg að það sé svo með þetta ágæta mál. Andsvörum er lokið og fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðum lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið, dýralæknar og heilbrigðisþjónusta við dýr, stjórnarfrumvarp, mál nr. 178 á þingskjali 181, 1. umræða. Til máls tekur hæstvirtur sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarp á þingskjali 181, mál nr. 178. Það er að ræða frumvarp til laga breytingar á lögum nr. 66 frá árinu 1998 dýralækna og heilbrigðisþjónustu við dýr og frumvarp þetta er samið í atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytinu. Frumvarpið felur í sér að 6. grein laganna er breytt þannig að fallið er frá ófrávíkjanlegri kröfu vald dýralækna í opinberri þjónustu á íslenskri tungu. Þess í stað þykir rétt að heimilt sé að gera þá kröfu ef slík kunnátta er talin nauðsynleg í starfi. Tilefni þessara breytinga er einkum álit umboðsmanns Alþingis nr. 9510 frá árinu 2017. Athugun umboðsmanns beindist meðal annars að því hvort það samræmdist lögum sem gilda starfsemi Matvælastofnunar að stofnunin réði til eftirlitsstarfa dýralækna sem ekki hafa vald á íslenskri tungu. Var það niðurstaða umboðsmanns að slíkt sé ekki í samræmi við 5. málsgrein 6. greinar laganna.
Í álitinu vekur umboðsmaður athygli á ákvæðum laga nr. 105 frá árinu 2014 frjálsan atvinnu- og búseturétt launafólks innan Evrópska efnahagssvæðisins. Samkvæmt 1. grein laganna hafa ákvæði reglugerðar Evrópuþingsins og ráðsins nr. 492 frá árinu 2011 frjálsa för launafólks innan sambandsins, eins og henni var breytt með ákvæðum EES-samningsins, lagagildi hér á landi. Í 1. málsgrein 3. greinar reglugerðarinnar kemur fram að ákvæði lögum og stjórnsýslufyrirmælum aðildarríkja skuli ekki gilda í þeim tilvikum þar sem þau takmarka umsóknir og framboð á atvinnu eða rétt erlendra ríkisborgara til að hefja og stunda atvinnu eða setja þeim önnur skilyrði en þau sem gilda þeirra eigin ríkisborgara. Þetta eigi þó ekki við í þeim tilvikum sem tungumálakunnátta skiptir máli vegna eðlis starfsins sem er að ræða. Bendir umboðsmaður á að reglugerðarákvæði kunna hafa þýðingu réttindi dýralækna sem hafa ekki vald á íslenskri tungu til að starfa hér á landi í opinberri þjónustu ef til stendur að ráða í starf þar sem íslenskukunnátta skiptir ekki máli vegna eðlis starfsins. Með lagasetningunni er þess einnig gætt að Matvælastofnun geti sinnt lögbundnu eftirlitshlutverki sínu þar sem upp hafa komið þær aðstæður að ekki hefur reynst mögulegt að manna stöður til samræmis við fyrrgreind skilyrði. Af þessum sökum þykir mikilvægt að koma starfsemi stofnunarinnar í lögmætt horf og fella brott skilyrði vald á íslensku tungu en veita frekar heimild til að gera þá kröfu ef þurfa þykir. Við gerð frumvarpsins var leitað upplýsinga meðal annars hjá landlæknum þær kröfur sem gerðar eru til heilbrigðisstarfsmanna, samanber lög nr. 34 frá árinu 2012 heilbrigðisstarfsmenn og reglugerðir þar Hvorki í fyrrgreindum lögum né reglugerðum er gerð skýlaus krafa að heilbrigðisstarfsmenn hafi vald á íslenskri tungu en til þess er hins vegar heimild, samanber 4. málslið 3. málsgreinar 5. greinar laga nr. 34 frá árinu 2012. Við veitingu starfsleyfis erlendra heilbrigðisstarfsmanna leggur landlæknir svo mat á það hvort gera eigi til dæmis kröfu íslensku kunnáttu. Þykir að skjóta skökku við að strangari kröfur séu gerðar til dýralækna í opinberri þjónustu samkvæmt lögum en til dæmis lækna sem starfa á Landspítalanum. Fyrirhugað er að í kjölfar þeirra lagabreytinga sem ræðir í þessu frumvarpi verði sett í reglugerð nánari viðmið það hvenær gerðar verða kröfur íslenskukunnáttu hjá erlendu dýralæknum en brýnt þykir að koma starfsemi Matvælastofnunar í lögmætt horf og fella brott skilyrði vald á íslenskri tungu til þess að stofnuninni verði til dæmis gert kleift að ráða til sín erlenda dýralækna tímabundið vegna sláturtíðar á þess að brjóta lög. Frumvarpið var sett í opið samráð á samráðsgátt Stjórnarráðsins 24. ágúst til 2. september 2018 og alls bárust 5 umsagnir. Í umsögnunum var almennt lagst gegn fyrirhugaðri breytingu og lögð áhersla á mikilvægi þess að dýralæknar hafi vald á íslenskri tungu þar sem þörf sé á. Ákveðið misskilnings virtist gæta í hluta umsagna þess efnis að ef yrði af umræddri lagabreytingu yrði Matvælastofnun ekki bundin við lög nr. 61 frá árinu 2011 stöðu íslenskrar tungu eða almenn sjónarmið stjórnsýsluréttar að viðskiptavinir stofnunarinnar geti notað íslensku í viðskiptum sínum við stofnunina. Verði þetta frumvarp óbreytt að lögum verður Matvælastofnun samt sem áður bundin af fyrrgreindum lögum nr. 61 frá árinu 2011. Enn fremur er sú tillaga sem fram kemur í frumvarpinu sambærileg tillögu sem fram kemur í skýrslu starfshóps endurskoðun löggjafar dýrasjúkdóma og dýralækna frá október 2017 þar sem mælt er fyrir undanþágu frá íslenskukunnáttu dýralækna í opinberri þjónustu í þeim störfum þar sem ekki er brýn þörf á henni. Má geta þess að almenn sátt var efni skýrslunnar og samanstóð starfshópurinn af fulltrúum atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins, Bændasamtaka Íslands, Dýralæknafélagi Íslands og Matvælastofnunar. Líkt og hér hefur verið rakið er samkvæmt gildandi lögum gerð sú krafa að dýralæknar sem starfa í opinberri þjónustu hafi vald á íslenskri tungu. Að framangreindu leiðir að því verður ekki breytt nema með setningu laga. Með lagasetningunni yrði þess gætt að Matvælastofnun geti sinnt lögbundnu eftirlitshlutverki sínu auk þess sem gætt er að þeim skuldbindingum sem íslenska ríkið hefur tekið á sig vegna aðildar að Evrópska efnahagssvæðinu. Afleiðingar af samþykkt frumvarpsins hljóta að teljast almenningi og stjórnsýslu ríkisins til hagsbóta þar sem tryggt verður að Matvælastofnun geti sinnt sínu lögbundna eftirlitshlutverki er varðar til dæmis frumframleiðslu, úrvinnslu og markaðssetningu landbúnaðarafurða. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessa frumvarps og vil að öðru leyti vísa til þeirra greinargerða sem fylgir því en þar er ítarlega fjallað efni þess.
Að lokinni umræðu hér legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir að geta yfirferð þessu athyglisverða máli þar sem að tilmælum umboðsmanns Alþingis þá verið að breyta lögum og umgjörð starfsumhverfi dýralækna. Eins og við vitum að þá hér á landi fjöldinn allur var erlendu fólki sem að leggja okkur lið hér í samfélaginu og leggur gott til. Mikið af hæfileikaríku fólki sem að vinnur við hjúkrun, aðhlynningu og lækningu mannfólksins og þar hefur ekki verið gerð nein sérstök krafa íslenskukunnáttu. Það höfum við aftur á móti verið að gera með dýralækna og þá fær maður nú til að hugsa eitt og annað í þeim efnum, hvort að íslenska sauðkindin kórónusköpunarverksins nokkuð að velta fyrir sér hvaða mál sá sem talar sem að læknana. Það má vera að þetta skipti hunda og ketti máli eða eitthvað en það nú kannski önnur saga. En ég velti fyrir mér hvernig hefur íslenskukunnátta þessara aðila verið metin fram að þessu? Einhverjir sérstakir aðilar sem hafa séð þann þátt og þá eftirfylgni til að fylgja því eftir? Og svo annað sem ég velti fyrir mér að það hvenær skiptir málakunnátta máli, í hvaða aðstæðum hægt að gera þær kröfur að fólk að hafa vald á íslenskri tungu til að geta sinnt dýralækningum eða þeim verkefnum sem fyrir dýralæknum liggja. Þetta nú bara svona vangaveltur sem ég myndi vilja varpa hér til hæstv. ráðherra. Þá svarar hæstv. ráðherra Kristján Þór Júlíusson andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Miðað við ágæta umræðu í gær stöðu sauðfjárræktarinnar þá hefði maður getað dregið þá ályktun að kórónusköpunarverksins skildi öll heimsins mál, tungumál. Slíkur var ljóminn í ræðu sumra þingmanna. Og þetta mál hér sem hérna liggur fyrir, eins og þingmann réttilega gat á sér ákveðinn uppruna, kemur til meðal annars af skoðun umboðsmanns Alþingis en ekki síður hitt að Matvælastofnun hefur líka sent inn athugasemdir vegna þess að hún beinlínis ekki að uppfylla lagaskyldu þegar hún ræður til eftirlits, sérstaklega í sláturtíð, dýralækna af erlendu bergi sem eru eingöngu, ekki mæltir á íslenska tungu. Og þegar spurt við hvaða aðstæður og hvaða aðstæður það eru sem kalli á íslenskumælandi eða þurfa að bregðast við, þá í mínum huga það dálítið vandséð. Það væri helst við einhverja rannsóknarvinnu, þar sem eru svona hlutlægar mælingar, þar sem tungumáli beinlínis skiptir ekki máli, ef það meira og minna bara stærðfræði eða formúlu. En að sjálfsögðu eru þær aðstæður uppi sem kalla á það í þjónustu við þá sem halda húsdýr, gæludýr, þar sem í sumum tilvikum bara einfaldlega bráðnauðsynlegt að þjónustuaðilinn tali það mál sem sá sem annast skepnurnar skilji. Við munum sækja fyrirmynd til heilbrigðishlutans með hvaða hætti þetta fært í reglugerð og styðjast við það, en ég held að stóra línan sé einfaldlega svo að þetta verður lagt í hendurnar á Matvælastofnun hverju sinni og hún meti þörfina og getuna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis, 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir þessi svör.
Það er bara mjög jákvætt skref. Við erum bara að auka möguleika okkur á því að fá hingað vel hæft fólk til starfa sem getur stutt okkar vinnu hér og okkar fagflokk og unni með því og svo sem stendur hér þekkir náttúrulega til þess að hér er mjög hæft fólk að erlendu bergi broti sem hefur ákveðið að setjast í rað og sinna þessum störfum. Þannig ég held að þetta sé nú bara jákvætt skref og ég hef svo sem ekki fleiri spurningar til ráðherra en þakka honum fyrir þetta. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka ráðherra fyrir hans kynningu á þessu frumvarpi sem hér liggur fyrir. Nú er það nú svo að eins og þetta er í dag að þá þekkjum við þetta alveg við sem vinnum í þessum geira að það eru erlendir dýralæknar hér í vinnu og ekki hef ég út á það að setja og þeir vinna starf sitt mjög vel. Það sem að ég velti fyrir mér hvort að menn hafi hugsað það eitthvað að nú þekkjum við það alveg ágætlega í þessu að það þarf að skrifa ákveðnar heilbrigðisskýrslur og flestir geta nú staglað sér fram úr ensku en það verður ansi snúið þegar þetta er komið á spænsku eða rúmensku og þannig ég velti nú því fyrir, svona vil spyrja ráðherra að því að hvort að það hafi komið til tals að þær skýrslur sem að við fáum sendar úr afurðastöðvum varðandi heilbrigði dýra verði þá þýddar á skiljanlegt mál, þá á við íslensku eða ensku. Og nú er þetta hefur komið fyrir margoft að við höfum fengið þessar skýrslur bæði á rúmensku, spænsku og einhverjum öðrum málum einnig og þær segja okkur því miður bara alls ekki neitt. En það er alls ekki ég er alls ekki að setja út á starfsmennum sem slíka, þeir eru verulega hæfir í því sem þeir eru að gera, en skilaboðin sem að þeir eru að senda til okkar þau þurfa að komast til skila. Þá svarar hæstv. ráðherra Kristján Þór Júlíusson andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, ég gat þess ekki hér áðan nema það kom fram í framsöguræðuna að þetta er verkefni sem að Matvælastofnun, Bændasamtökin, Dýralæknafélagið og atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið hafa setið yfir og hafa meðal annars rætt með hvaða hætti hægt er að koma þessum upplýsingum áfram. Það er hárrétt að svona grunngögn þurfa að vera með einhverjum þeim hætti að þeim sem þau eiga að nýtast sé gert kleift að skilja innihaldið í textann og að sjálfsögðu verður að reyna að búa svo hnútana að það sé gert og ég kann ekki ferlan alla í því hvernig það verður best tryggt en mikil ósköp við þurfum að kappkosta það að grundvallar upplýsingar að öllu því sem snýr að heilbrigði dýra komist með réttum og skilmerkilegum hætti til þeirra sem eru í ábyrgðar hlutverkum við umönnun þessa sama búsmála. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég ætla nú ekki að lengja umræðuna mikið en fannst að það yrðu einhverjir aðrir en þingmenn Norðausturkjördæmis að taka til máls undir þessu mikilvæga máli sem að ber þetta fyndna heiti dýralækna og heilbrigðisþjónustu við dýr, íslenskukunnátta. Ég ætla nú bara að segja að ég er mjög hlynnt þessu frumvarpi. Mér þykir engu að síður leiðinlegt að það hefði þurft að benda okkur sérstaklega á þetta í áliti umboðsmanns Alþingis og það er bara svo mikilvægt að við höfum þetta í huga í fleiri málum. Og mig langaði að nota bara tækifæri og benda sérstaklega á það í okkar fjölmenningarlega samfélagi sem við viljum vera. Þá hefur líka verið bent á það að víða inn í stjórnsýslunni er ekki bara gerð krafa kunnáttu á íslensku sem oft á tíðum er bara mjög æskilegt, heldur er jafnframt í atvinnuauglýsingum gerð krafa að kunna annað Norðurlandamál.
Og þegar fólk kemur hingað frá öðrum menningarsvæðum með annað móðurmál og hefur lagt sig fram að læra íslensku, þá líka ansi mikið á það lagt að kunna líka tala dönsku, norsku eða sænsku. Þannig að ég vildi bara árétta þetta hér og beina þessu til hæstv. Ráðherra og okkur hér í þessum sal að við höfum þetta í huga. Við erum að þróast inn í það að vera fjölmenningarlegt samfélag og sjálfsögum að taka vel á móti því fólki sem vill hér koma og starfa og ekki gera kröfur sem eru kannski ekki endilega þarfar í öllum tilfellum. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið, útflutningur hrossa, stjórnarfrumvarp, 179. mál á þingskjali 182, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi á þingskjali 182, þetta er mál númer 179. Þar er að ræða frumvarp til laga breytingu á lögum útflutning hrossa og þau lög eru númer 27 frá árinu 2011 með síðari breytingum. Frumvarpið er samið í atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu. Frumvarpið felur í sér að gjald fyrir hvert útflutt hross hækkar úr 1.500 krónum í 3.500 krónur. Þá er innheimtu gjaldsins breytt á þann veg að í stað þess að bændasamtökin annist innheimtuna sér innheimtumaður ríkissjóðsmanna. Tilefni þessara breytingar er erindi frá Bændasamtökum Íslands til atvinnuvega- og nýsköpunarráðuneytisins þar sem þess var farið á leit að umrætt gjald yrði hækkað. Beiðni hækkun gjaldsins barst ráðuneytinu fyrst í nóvember árið 2015 í kjölfar þess að Félag hrossabænda og fagráð í hrossarækt höfðu ályktað það. Bændasamtök Íslands benda á að auknar tekjur muni efla sjóðinn til að takast á við þau verkefni sem honum er ætlað að styðja. Gjaldið mun renna í ríkissjóð sem veitir Stofnverndarsjóði íslenska hestakynsins framlag á fjárlögum í samræmi við tekjur af gjaldinu. Stofnverndarsjóð íslenska hestakynsins gilda ákvæði reglugerðar númer 1123 frá árinu 2015. Samkvæmt þeirri reglugerð annast fagráð í hrossarækt stjórn sjóðsins og hann er í vörslu Bændasamtaka Íslands sem annast reikningshald hans og ávöxtun í samráði við fagráðið. Sjóðurinn veitir styrki til þróunar og rannsóknarverkefna sem eiga að stuðla að viðhaldi verðmætra eiginleika í íslenska hrossastofninum, verndun erfðafjölbreytileikastofnsins og að auka þekkingu á stofninum og útbreiðslu hans. Fagráð í hrossarækt auglýsir eftir umsóknum ár hvert og tekur ákvörðun styrkveitingu og stjórn Bændasamtaka Íslands staðfestir úthlutun styrki eftir tillögum fagráðsins. Tekjur Stofnverndarsjóðsins vegna útflutnings hrossa árið 2017 námu samtals 2.229.000 krónum. Ef gjaldið yrði hækkað í 3.500 krónur af hverju útfluttu hrossi miðað við útflutning 2017, alls 1.486 hross, myndu tekjur sjóðsins hækka og verða rúmlega 5 milljónir króna á ári eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttar Proppesson gerir sér fullkomlega grein fyrir. Rétt þykir að tekjur og útgjöld vegna sjóðsins verða nýju tilgreind í fjárlögum og að ríkissjóður annist innheimtu gjaldsins og er því lagt til að ákvæði annars málsliðar 6. greinar laganna þess efnis að Bændasamtök Íslands annist innheimtu gjaldsins verði breytt. Frumvarpið var sett í opið samráð í samráðsgátt Stjórnarráðsins 24. ágúst til 2. september 2018 og barst í ein umsögn, það er að segja frá Bændasamtökum Íslands, þar sem þau kváðu styðja umrætt frumvarp. Auk þess var óskað umsagna frá tollstjóra sem gerði ekki athugasemdir við það að innheimta gjaldsins yrði færð til innheimtumanns ríkissjóðs. Í 6. grein laga útflutning hrossa er mælt fyrir gjaldtöku af hverju útfluttu hrossi. Af framangreindu leiðir að gjaldinu verður ekki breytt nema með setningu laga. Afleiðingar af samþykkt frumvarpsins hljóta að teljast óveruleg fyrir fyrirtæki og einstaklinga sem stunda útflutning á hrossum, en Bændasamtök Íslands benda á að auknar tekjur muni efla sjóðinn til að takast á við þau verkefni sem honum er ætlað að styðja við, það er að veita styrki til þróunar og rannsóknarverkefna í hrossarækt. Virðulegi forseti, ég hef rakið meginefni þessa frumvarps og vil að öðru leyti vísa til þeirra greinargerðar sem fylgir umræddu frumvarpi. Að lokinni umræðu hér legg ég til að frumvarpinu verði vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar atvinnuveganefndar til umfjöllunar. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir.
Hæstv. forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir yfirferð þessa máls. En hjá mér kviknuðu spurningar. Nú veit ég hversu dýrmætur íslenski hesturinn og hann af sérstaku kyni sem vert að vernda. En mig langar til að spyrja hæstv. ráðherra viðhorf hans til þess hversu mikilvægur þessi sjóður og hversu miklu máli mun hann skipta við ræktun íslenska hrossastofnsins sem við höldum öll mikið upp á. Þá svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson andsvari. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Ég hélt tíma að hv. þingmaður ætlaði að fara að tala niður kórónu íslenska sköpunarverksins sem hún dásamaði hér í okkar fyrri umræðu hér á þessum fundi. En sem betur fer var það nú ekki raunin og hv. þingmaður er öflugur stuðningsmaður íslensks landbúnaðar eins og við þekkjum öll. Ég mæli fyrir þessu máli ég raunar fyrir hönd þeirra sem hafa með höndum það vandasama verkefni að gæta þess að þetta frábæra hrossakyn bara standist þær kröfur sem við erum að gera til þess, standi vörð bara erfðafræðilega þætti og á þeim grunni byggi ég þetta frumvarp að þeir sem þessi mál hafa vélað og véla hafa reynt að reka þetta erindi núna í hartnær 3 ár, ósk til ríkisins það gjald sem þeir sjálfir greiða inn af höndum af útfluttum hrossum, tæplega 1.500 hrossum á árinu 2017, hækki 133%. Ég tel þar vera verk í staðið hjá þeim sem standa í þessum, ég ætla ekki að segja bransa, standa í þessu verki og styð þá heilshugar við þeirra góða starf og ég er ekki í vafa það þessi breyting mun styrkja þau verkefni sem að sjóðnum er ætlað að sinna. Þá veitir andsvar öðru sinni eða hvað? Hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta góða svar og ég fullvissa það að hann þarf ekki að óttast það að ég tali niður kórónu sköpunarverksins íslensku sauðkindina. En ég fagna þessum orðum hans og það sem hann hefur þá sýnt hann ætlar að styðja við íslenska hrossakynið og ég reikna með því að hann standi líka með íslensku sauðkindinni og íslenskum bændum og ég óska honum bara alls velfarnaðar í því. Andsvörum lokið? Ber að líta svo á að andsvörum sé lokið. Já, forseti gerir það. Og fleiri hafa ekki hvað sé hljós og umræðu þá lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu. Ekki að segja að það tölti til atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá tekið fyrir 10. dagskrármálið heilbrigðisþjónusta og fleira stjórnarfrumvarp 185. mál á þingskjali 189. 1. umræða til máls tekur hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum heilbrigðisþjónustu, lögum málefni aldraðra og lögum sjúkratryggingar. Frumvarpið byggist á frumvarpi sem lagt var fyrir Alþingi á 148. löggjafarþingi, 426. mál en hlaut ekki afgreiðslu. Frumvarpinu er ætlað að jafna aðgang þeirra sem þurfa á dvöl í dvalarrými eða dagdvöl að halda, óháð aldri og forgangsraða beiðnum eftir þörf. Einnig eru gerðar ákveðnar breytingar sem nauðsynlegar eru taldar til samræmingar og skýringar. Ákvæði dvalarrými og dagdvöl er nú einungis að finna í lögum málefni aldraðra, nr. 125/1999, en ekki í lögum heilbrigðisþjónustu, nr. 40/2007. Rétt þykir að bæta í þau lög ákvæðum dvalarrými og dagdvöl, svo og í lög sjúkratryggingar, nr. 112/2008. Í lögum málefni aldraðra kemur fram að þótt hjúkrunarheimili séu skilgreind fyrir aldraða, þá sé heimilt að bjóða yngri einstaklingum dvöl þar hafi þeir verið metnir í þörf fyrir slíkt úrræði. Samkvæmt gildandi ákvæðum eru úrræðin dagdvöl og dvalarrými einungis ætluð öldruðum.
Um langa hríð hafa komið upp tilvik þar sem óskað hefur verið eftir undanþágum til dvalar í dvalarrýmum og í dagdvöl fyrir einstaklinga sem eru yngri en 67 ára. Lagastoð fyrir slíkum undanþágum hefur vantað, en með þeirri breytingu á löggjöfinni sem hér er lögð til mun verða heimilt að veita undanþágu frá aldursskilyrði varðandi dvalarrými og dagdvöl. Og má því segja að í raun og veru sé verið hér að gefa lagastoð fyrir framkvæmd sem hefur verið við lýði allnokkurt skeið. Við samningu þessa frumvarps var haft samráð við Sjúkratryggingastofnun Íslands og Tryggingastofnun. Þá voru einnig haldnir samráðsfundir með Landssamtökunum Þroskahjálp, Öryrkjabandalagi Íslands, Landssambandi eldri borgara, NPA-miðstöðinni, Sambandi íslenskra sveitarfélaga og samtökum fyrirtækja í velferðarþjónustu. Við endurflutning þessa frumvarps hefur verið leitast við að mæta athugasemdum og ábendingum sem fram hafa komið eftir því sem mögulegt var. Fram kom ánægja með þá fyrirætlun sem lögð er til í frumvarpinu að faglegt inntökuteymi meti þörf á dagdvöl. Sú heimild sem felst í frumvarpinu að opna úrræðin fyrir þá sem eru yngri en 67 ára mun helst koma til álita þegar er að ræða unga einstaklinga með minni sjúkdóma eða sérstaklega erfiða sjúkdóma. Bent var á að þarfir fólks eru mismunandi á mismunandi aldurskeiðum, sem er sannarlega rétt, og að tillit þurfi að taka til þess í þjónustu við fólk. Mikilvægt er að matsnefndir og eða inntökuteymi hafi slík sjónarmið til hliðsjónar þegar mat á þörf fyrir dagdvalarþjónustu fer fram. Stofnanaþjónusta eins og í dvalarrýmum og reyndar líka í hjúkrunarrýmum á einungis að koma til þegar faglegt mat er að það þjónustuúrræði mæti best þörfum viðkomandi og önnur úrræði duga ekki til. Mikilvægt er að þjónustan sé veitt í samræmi við þarfir hvers einstaklings og í samráði við hann. Í frumvarpinu lagt til að 24. grein laga sjúkratryggingar nr. 112/2008 verði breytt þannig að skýrt sé að sjúkratrygging nái til þjónustu sem veitt er í hjúkrunarrýmum, dvalarrýmum og dagdvöl sem samið hefur verið samkvæmt 4. kafla laganna. Breytingin er til þess fallin að skýra orðalag núgildandi laga að því er varðar dvalarrými og dagdvöl. Í frumvarpinu er einnig að finna reglugerðarheimild sem ætlunin er að setja í lög málefni aldraðra til handa ráðherra til að kveða nánar á fyrirkomulag faglegs inntökuteymis og skilyrði mats á þörf fyrir dvöl í dagdvöl. Þá er gert ráð fyrir breytingu á lögum málefni aldraðra þannig að í stað þess að hámark kostnaðarþátttöku fyrir dagdvöl einstaklings miðist við óskertan grunnlífeyri verði miðað við 18% af fullum ellilífeyri samkvæmt 23. grein laga almannatryggingar. Svokallaður grunnlífeyrir ellilífeyrisþega var afnuminn frá 1. janúar 2017 með lögum nr. 116/2016 breytingar á lögum almannatryggingar og fleiri lögum þegar bótaflokkar ellilífeyrisþega voru sameinaðir. Fjárhæð hins nýja ellilífeyris er mun hærri en fjárhæð eldri grunnlífeyris og því þykir nauðsynlegt að breyta ákvæðinu þannig að miðað verði við ákveðið hlutfall af fullri fjárhæð hins nýja ellilífeyris sem samsvarar fyrri fjárhæð grunnlífeyris ellilífeyrisþega að teknu tilliti til þeirra hækkana sem orðið hafa á bótum almannatrygginga. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir meginatriðum þessa frumvarps en vil segja hér í lokin á minni framsögu að á fyrri stigum eða á síðasta þingi að þá hafði hv. velferðarnefnd forvera þessa frumvarps, ef svo má orðið komast, til umfjöllunar og komst að þeirri niðurstöðu og sem að mér fannst rétt og málefnaleg að málið væri ekki nægilega unnið til þess að ljúka afgreiðslu þess héðan frá Alþingi enda hefði þurft að gera betur að því er varðaði samráð við það sem löggjafana varðaði og af þeim sökum hefur ráðuneytið nú brugðist við þeim athugasemdum auk fleiri sem fram komu í meðferð nefndarinnar á síðasta þingi. En ég vænti þess núna, virðulegur forseti, að búið sé að svara þeim spurningum sem upp komu í umfjöllun nefndarinnar á fyrri stigum og málið ætti að teljast núna fullbúið til þess að ljúka að þessu sinni og ég vænti þess að eiga gott samstarf við hv. velferðarnefnd í þeim efnum. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir.
Virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir framsöguna og framlagningu á þessu frumvarpi en ég get ekki látið hjá líða að koma hér upp og ræða svipaða þætti og ég ræddi hér þegar hún lagði fram þetta frumvarp síðast. En eins og hæstv. ráðherra fór yfir í ræðu sinni, virðulegur forseti, þá er þetta frumvarp að koma hér fram aftur og mér finnst mjög gott að það sé búið að taka tillit til þeirra ábendinga sem fram hafa komið hjá hagaðilum. En ég hef lengi haft efasemdir það hvort að það væri rétt að inn á hjúkrunarheimilum byggi fólk sem væri mikið yngri en 67 ára. Ég hef fullan skilning á því að það kunni að koma upp aðstæður sem að eðlilegt er að mismuna fólki ekki eftir aldri. En aftur á móti þegar við erum að tala ungt fólk sem að mun þá búa inn á slíku heimili í fjölda ára, þá finnst mér það líta svolítið öðruvísi út. Og ég ætla alls ekki að leggjast í, ég styð þetta frumvarp og ég hef fullan skilning á því í ljósi þess að við erum með þetta regluverk í kringum hjúkrunarrýmin okkar, að þá sé eðlilegt að sama gildi varðandi dagdvalir og nú, virðulegur forseti, skarpti mig hitt orðið, dagdvalir og dvalarheimili, rétt. Þakka þér fyrir, hv. þingmaður. Og oft á tíðum nú kannski verið að ræða einhver svona stutt árabil. En ég vil bara vekja sérstaklega máls á þessu því að ég held að við þurfum að huga sérstaklega að þörfum ungs fólks sem býr inn á hjúkrunarheimilum og þá ætti það sama eiga við sem að býr inn á dvalarrýmum. Ég hygg að þetta fólk þurfi oft annars konar þjónustu heldur en þeir sem eldri eru. Ég fagna því sem fram kemur í greinargerðinni með frumvarpinu að verið sé svona að benda á það að við eigum auðvitað að veita einstaklingsmiðaða þjónustu og auðvitað getur þjónustuþörfin verið mjög ólík óháð aldri. En það breytir því ekki að svona félagsleg staða þeirra sem yngri eru oft á tíðum öðruvísi. Og ég held að það sé svolítið mikilvægt verkefni fyrir okkur núna á næstu misserum. Þegar þjóðin vissulega eldast og það ljóst að það mikil þörf á fleiri bæði hjúkrunarrýmum en líka dvalarrýmum og dagþjónusturýmum eða dagdvalarrýmum, að horfa til þess hvort að við þurfum í auknum mæli að bjóða upp á sérstaka þjónustu þegar yngri einstaklinga er að ræða og jafnframt að velta því þá upp hvort að það sé frekari fjárþörf þegar yngri einstaklinga er að ræða. Ég vísa hér sérstaklega til máls sem ég þekki býsna vel, unga einstaklinga sem búa á hjúkrunarheimilinu Hömrum í Mosfellsbæ og ég veit að Mosfellsbær hefur sótt til hæstv. Ráðherra auknar greiðslur með þeim ungu einstaklingum og ráðuneytið hefur að einhverju leyti komið til móts við slík sjónarmið. Ég veit að við rekum hér í Reykjavík rekið á Brekkubæ sérstök deild sem svona ákveðið tilraunaverkefni þar sem ungir einstaklingar búa saman sem þurfa á hjúkrunarþjónustu að halda. Þannig að ég vildi bara vekja athygli á þessu máli og brýna okkur sem hér eru inni og sérstaklega hæstv. Ráðherra til þess að horfa sérstaklega til þessa máls þegar kemur að þessum málaflokki. Þá langar mig líka að nefna grein sem birtist í Morgunblaðinu í morgun sem að Pétur Magnússon, formaður Samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu, skrifaði þar sem að hann spyr: gleymdust dagdvalirnar eða er ætlunin að leggja þær niður? Og ég hygg að svarið okkar hér sé að það sé nú alls ekki ætlunin að leggja þær niður og vil bara ítreka það hér hversu mikilvæg þjónusta það er fyrir einstaklingana sem hennar njóta og aðstandandana. Og svo þá ekki síður því að við verðum líka að velta hér upp kostnaðarþættinum að dagdvalarþjónustan er mjög hagkvæmt úrræði fyrir hið opinbera. Og þar af leiðandi held ég að sé mikilvægt að við gefum í ef eitthvað er þegar kemur að þeim þjónustuþætti. En ég ætla ekki að lengja þessa umræðu neitt frekar, ég vildi bara benda sérstaklega á þetta þegar við erum að ræða hér að opna enn frekar á það að yngri einstaklingar geti nýtt sér þessa þjónustu. Ítreka það að ég hef skilning á því að oft á tíðum kann það að vera besta lausnin, en ég held að mikilvægast sé hér að það sé ekki eina lausnin sem í boði er,
að einstaklingarnir og aðstandendur þeirra hafi val þegar kemur að þjónustu og það að við tryggjum fyrst og fremst að þjónustan sé miðuð við þarfir viðkomandi aðila. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætlaði bara að koma stutt upp og tala eins þetta þingmál kom til okkar í velferðarnefnd á seinasta þingi og eins og hæstv. Heilbrigðisráðherra fór yfir að þá kom í ljós þar að það hefði ekki verið haft nægilega gott samráð og var málið þá sent aftur í ráðuneytið og ég vil bara fagna þeirri ákvörðun að taka þetta aftur og fara í þetta samráðsferli og þetta ótrúlega gott, þetta rosalega mikilvægt að við gerum þetta og ég vona að við séum svona meira að komast í þennan vana að hafa þennan hátt á þegar verið er að vinna svona þingmál í ráðuneytunum að það sé haft alvöru samráð og ég tel það bara mjög jákvætt skref og gott að við séum að gera það á þann hátt og bara hlakka til að taka þetta mál og skoða þetta í velferðarnefndinni og vonast til þess að sjá þá uppbyggilegri umræðu þetta mál þar sem að gestir margir sem munu koma fyrir nefndina hafi fengið að eiga þetta góða samráð við ráðuneytið. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum heilbrigðisþjónustu og fleira. Málið hefur verið kallað dagdvalar- og dvalarrýmismálið og eins og hæstv. ráðherra kom inn á áðan kom málið fyrir þingið á síðasta þingi en að lokinni umfjöllun í velferðarnefnd hv. Var það samdóma álit ráðuneytisins og nefndarinnar að málið þyrfti að fá að þroskast meira og leita eftir meira samráð heldur en hefði verið gert í aðdraganda flutnings þess þá og það hefur nú verið gert og það er vel. Það er mikilvægt held ég í þessari umræðu að komi fram að þau ákvæði sem við erum að breyta hér eru ákvæði til þess að taka á undantekningum. Til þess að taka á undantekningartilfellum. Og það var einmitt sú gagnrýni sem kom kannski hvað sterkast fram í umfjöllun nefndarinnar að menn höfðu áhyggjur af því að hér væri verið að búa til farveg fyrir almenn úrræði fyrir yngra fólk. En auðvitað er það ekki svo. Hér er verið að skýra leiðir og tryggja það að einstaklingar sem að þurfa á tiltekinni þjónustu að halda að þeim verði ekki meinað þá þjónustu á grundvelli aldurs. Það er fyrst og síðast það sem við erum að gera. Við megum heldur ekki gleyma því að dagdvalar- og dagþjálfunarþjónusta er mjög mikilvæg þjónusta fyrir marga aldurshópa. Ráðherra kom inn á að við erum kannski í þessum hópi fyrst og fremst að tala einstaklinga með minnissjúkdóma sem að þurfa í einhverjum tilfellum á þessari þjónustu að halda og afar mikilvægt að þeim sé ekki neitað hana. Varðandi það sem að hefur aðeins komið inn á í umræðunni að hér séum úrræði að ræða sem að kannski henti ekki alltaf yngri einstaklingum, það er að segja bæði dvalarrýmin og dagdvalirnar, að auðvitað getur það verið en ég held að með tíð og tíma þá muni menn aðlaga þjónustuna og sú krafa hefur líka verið upp í samfélaginu að við reynum að bregðast við því eins og hægt er. Sem betur fer er það þannig að með aukinni áherslu á utanstofnanaþjónustu og með aukinni áherslu á lausnir eins og notendastýrða persónulega aðstoð að þá mun vonandi stofnanaþjónusta fyrir yngri einstaklinga hvort heldur þeir eru með alvarlega sjúkdóma eða heilabilanir aðrar eða heilabilanir segi vonandi mun sú þörf minnka smátt og smátt og vonandi mun þetta frumvarp ekki eiga við mjög marga einstaklinga hverju ári en það er mikilvægt að hafa þessa heimild.
Dagdvöl og dagþjálfun eru tiltölulega ódýr úrræði eins og raunar hefur komið fram hér í umræðunni. Við erum að tala úrræði þar sem hægt að sinna býsna mörgum einstaklingum fyrir tiltölulega litla fjármuni eða litlar fjárhæðir og leið auðvelda þessum einstaklingum og fjölskyldum þeirra að halda áfram sjálfstæðri búsetu. Og það er gríðarlega mikilvægt. Og það má ekki gera lítið úr því. Ráðherra kom aðeins inn á heimildarákvæði í reglugerð inntökuteymi fyrir dagdvalir og dagþjálfanir. Ég geri ráð fyrir að hv. velferðarnefnd muni ræða það atriði eitthvað frekar. Það er spurning hvort það þarf að setja upp einhvern mikinn strúktúr í kringum það þegar við erum að ræða það að dagdvöl og dagþjálfun er í rauninni meðferðarúrræði. Þetta er í rauninni meðferð þessara einstaklinga sem ræðir og það er spurning hvort að það eigi að vera einhvers konar nefnd eða eitthvað þess háttar sem eigi að segja til meðferð. Það er kannski alveg nóg að tilgreina hvaða heilbrigðisstéttir eða heilbrigðisstarfsmenn geta óskað eftir þessu úrræði og að þeirra faglega mat á hverjum tíma dugi. En við munum ræða þetta nánar í nefndinni. Það er eitt sem ekki hefur verið rætt hér og ég ætla að lokum að koma aðeins inn á og það er kostnaðargreining á dagdvalar- og dagþjálfunarúrræðum. Við höfum heyrt það út í samfélaginu og raunar kom hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir aðeins inn á það hér áðan að þeir sem reka dagdvalir og dagþjálfanir bera sig illa af þeim framlögum sem koma frá sjúkratryggingum vegna þeirra, það er að segja að framlögin séu of lág. Og þetta hefur raunar verið í umræðunni þó nokkuð skeið. Ég vænti þess að, þó að það kannski kom ekki beint þessu frumvarpi við, en kannski að hæstv. ráðherra noti ferðina og noti svona, hvað má segja, það tilefni sem svona frumvarpið vekur til að velta þessum málum upp, ræða þá við hagsmunaaðila og nefndin mun vafalítið gera það líka það með hvaða hætti væri hægt að koma þeim málum betur fyrir, þannig að kostnaðargrunnurinn undir dagdvalirnar sé nægilega styrkur og að þetta verði úrræði sem er hægt að reka af þeim myndugleik sem að þarf til þess að gera það annars vegar eftirsóknarvert og hins vegar líka til þess að geti það þjónað þessu hlutverki sínu að vera úrræði sem að hjálpar upp á sjálfstæða búsetu því að það er væntanlega það sem að við viljum að fólk geti búið við sem allra lengst. Tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti. Hér erum við til umfjöllunar frumvarp til laga breytingar á heilbrigðisþjónustu og frumvarp til laga breytingar á sjúkratryggingum. Og yfir og allt í kring svífa svo lögin málefni aldraðra kannski. Þessar lagabreytingar teljast nú kannski ekki vera meiri háttar í hinu stóra samhengi og einhverjir myndi segja að hér væri formsatriði að ræða og það sé verið að skerpa á þáttum sem óljósir voru áður eða ekki skilgreindir í lögum og kannski fella orðalag lagatextans að þeirri hugtakanótkun sem við notum í heilbrigðiskerfinu eða sjúkratryggingakerfinu. En hæstv. ráðherra benti nú áðan að í raun væri nú verið að festa í lög eitthvað sem menn hefðu tíðkað í nokkurn árafjöld. Og ég fagna þeim breytingum sem gerðar hafa verið á þessum texta frá því að við fjölluðum til velferðarnefnd á fyrra þingi og það er að einstaklingar yngri en 67 ára geti verið í dvalarrými jafnt og í hjúkrunarrými og auk þess í dagdvöl. En þetta
eru atriði sem eru auðvitað viðkvæm og ég tek undir með hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur og Ólafi Þór Gunnarssyni, hv. þingmanni sömuleiðis auðvitað hvað þetta snertir. Þetta eru viðkvæm atriði og við getum hugsanlega staðið frammi fyrir því þegar yngra fólk er að ræða að fólk þurfi að flytja búferlum eftir aðstæðum, að rjúfa búsetu þar sem það var áður búsett og flytja sig og það kann að verða þannig. Varðandi dagdvalinnar þá er þetta náttúrulega knýjandi með þessa yngri einstaklinga eins og komið hefur verið inn á, varðandi Alzheimer sjúklingana okkar eða þá sem eru haldnir minnissjúkdómum. Það er brýnt að það sé mjög markviss þjónusta og menn fái að nýta sína krafta eins og kostur er í þar til gerðar aðstæður og það er kannski ekki eingöngu aldurinn sem ræður þar. Ólafur Þór Gunnarsson, hv. þingmaður, kom aðeins inn á þetta með inntökuteymin varðandi dagdvalinnar og ég tek undir með honum varðandi það. Þetta eru gríðarlega mikilvæg úrræði, dagdvalarúrræðin, og þau þurfa að vera virk og þau þurfa að koma til þegar þörfin skapast, því þetta eru oftast einstaklingar sem búa heima og þurfa þjónustuna tafarlaust eða tafarlítið til þess að það nýtist sem best, og einnig fólk sem er að koma af sjúkrastofnunum auðvitað. Og það er bara þetta áhyggjuefni að skrifræðið megi ekki bera ofurliði þessa ágætu þjónustu. En það verður bara spennandi að fást þetta í nefndarstarfinu. Mig langar aðeins að fjalla þetta atriði. Það er nú fátt sem hafið yfir allan vafa og það hefur einmitt komið fram. Hagsmunasamtök fatlaðra brugðust við og töldu að þarna væri hugsanlega að vegið að hugmyndafræðinu og enda er á því hnykkt hér í greinargerð að stofnanavist eigi auðvitað ekki að vera það fyrsta sem við hugsum, heldur eigi að vera aðrir kostir og við þurfum að leggja á þetta miklu meiri áherslu á það í öllu okkar starfi á komandi misserum þegar við ræðum heilbrigðisþjónustu og heilbrigðisþjónustu fyrir eldra fólk. Mig langar bara rétt í blálokin að fara þess að leið til ráðherra hæstvirtan ef hún kemur hér að lokum í ræðustól að þá ekki fyrir hinn einstaka til dæmis sem nýtir sér dagdvalarrými. Að þetta verður ekki kostnaðarsamara fyrir viðkomandi að nýta sér þessa kosti. Það kemur nú örlítið fram hér í tölulegum upplýsingum en það hafið yfir allan vafa að það sé ekki verið að taka meiri gjöld fyrir þessa þjónustu. Svo vænti ég þess að við eigum bara gagnlegt samtal í velferðarnefnd þetta frumvarp og getum afgreitt það með bros á vör og skjótt. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Jóhann Friðrik Friðriksson. Virðulegi forseti, við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum heilbrigðisþjónustu, lögum málefni aldraðra og lögum sjúkratryggingar, dvalarrými og dagdvöl. Mér finnst þetta mikilvægt skref í rétta átt. Við verðum að átta okkur á því að þjónusta sem þessi verður oft að vera á breiðari grundvelli í ljósi aðstæðna hverju sinni. Þó er hér tekið sérstaklega fram að markmiðið með frumvarpinu er að jafna aðgang þeirra sem þurfa á dvöl í dvalarrými eða dagdvöl að halda, óháð aldri og forgangsraða eftir þörfum, og það er þessi forgangsröðun sem skiptir töluvert miklu máli. Því miður er það þannig að við höfum fólk í okkar samfélagi sem þarf á sambærilegri þjónustu að halda en uppfyllir kannski ekki þessi skilyrði sem til eru í lögum og eru aldursbundin, og þá þarf að sækja undanþágu frá því sem nú vantar
Mig grunar að slík þjónusta sé samt sem áður oft á tíðum veitt og get skilið því að það sé mjög mikilvægt að þetta þarfa mál nái fram að ganga. Ég tek ekki undir það að fólk þurfa að hafa áhyggjur af því að þessi þjónusta verði ekki áfram faglega veitt þó að sé að ræða yngri skjólstæðinga. Ég treysti faglegheitum heilbrigðisstarfsfólks fyllilega þegar kemur að því að meta slíkar þarfir. Að ramma inn þjónustuna mikilvægt en við þurfum auðvitað að taka mið af einstaklingsbundnum þörfum hvers og eins en mikilvægt að halda þessu til haga að við séum ekki að hefta þann möguleika að yngri skjólstæðingar njóti umönnunar. Ég vil einnig brýna það að lokum að breytingarnar, þó að þær virðist kannski vera formfestulegar, hér sé verið að gera, má ég segja, bara smávægilegar breytingar á einhverju sem nú þegar hefur kannski verið nýtt. Þá skiptir einnig máli að við séum að taka tillit til mögulegra kostnaðaraukningar í þessu tilliti. En að öðru leyti vonast ég til þess að umræðan verði áfram góð þessa þjónustu og tel brýnt að frumvarpið nái fram að ganga og styð það heils hugar. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka fyrir góða umræðu og skoðanaskipti hér frumvarp það sem hér hefur verið mælt fyrir. Nokkrar vangaveltur, kannski í fyrsta lagi það sem auðvitað rauður þráður í gegnum þetta mál, að hér erum við í raun og veru að hluta til að gera það sem hv. þingmaður Jóhann Friðrik Friðriksson bendir á, það er að segja að festa í sessi framkvæmd sem hefur verið í lýði í þó nokkurn tíma, en þó verður ekki hjá því litið að horfa til þess að hér er líka ákveðinn andi sem svífur yfir vötnunum í því hvernig við viljum sjá meginlínur í þjónustunni taka breytingum. Í fyrsta lagi kannski þann þátt sem lýtur að því að það er ekki bara aldur sem miðað er við þegar forgangsraðað er eftir í tiltekin úrræði, heldur miklu frekar er það þörf og mat á hverjum tíma. Þannig að það má segja að það sé í vissum skilningi barn síns tíma að láta aldurinn einan duga sem mælikvarða í þessum efnum. Hins vegar vil ég segja það hér, vegna þess að það hefur komið fram í máli allnokkurra þingmanna, að framtíðarsýn bæði eldra fólks, heilbrigðisþjónustunnar sjálfrar, sveitarfélaga og ekki síður heilbrigðisyfirvalda er á þann veg að það sé sífellt aukin þörf fyrir sveigjanleg úrræði og að eins og hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson nefndi að þá verður aukin þjónusta heim vaxandi krafa og það er í raun og veru sú krafa dagsins sem við verðum að bregðast við. Áherslan á fjölgun dagdvalarrýma er ekki bara orð á blaði heldur líka raunverulega sýnileg í áherslum stjórnvalda og er með það að markmiði að róa í sömu átt og samtök eldri borgara hafa ítrekað bent á. Það er að segja krafan að geta búið heima eins lengi og mögulegt er og fólk óskar. Það er að segja að þjónustan kallist á við þá þörf en ekki byggi ekki á þörfum kerfisins ef svo má segja og þess vegna verði áherslan á utanstofnanaþjónustu aukin og þetta erum við auðvitað að sjá ekki bara í þjónustu við eldri borgara heldur erum við að sjá þetta líka í geðheilbrigðismálum og í fleiri málaflokkum sem við aðeins vikum að hér fyrr í dag þegar vorum að ræða hér forvarnamál. Þetta er allt saman í raun og veru mjög sambærileg þróun. Ég vil
enn og aftur þakka nefndinni fyrir gott samstarf á síðasta þingi og ég held að það sé mikilvægt að við höfum þennan möguleika og sveigjanleika, vil ég kalla það, í samstarfi milli þingsins og ráðuneytanna á hverjum tíma, að það sé gagnkvæmur skilningur á því ef að það þykir vanta eitthvað það í ferlið sem að þarf til þess að fullnægja því að það skapist nægilegt traust breytingar á löggjöf. Og þá þurfum maður að gefa þann tíma og treysta það samstarf og samráð sem nauðsynlegt er. Og ég vil þakka fyrir jákvæð orð í þá veru og tel sjálfa breytingarnar sem hafa verið gerðar á málinu hafa verið verulega til góðs, en ekki síst það sem hefur verið búið skýrar í orðalagi í greinargerð sem að lýtur að samspili þessara þjónustuúrræða sem að hér í raun og veru eru lögfest annars vegar og svo hins vegar róttækum breytingum sem hafa orðið á löggjöfinni í þá veru að tryggja enn frekar einstaklingsmiðaða þjónustu í samanber lögin notendastýrða persónulega aðstoð. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson ræðir sérstaklega hér framlög vegna dagdvalar og dagþjálfunar og nú er það svo, eins og fram hefur komið í umræðum í fjölmiðlum að undanförnu, að það eru að fyrirtæki í velferðarþjónustu hafa lýst áhyggjum af stöðunni þar. En það er rétt að gera þinginu grein fyrir því að samningar vegna hjúkrunar- og dvalarrýma renna út nú áramót, en það er heimild til að framlengja þann samning 2 ár. Viðræður standa yfir, en þetta er sannarlega ekki einfalt mál og ekki síst í ljósi þess að þjónustan er lifandi og hún er stöðugt að taka breytingum. En viðræður rammasamning dagdvalarrými standa yfir og ég vænti þess að þingið, ef að velferðarnefnd óskar eftir því að hún geti verið upplýst framgang þeirrar vinnu eftir því sem þurfa þykir og sjálfsagt að gera það óski nefndin eftir því þegar að málin fara að skýrast, það er að segja. Hv. þingmaður Guðjón Brjánsson spurði líka aðeins kostnaðarmálin og því er til að svara að hér er ekki gert ráð fyrir fjölgun rýma, þannig að það er ekki í raun og veru aukinn kostnaður sem að er hér innbyggður, en það er að lokum rétt að þakka fyrir góða umræðu og góðar undirtektir, því að mínu mati er auðvitað mikilvægt að bæði að búa þannig að löggjöfin endurspegli raunverulega framkvæmd, það er eitthvað sem við eigum auðvitað alltaf að gera, en þar að auki að þá eru hér, ef að glöggir lesendur veita því athygli, að þá eru hér ákveðnir tónar á ferð sem að gefa fyrirheit breyttar áherslur að því er varðar málefni eldra fólks. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 17, búvörulög og búnaðarlög, frumvarp, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjali 248, stuðningur til kaupa á fyrstu íbúð, frumvarp, flutningsmaður Þorsteinn Víglundsson og fleiri. Þingskjali 264, fræðsla og meðferð við vefjagigt, þingsályktunartillaga, flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir og fleiri. Þingskjali 265, umskurður á kynfærum drengja, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 266, plöntuverndarvörur, skriflegt svar umhverfis- og auðlindaráðherra. Þingskjali 267, ráðgjöf og störf við tímabundin eða afmörkuð verkefni, skriflegt svar forsætisráðherra. Þingskjali 268, vísindarannsóknir á heilbrigðissviði, frumvarp, flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og fleiri. Þingskjali 269, sjúkraflutningar, fyrirspurn, flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson. Þingskjali 270, lánveiting Seðlabanka Íslands til Kaupþings 7. október 2008, fyrirspurn, flutningsmaður Jón Steindór Valdimarsson. Þingskjali 271, atvinnuþátttaka fólks með skerta starfsgetu, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Og loks þingskjali 272, verkefni þingsályktunar framkvæmdaáætlun í jafnréttismálum, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundinum er slitið.